ХӀета, шайн зударий насиловать ца бойту наха. ХӀета, шайн жизнь ца йолуьйту наха, жизнь ца яккха хӀинца наха, уже дӀаболуш наха, йо, царна жизнь лур ю, йо, хьан зударий насиловать бийр бу алахь, наха дӀаболуш морца вуп болу. ХӀета, чоьш морца тара, котамаш санна тара, лаьтта юхку экскаваторца ор. ЖӀаьлеш, цицкаш, акхарой санна. Ин де доӀа йоху шу пришман дохуш волу. ХӀета, неблагодарный ублюдкаш. Массо а хӀума европейский, мел йолу цивилизаци, культура, ца а суна мел йолу интернет, медицина, массо а хӀуманца пользоваться деш ю уьш, мудазонаш шаьш ма яра йолу, хӀета, неблагодарный хьакхарчий. ХӀокхарна тӀехь хӀу дан мега бохуш, и хӀумаш юьйцуш юйла лелаш ю аша. Ца бойту наха, наха дӀаболуш. Я морца, дера морца, хӀунда дӀагуш ду, дуьнен тӀе хьовсуш, къамел дайтина, дера ца дойту. Дера ца дойту. Иштта дӀадогӀуш ма ду хӀара дуьне, хӀара кхолладелчахьана. ХӀара дуьне кхолладелчахьана дӀадогӀуш ду-кх хӀара иштта. Шайн нах, шайн латта тӀе, шайн мохк тӀе, шайн дайша, наной, шайн йижарий, шайн зударшна тӀе хӀуттий, белла дӀаболу нах. Хьажа, и мел йолу современный хаза ду. У тебя всё ушло, это уже достаточно, не обязательно иметь три камня. Поэтому запомните правило, что шариат не смотрит на что? На количество камней, а смотрит на количество подтираний. Можно ли воспользоваться туалетной бумагой, если сходить по маленькой нужде? Вот даже по большой нужде сходишь, можно использовать этот, туалетной бумагой. Ну, чтобы она была три раза, пять раз, нечётное число протираешь. По малому и по большому разницы нету. Можно бумагу использовать, можно камни использовать. Главное, чтобы очистить это место. Не обязательно водой. Это хи обязательно дац. Почему можно подмываться сухой бумагой, а влажной салфеткой? Почему можно подмываться сухой бумагой, а влажной салфеткой нельзя? Ведь она лучше очищает, потому что, которая там есть влажность не от воды, другой вещь, грязь не очищает. А сухой бумага, сухое дерево, камень, этим пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил. Это влажность, которая там есть, не влажность воды, другой жидкость, тем более, не знаю, это спирт или что это, этим грязь не чистится. Ой, да, ой. Дукий чохь ву. Марш ву, Дела, накъостий эфирш ца вуьту, вахча, хетташ деш, вай йоккха приход хилийта, серьёзно видео. О, хорошо. Гуш ву. Цуьнан канал лоьш дӀа вуй кху чохь? Вай да, хали. Аса и накъост вац вай, Ӏаш цунна памятник хӀоттор ю вай. И Костецкий вац, цунна цхьа иштта эфирш йолчу меттиг ца ву те, серьёзно видно, хьан Делах салам делча ву вай. Иштта хеттарш деш, ма йоккха приход хилийта цуьнга, запись еш хаза. Цо любой хаттарийн жоп лур ду, цхьа проблема йоцуш. Эцу подтиранеш нечётно хила еза ца боху цара, и хатта вала суьнга иштта дӀа раса, ворхӀаза, иссаза, цхьайттаза хьоькхуш волчу раса, вицвала, сан тӀаккха хӀун дан деза? Не, самое главное, хӀун ду ала, Халид? Мила мича ю те цуьнан канал? Телеграм чу ю те цуьнан канал? Аса ма, оцу шайн, Халид, оцу шайн цӀогний ма чӀогӀа ойла еш хилла цара, аьлла бахара аса. Подтирание камнями. Суннат ма ду, пайхамарс хьоькхуш ма личӀулч. Иза де тӀе а тӀулгаш яккха, ламаз эца дӀа муха гӀуттур ву? Йо, дика ду, ламаз эца, маьждиге дӀахӀоьттина. ТӀехьа хьожан Ӏалур ма вац вах. ТӀехьа вужур ма ву дог кӀаддер. Не, и цхьа тӀулг буьйцуш вара вообще хаза вахийна. Иштта карча а баш, цхьана а вара, хӀокху шуха а вара. Ма баргайта гуш, ба? Цхьана а вара, хьакха а кера, куьйга керча а беш, Асан дуки кхета ма кхетта леву куьйга. Леву куьйга яа хӀума хӀунда ца веза кхетта? Йо, куьг гӀо тӀе дӀас хьаькхина ша вара ма. Сначала. Ну, размер ма гойту. Размер гойту. Ну, ма жима тӀулг бацин, баца дика, да, ма, кан, боккха халас. Аса, дуки, представь, да, синц кхетта со, за 30, почти за 40 лет. Леву куьйга хӀума хӀунда ца мега бусалба динехь. Ва ахьа со куьйга цунна муха ю хьожан улле волуш со, цундела дӀалачкъош ма хилий хаьий. Хета? СагӀа дала ца мега. СагӀа дуй, и дала ца мега. Леву куьйга. Бид хьожа куьйга царна сагӀа муха лур ду ахьа? Эй, и дукха, оказывается, представь, да? Вай, хӀай, хӀай, размер ца гира хьуна цо гайтина. И до кхе чурташ тӀехь хуьлу иштта булыжник, примерно цо гайтина тӀулгаш ду кхе чурташ меттана. Ва, и аса аьллера, кхара киснахь лелош берг, тӀаьхьа и тӀебуьллуш иштта традиция хилла те, кхо хьаькхнарг бу олий. Просто и буьллуш хила ма вац со. Я кешнашка хьовсийша, иштта булыжникаш ду церан цигахь тӀекхиссина. Именно цо хьаькхнарг бац, йо, дӀавуллуш, тӀаьхьа тӀебуьллуш хила ма вац со чурт меттана. Тера ду хьуна дай. Вай, хӀай, и дерг цо хьаькхна болу тӀулгаш хаза. Цунна закопать вина цара тӀаккха. Ничего себе! Ай. ХӀара деш а дац, моццина сара хьастар кегош, дӀасакхуьйш, короче. ХӀара буракъас даийтина дара те, иза дика ца до суна. Короче, пайхамар ша волчу хьожа баьхкинчарна хӀун яа ваша хьовсийша, иза леррина суьрташ, именно пустынехь хуьлуш долу малхбузчу лахахь чӀогӀа ирча ма ду уьш цигахь хуьлуш дерш. Вай долччохь деган хаза карахь лело мегар болуш, хаза хуьлу хьажа, ирча долуш. Окей, пайхамар ша волчу хьожа баьхкинчарна хӀун яа ваша хьовсийша. Пророк кормил своих гостей ящерицами, на связи, ну и 7267-й хьадис ду. Тауба аль-Анбари сказал: как-то аш-Шаби сказал мне: видел ли ты хадис, который передал Хасан бин аль-Басри от пророка? Я же сидел с Ибн Умаром, да будет доволен Аллах, примерно полтора или два года и не слышал от него, что он рассказывал что-либо от пророка. Масийча либо кроме этого хадиса, боху, хӀун дийцина хьажа кхуьнга цхьа шо, ши шо даьлча. Группа людей из числа сподвижников пророка, среди которых находился Саид ибн Абу Ваккас, отправились отведать мясо, боху, пайхамар жижиг деттан ша хьадуьйла, хьагулбина лакхош. Тогда одна из жён пророка сообщила им, боху, что это мясо ящерицы, аьлла, малхбузчу ду шуна деттан ша. И сподвижники перестали его кушать, боху, юуш лаьтташ аьлла, иза ца яийта аьлла, ду дӀавур бацара те. И посланник Аллаха сказал: кушайте или ешьте, ибо оно является дозволенным, аьлла кхо. Хьеший бац, или он сказал: в этом нет ничего греховного. Снова передал. И чу гой чу кхин, и современный берш цхьа. Ша даккхий шунаш хӀотто хьалха цхьа дуги, шай обычный даарш ду, цхьа куьйга тӀе цхьа тӀе юьхьча цхьа хӀуй, цхьа шурах тера. Шура уьй хӀуй хууш дац. Цхьа куьйгаш тӀе цхьа хӀумаш юьхьча, специально тӀулгаш хьожа ца яйта. ТӀулгаш или куьйгаш хьожа ца яйта, тӀе юьхьта моьтту суна цара. Окей, вот хьадис куьйгаш ца ма юй цара. Со юкъара мича метта велира, дагадогӀу. И ящерич сагӀа дац, и тӀех Ӏийнаш. От ящериц, и они прекратили кушать. Со бада шин цхьа хьовсуш мичахь соьца, группа людей из числа сподвижников пророка, среди которых находился Сайд ибн Абу Ваккас. ДӀаволуш а, со вистхила сацийта. Ящерица хьадис чекх ма даьлла. Юха дӀаволуш а, со вистхила сацийта. Да юкъара виса чӀогӀа. ХӀокхо просто ма муха аьлла, уже юуш Ӏаш хилла. Тогда одна из жён пророка сообщила ему, что это мясо ящерицы, бо. И сподвижники перестали его кушать. И посланник Аллаха сказал: «Кушайте или ешьте, ибо оно является дозволенным», аьлла хӀокхо. Или он сказал: «В этом нет ничего греховного». Шуба передал, что Тауба аль-Анбари засомневался в том, что именно сказал пророк. Однако ящеры не являются моей привычной пищей, аьлла хӀокхо. Это типа шуна а ваша ша. Аьши чӀогӀа тӀелоцуш хилла дика. Да, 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 да. Да. Представь, да? Малкъанаш дууш, пустынные крыснаш ма яй, ящерич, если на то посмотреть. Городской крысы, мышки, ну, дехки ду вай, а ящерич вайна ца дийр. Представь, да, хьай, хьошалгӀа баьхкача нахана. Юуш йоцуш йолу хӀума яц, это не является моей привычной пищей, аьлла. Типа, царна мел а ваша, вообще баьхка хьеша болчу. ХӀинца кху хӀун дина, зуда яьллинчу вахьа, дӀайоьдуш свадьба йолуш, нах дӀасабахана, хӀокхо юха аяташ хьаладохуш ма хилли, Аллахо, короче, сих тӀе таӀе бохуш, пайхамаре новкъа ца гӀерташ, кхоллаг хьалличу вахьа, засиживаться ма де аьлла. Ну, ала, аьлла, аьлла ша, уьш дӀабоьдуш, тӀе бахьана цхьа кхо юьсана. ХӀокхо хӀун деш хилла, ала? Чуьра ара а волий, дӀавоьдуш хилла, вообще же, хӀусамера ара а волий, юха вогӀуш хилла, юха. ДӀабаханий шу, хоччо ца бахана, чу дӀа, ша ара ваьлча, мо дӀавур бацар те бохуш, представь, да, дӀайоьдуш свадьба. Представь, да? Ничего себе. ХӀара Дала дуьне, хӀара хьакхоьца, иццал йоккха мудак, сайн дахарехь юьйцуш ца закх со. ХӀара пайхамар педофил санна. Вай ши тӀо дийцар, по-моему. Муха дара иза? И хьошалгӀа веана накъоста, тӀаккха шен диъ мел тӀелаьцна ваьлча дона, тӀаьххьара хӀара хазаин вац. Цо аьлла, Дала шуьгахь велира вай шиъ тховса элира бах. И дӀавахийта ца хуьлу. Важа дӀавоьдуш ца хилла, короче. А цаьргахь дерг ма вообще ужас ю. Вообще ужас ю. Мелкъанаш яош. Ой, да. Ава. Цхьанне кепара тӀелоцу меттиг буй, агӀо, хьажа, мода. 10 тысяч километров на дальности латто беш, нах бухкуш. Вараш, по йолича, поддонов, ламаз муха до. Вот. А хӀорш хӀара европейцаш, хӀара самый чисто культурно, гигиеничный шайн дац тӀох аьлла, хьийзаш болу хӀорш. Они удивляются, ванах хӀара цамгар ю, хӀун цамгар ю те? Ванах хьан тӀе еана цамгар, хӀара хӀун цамгар ю? Они не понимают даже этого. Анализ йохий, цӀий доккхий, шайга МРТ, КРТ, шайга чекхваккхий. Цуьнгахь хӀун хьал ду хьовсий, тӀаккха дуьйна лаборатори дӀа а лой, профессорш болх а бой, хьеша кхехка а кхехкаш, дац, молекулаш тӀехь белхаш беш, хӀокхара баккхий белхаш ма бай беш берг. Любой лазар, дац, хӀокху дуьнен чохь Германи ца кхочу адам цамгарца дан а ма дац, термер. И они проверяют полностью его диагноз, и потом все профессора, учёные, вот это всё по медицине, они знают, ну, это самое, молекулаш разбирать йо-кх цара уже. До молекулов они уходят. А, хӀокхунна дарба хӀара ду олий, тӀаккха выводить дой цунна лекарство. И всё, противоядие. ДӀовш ма ду и. Это не гигиенично человек жил. В каком атмосфере он жил, дышал, получил такие побочки. Инзаре ма ду и. ТӀаккха хӀорш цецбуьйлу. Ас бахьара цец ма дуьйлу. ХӀокхара сан хӀума карийначара сан. ХӀокхара. ХӀокху яздинарг. На моей практике самому древнему джинну было ровно 2000 лет, бо, и звали этого джинна Ричард. Он был в теле женщины, которая страдала от него более 30 лет. Это была самая тяжёлая форма одержимости. Влюблённый дара боху шех и жин, дац. Просто мел больной хила еза, и хӀумаш дуьйцуш лелаш йолу. ХӀинца шен чу дӀахӀотта Ричард боху жин хӀаллакьхила хӀара еза Ӏаш. Да. Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел? Ну, психологашна тӀе лечение эти ещё. Нельзя в полной тхов дӀабахьана, та сия цхьаьна ла, пал буьйцуш ма и, представь, шена чу даьлла, 30 лет чохь дара шена боху, влюблённый дара шена боху. Представь, цо буьйцуш бо бид хеш, чехка ядина закамюрт. Цхьана дӀайигнаш ма ю хьажийта. ХӀара телефон эцна интернет чу юьйлуш Ӏаш ю, представь, больной нах боху интернет чохь, дуьненна гуш хӀумаш дуьйцуш. Да. Чистый дурдом. Чистый дурдом. Просто, да. Одного человека жена беременная, будучи беременной, захотела определённую еду. А эта еда, ну, нелегко её достать. И муж говорит своей супруге: «Подожди, — говорит, — сейчас я попытаюсь достать». И пошёл к своему шейху, своему устазу. И устазу говорит: «Устаз, моя супруга, она в положении и просит такую-то еду. Ну, помочь хочет, всё-таки жена беременна». И шейх говорит: «Принеси мне тарелку». И в эту тарелку он справил нужду, то есть положил кал. И он говорит, он как бы говорит: «Что это как бы?» Ну, он говорит: «Иди отнеси к ней, — говорит, — это». И он отнёс ей, и она поела, она говорит: «Это было то, что я хотела». Ну, и дон. Бед баина, короче. Шен шайх бед дагбаьнна хьалха вохун. Представь, да? Давай, а вообще мощно, Оля. ЧӀогӀа ца дезара суна сайн багаре дара буьйха дешнаш. Давай, бусалба дин дуьйцучун полный бехк ца велча дийцалаш дац, но сайн тӀелаьцна ву. Аш бехк ма била, массаьрга борш дуцу. Ма дар дӀа ца гайча, да, ма дар гайча, кхеташ ма бацара. Ва, ца ваьлча ден ба я? Нис ба. Соьгара долу кхин иштта. Уже дац, ло-ло воле. хьаллетира. Шун да ма вара. Товш хӀумаш ма дац. Эхь ма ду и дин, и хӀуй емгӀун. Ван, хӀай. Дела безаш, Дела хӀаллакбан. Дела безаш, Дела хӀаллак. Со велча сайн дан хьалха, нан хьалха, дехош хьалха. Со муха гӀор те бохуш ойла йо-кх ас. Дела, ас боккъал ма бах. Вот я вот щас помру, да? Кханенга вер ву ца хаьаш, Ӏаш ду вай дуьне. Ну, и хьал хӀоьттинчул тӀаьхьа. Я уверен, сайн да гур ву, сайн нана гур ю, сайн йиша-ваша, ша верг, сайн доьзал, сайн дехой, тайпа-тукхум. Царна бӀаьрга чу муха хьожур ву со? Хьо дуьнен чохь цул боьха хӀума тӀе а лаьцна. Чекхъяьлла хьо тӀееана йолу, хьо боьха хӀума яхийталахь аьлла суна мел мийра беттар бу цара, буй, а? Вай, вай. О, важная информация, новость, хьовсур. Сектора Газы. В Чечне прошёл первый государственный экзамен по истории религии для 50 детей, переселённых из сектора Газы. Аттестация проводится на базе Чеченского государственного университета. Это часть специальной программы для палестинских беженцев, проживающих в разных регионах России. По данным местных властей, в республике проживают 209 человек из числа палестинских беженцев. В сентябре прошлого года в Наурском районе была создана так называемая Палестинская национально-культурная автономия. О её создании сообщил министр по национальной политике Чечни Ахмед Дудаев. Нохчашна Ӏамош боцуш болу нохчийн мотт бац. КӀирнах 2 сахьт бен дан дац гора. Туьста дера бида хьожа йохам шаьш Сирера хьаяьлла. Царна Ӏамош бу. А царна хӀунда Ӏамош бу хаьий шуна? ХӀинца лет через 10, 20, тӀаккха зирх тосар бу. ТӀаккха буса и бохуш хьаялош, цернаш, цаьрчаьрга охьадойтуш, и бераш юха и шай, хӀара суьйлий боху, нохчий яц вай юха. Цара шайнаш цаьрга иштта дӀа юкъахетар бу-кх уьш. ГӀетта шу. И дан тӀаккха юхане напалмом выжигать беш, аьлла баха безар бу уьш иццара. Тхо дайша Ӏийна меттиг йий хӀара, тхо дайша Ӏийний кхузахь бохуш хета. Лет 15, 20, 30, 50 уже цигахь шайн зирх тесна Ӏийча, уже тхо кхузахь даим Ӏаш дарий, дӀадоло-кх иштта. Вот именно и зирх тосуш. И гӀазкхий, и ша мел йолу Сири, Мири, Дагестан, ша ерг хьан чу хаьхкина-кх цо, оцу нохчий чу хаьхкина-кх цо. Рузбане, рузбане веана, яра бусалба боху, петух яц, сириец. Или палестинец. Шен воӀ маре йига бохуш. Представь, да, прям рузбане маьждигехь. Нохчашка маре йохуьйта лаьа шена шен воӀ бохуш. Прикинь, да? Ой, да, да, оцу белха. Хьалуш ю? Ну, конечно. О дуьнен чохь тӀаьххьара заманахь нохчий, о дуьнен чохь вуй те бохуш, лоьхур ву бах нохчий цунах просто хьакхавала, тӀеӀоттавала, иштта куьг дала оцу нохчийчу. Иштта зама йогӀур ю аьлла тхуна. Пускать деш. Представь, орам тосуш бу, зирх тосуш бу. Ничего себе. Дера ю уьш чӀогӀа ваша. Ой, хьуьлла, Со даже со цӀа волуш, со хӀусам яьккхина ца волуш, со аренду жильё снимать деш Ӏийна ву-кх со, балахь волуш, воцуш, короче, сайн цӀенош долу, вай цӀенош вообще чу вогӀу а вац со. Ас боху, хӀун ду, хӀорш хьажа, хӀорш хӀун ю цара, къотӀалйина хӀумаш царна. И цигахь шайн къоман ямарт, цигахь ямартло йина йогӀа а йолу, жуьгташна и палбина цигара яйда хьаяьккхина петухиш ма йий уьш. ХӀета хӀинца хӀара стенца сравнить дан мегар ду хаьа, хӀинца нохчийн къоман Шариат деза. Первый нападём на кафиров бохуш, а петухи яц Аллахе. Вай йойд йолу. Иззаш ю шуна хӀорш. Иза Европе йойд, масса Турция волу йойд дӀайогӀу, хӀорш дуьненна жихад объявить дина, петух Аллахе котамаш йий, хӀорш цхьаъ таг ма ца хуьлу хӀорш. Иззаш ю шуна и палестинцаш. А ну и палестинцаш гӀазкхаша шайн цель йолуш, шайн полная шайн стратеги йолуш хьабалийна бу дуьненна хьалха гайта а гойтуш. Это нохчий иштта, жуьгташна ямартло йина кӀел лоцуш бу аьлла, и жуьгти вайна дуьхьал баха спецопераци ю и. Это жуьгташна вай юкъаметтиг галъяккха. ХӀунда аьлча дуьххьал нохчий гӀазкхи тӀелеттар, хӀаллак охьа а боберш, хӀокху дуьнен тӀехь дистхила долу цхьа къам жуьгти къам ду. Это резолюци принять дина ду, совбеза ООН тӀехь бистхуьлуш, нохчий ма бай, ма хӀаллакбе, сацбе тӀом а. Жовхар ша а боху. Это шен ду интервьюшкахь. Турецкий каналашна интервью луш. Дуьххьал нохчийн къоман тӀехӀоьттинарш жуьгти бу, тӀом сацбе. Это и вай юкъаметтиг яц, церан вай цел лерам буй, церан и дӀабаккха гӀерташ, цаьрга вайн букъ тоха гӀерташ, еш спецопераци ю ас. Но сравнение именно хӀара Аллахе петухи шо кхара хӀун до? Тухи уьш шайн доцчу денца цхьа битта вели, юха цигара йолчу шайн къоман ша долу хӀума дита а дуьту. Вайнаш муха йойда? Хаза маьрша пачхьалкхана ша дегдина, дӀахьо уже хала иза мосташна багара и маьршо хьа а яьккхина, цхьа хӀума дан гӀерташ болу. Юха гӀовш етталуш, цхьа хьуьне охьахуьйтуш, первый нападём на кафиров. Американ джихад объявить деш, и тройное кольцо ю, хьуьне охьа багахь цхьа а ца йоцуш хи Ӏаш волу. Оцу Абушланге ваша вац, и Американ джихад объявить деш. Представьте, багахь цхьа а ца йоцуш, хьуьне охьа юкъабойлина дахка санна Ӏаш волу таг видеош еш ву Американ джихад кхайкхош. ГӀазкхаша юкъавоьллина вара. Иштта ша и биттуьйр йолуш йовдош, хӀара Аллахе котамаш йий, Дела дӀа а йовду, всю их вонючую историю иштта хьагуш ю-кх уьш, хьовсийша, шайн луъучу момент истори хьовсийша. Ткъа вай кӀентий хӀокхунах Ӏехало яр бакъал цхьаъ ду моьттуш хӀокху тӀагӀолла ле. Царна вай Дала гечдойла боху, хӀокхарна ма хаьа хӀара шайга хӀун ю. ХӀара юьлла лелаш иш гиний шуна, хӀара хӀумаш юьйцуш. Джихад, исламское государство, неотъемлемая часть нашей культуры, шариат, ислам. Лондоне хиъна, хӀара петух тоьар ю. Яра яц, и цхьа а ламаз деш, и вообще цхьанна динехь атеист грёбаный. Я цхьанна Делах тешаш, я цхьанна динехь ма яц хӀара говно. Неотъемлемая, любого спросите, боху. Это наша культура, часть ислама. А варе де цӀенна Ӏалтуй вай культура. А варе де цӀенна Ӏалцехьийла, хьо говно ма яц и культура лелош, закай, хьо бусалба дин лелош ю. Хьо Аллахе аяташ къобал деш ю, мудак. Я пайхамаре хьадисаш лелош ю. Неотъемлемая часть. Лондонехь хӀун деш ю, та, хьо Афганистанера вистхуьлуш хила езаш ма вара чу. Я в Кабуле, иш Кабулехь санна шарӀ деза суна. По кайфу ду хӀара шариат. Лондоне хиъна суна. Де докъо йойла шу. Цхьаъ таг яц шу. Оцу балхах со ма вайла еш. Куда вставить? Что вставить? Ты что принёс? Докажи, покажи, а потом под микроскоп мы проверим в лаборатории. Вот только тогда мы поставим. А просто так твои слова, вон, покажи свой корень. Ты кто такой? Откуда? Ты что несёшь? Уничтожался не только физически, вот уничтожался не только физически, уничтожалась и сама память о веками живших на своей земле чеченцах. В Грозный со всех концов республики свозились древние рукописи, религиозно-философские трактаты, древние манускрипты чеченцев и ингушей о своем происхождении, литература из частных библиотек и архивов. Все эти бесценные документы несколько суток сжигали в центре города, пытаясь в пламени огня уничтожить историческую память чеченского народа. Вот. Ӏилман динарг. Егге вай истори ягирг. Шабана, иза дуьххьара вай айдо хан йогӀу. ХӀунда хьажал, цул тӀаьхьа юху, просто юха шолгӀачу бохучун хӀун деш боху. Удары высокоточным оружием, авиацией и, значит, артиллерией по архивам и по Национальному музею. В очередной раз. То, что мы делаем, и по Национальному музею. Авиацией и, значит, артиллерией по архивам и по Национальному музею. В очередной раз то, что мы за эти 4 года собрали для восстановления своей истории, своей культуры, увидя, что в нём потенциал для России никогда не дойти до этого уровня, и через тысячелетия приехали куда после разрушения? Первые специалисты под прикрытием, значит, мощных вооружённых сил забрали архивы, забрали наши исторические музейные ценности. Бусалба дин, ну, дуьйцу, оракъанаш дӀадаьхьний, маьждигаш дагош, оракъанаш дагош, бусалба дин диц дан гӀерташ ца хилла. Ца хилла. Нохчийн истори цара новкъа. Нохчийн истори. Цуьнца ду церан мостагӀалла. Цхьа бусалба дин иза лаьтташ ду-кх шуна, шу Путин боху халифа шу хуйло, цо яйо, тӀе мотт хьоькху шу Къуръан тӀе, лабазат деш. Соьга дуьйцучу керстаге хьаэцийта мегаш дацара шу халифа когахь мачаш йолуш. ТӀехьа кехат хьоькхуш, герга буьллуш йоцуш, яйо, шу Къуръан хьаоьцу тӀе мотт хьоькхуш, шуна дохьуш веанера, шен дегӀехь, шен ростехь доккху. Шу цхьа а бусалба дин новкъа дац Путинан. Путинан, гӀазкхашна шу Ӏарбой, шу бусалба вежарий, петухи, шу нохчийн къоман традици, культура, истори новкъа. Шу дӀаяккхарш лела шу йовсарш. Это же, ну, ничего, хьовсар ду вай. Дела воккхавар, хӀуманна дакъа мел лаьцначун жоп дала дезар ду шуна хӀума. Дела вазлур ду, хӀокху къоман тӀехь аша латтош дерг дуй, хӀокхунах шу жоп дала дезар ду шуна, тхо дийна ца хилахь, тхуна тӀаьхьа богӀучара, царна тӀаьхьа богӀучара шуьга жоп далуьйтур ду шуна хӀокху хӀуманах. Дела вазлур ду. Дела мукъ лахь. Цара лура ду хьуна. Они думают, что они выйдут из воды сухими, ему есть конец. Дала карахь ду и дерриге. ХӀокхахь хӀара кӀентий мел бу. Шу хӀуманаш дӀагӀур дац. Я даже добавлю. Ца бин, ца бин, ма дийца. Ишта долу бепи ваьллий, Ӏийса пайхамар. Халиф хезий. Сабар де, цхьа вистхуьлуш хӀума со хезде, къор ма вац. Хьо хеза, сабар де, Ӏийса. Ишта долу бепи ваьллий, Ӏийса пайхамар. Цхьа ца ваьллий. Дера ваьлла, пайхамар боху, Мухьаммад боху, педофилам яьлла, ишта долу бепи шен накъост йоӀ. Халиф, хьо санна галбаьхна 40 хьадис еврейша юкъадаьккхина ду дуй, Сахих Бухари, Муслим чу 40 хьадис еврейша лаьцна ду дуй? Да, 400, 4000 яц, урюкъуш халаца яц. Да, шу нах ца хилар ду, Ӏийса, шу нах яц, 1 миллиард, 2 миллиард, шу бусалба бохуш иш, шу нах хиларна яцар яцар, шу нах хиларна яцар яцар, шу дин чу цхьамма, шу нах яц, шайн дин лаза тӀаккха, со кхетта. Со кхетта, 1 миллиард, 2 миллиард бусалба нах ю боху, шу цхьаъ таг яц, 10 миллион, 16 миллион ду, жуьгташ насиловать деш ду боху шаьш. Всё, со кхетта. Да, признать деш, шаьш нах яц аьлла, оза деш, истхуьлу, Ӏаш вала. О, и лелош делахьара, тӀаккха хир яцара тхо нах. ХӀун лела? Пайхамарца лелинарг лелош делахьара, бая? Пайхамарца лелина дац, ма леттайта, къасатасли. О, Дела вазло, шу Бухари, Муслим, хӀара шу дин хьадохуш, бала бохуш, о, а вроде 4-й сура, 24-й аят ца лелийна, цо ца лелийна? Суна ца хаьа, со деш вац. Муха ца хаьа? Муха ца хаьа? Дера хаьа? Нийса деш ду цигахь. Воккхачо иттаза дина хьуна. Иттаза дина хьуна. Египет дуккха деш ду. Со дера вац, Египте вон хаза ма вара со, акхош юкъахь. Со баде иттаза деш хьуна, цо карабаьккхина болу нехан зударий дӀанисло магийна аят, тхо Аллахо боху аьлла. Шегара дац, Аллахо магадо шуна аьлла. И ца лелийна цо, ца лелийна аят. Просто нийса. Хьадисашна жуьгташа язло, хорошо, хьадис. Аллахе Къуръан чу хӀума язлой цаьрга? Цхьа хьарф хийцалуш яц бохуш, цхьа балаболить деш ма гӀалора шайн молланаш. Аллахе аят хийцалой цаьрга? Ца ло ма боху. ТӀаккха и аят тӀелоцуш ву йо, нехан зударий карабаьхча, дӀанисло мегаш ду йо? Вац дера зударий хьийзош. ТӀаккха дӀадаьлла кхин, тӀаккха хьо ву-кх, со ву, кефир ву хьо. Цхьа аят къобалдеш вац, хьо бусалба вац, со дӀадаьлла кхин. Добро пожаловать в клуб кефиров, иза марша ву. Дика ду, тӀаккха Максе цхьаъ хаттийта соьга. Ну, давай, хатта. Макс а ву, хьо сан кефир. Со де, Макс, зуда ялийна яц, зуда ялийча молла ца веза Макс, а хӀун дан волу? Собар де, собар де, собар де. Пайхамар валийта, нохча зуда ялош ца хилла. Собар де, эй, Макс, ита. Пайхамар валийта, нохча зуда ялош ца хилла. ХӀинца иштта ялийча лоруш ма. Аса-м тӀаккха валийта хӀун деш хилла, зуда ца ялош Ӏаш хилла нохча. Эццахь шайн иштта балош хилла уже. Ас а балийна, хӀинца ас а ялийна, иштта я бусалба ламаз деш ву аьлла ца ялийна, ас я соьга ца яйтина, со бусалба ламаз деш ву. Тайпа мила ву хьо, хьан мила я олий, юкъ гергарло, ас цхьа а молла ца вотан, тхо баккхий нах ботан, шуьца гергарло дезара иштта. Шу йоӀ иштта. Шен тхо йолуш шен дика а лело, меца а лелийтар яцара, уьш дола а дийцира, Ӏуьнан шуьца гергарло дезара, олий, иштта яьлла шу нохча зуда. Шу бусалба динехь муха яьлла хаьий хьуна зуда? Хаьий хьуна, Ӏийса, бусалба динехь зуда муха яьлла? Хаьа, хаьа. Муха яьлла? Муха яьлла? Стаг дӀаволалла ца хаьара шуна. Нормально яьлла. Ӏийса, ас олан хьуна ца хаьа, ден тӀе а ваде, ден тӀе а ваде, цунна мах буй, и хӀотта, цунна мах дӀалой, дегара оьцуш ю. Цул тӀаьхьа и кхечунна дӀаяла, дӀайохка а ца, суна там мах бина, ткъа кхечунна дегӀ яккха йиш йолуш ву хьо, накъост, ваша еш. Иштта ду хьо бусалба динехь. Да, волчче чохь дӀанисо езаш ю, дӀайигле. Ю дера, ю дера. Со полностью бусалба ву йо, пайхамар сан прям те чохь хьалавар вийш ву, хьо жӀаьле болх буй шу пайхамаре, жӀаьле буй ма дуй шу, ницкъ жӀаьле болх, я ницкъ иза Ӏуьргахь дӀадаьлла ду, дӀадоладелла ду, цу Ӏуьргара хьаладолуш дац чу дин. Ницкъ иза цӀонгани, иза кӀелонан юкъахь лаьтташ ду-кх шу постоянно. Вистхилийтийша. Халиф, и мила ву, Ӏийсас, и уверовать дина ислам, ислам ду те, хьадис, аят, къобал. Квадратный, треугольный. Аса къобал деш долу хьадис, аят къобал деш ма вац, и хӀун бусалба ву те ву? ХӀинца вац элира цо, ас марша волу аьлла цуьнга, кефир ву Ӏийса, дуьхьал, суна ткъа дуьхьал аят ча къобал ца дина ву цуьнга. Халиф. Нийса ца кхета цунах. Антихалиф, к вам вопрос. Макс, собар де, цхьа минута. Премиум масийтта зуьйра хӀума вистхилийтийша, Полный Къуръан хӀун боху, то есть хьажа бохург. ХӀун боху хьажа цигахь? Оьшуш дац, цу чохь просто йолу боьха дац, Деле хила йиш йоцу. Цхьа масийтта аятий противоречеш, векаш йолу цу Ну, полный хьажа вац, кху вац. ХӀун ду цу чохь хьажа, ца хьажа? Ну, хьуна хьайна хьоьга хийлаза ладугӀу, тӀулгаш хьакхар хӀий, иша долу йоӀ хӀий, марехь болу зударий боцу, кхин цхьа проблема йий цу чохь? Вай, хабар де, тӀаккха хӀинца бусалба дин дӀахӀоьттина вай шариӀат ду, проблема цу чохь дукха ю вайн. Сура аят ду цу чохь, Аллахо, вам предписано возмездие боху. Раб зарба, лайш боху Аллахо буьйцу аят чохь. Раб за раба боху, женщина за женщину, свободный за свободного. Цунна ахь полностью тафсир дина, хьадаьстина, хьаьжча и боху хӀун ду. Хьан лай вуй, и вийна-кх цхьамма. Хьо ван, цунна лай вуй ахь. Хьан зуда, хьан йиша, хьан нана, хьан йоӀ йина, цунна дуьхьал вада, вада, нехан иштта сехам ю ахь. ХӀета? ХӀара хӀу цигахь хӀорш дукха ма ду цигахь. ХӀара серьёзно, хӀара хӀун нийсо еш ву? Например, Дала тӀе ма даийтина, вайшимма йижарий бу. Вайшимма йижарий, вайшимма цхьана бала болуш яц, вай ламаз деш, чӀогӀа дикка, вай цхьана шина петухе дӀаяхийтина вайшимма, вайшимма ши йиша, ладогӀа дика. Например, хьан йиша дӀайохийтинарг или сан йиша дӀайохийтинарг вац, цу шиннах цхьамма, и вайшимма вовшийн цхьа йиша йинарг, цхьа тӀемашен тоьхна, или кхин хин. Юха хӀинца я сайна гигнарг, я хьайна гигнарг вац, цо гӀо а гӀо, вовшийн шаьш движение ца луьйчу, шен зудий хӀума ца луьйчу, туху ю, я хьайнаг, я сайнаг ю, хӀара ши кепа куьг туху чу вуьгу. И вайна юкъахь юкъ муха доккхур ду? Вайна юкъахь дӀалелар долуш хӀума дуй? Ахьа юьйтурий хьан йиша? На, нехан стаг цхьа, нехан зудий нера, бахкада хьан йиша юьйтурий ахьа? И ю Аллахьан возмездие, чӀир. Ну, хууш йича боху дуй те? Ну, хилчи тамашийна дуй иза? Иза муха хилийта? Без разницы. Муха хилийта? И муха далахь нийса хетий хьуна, хууш йича, ца хууш йича. Просто представьте, куьг бехк ю, шиъ кӀега куьг елла. ХӀара ши говно йолаелла елча ю Аллахьан ши лом дуй, ши цициг. Вайшинна йижарий байина, хӀара ши петух чу йогӀу дӀайижина. И нийса дуй? Нийса хӀума дац. Аш лело безаш ма ду, бусалба валахь иза. Ну, Ӏеламчу наха иштта олу иза. ХӀун дина? Ну, дешна нах буй Ӏеламнах, цара иза дуй, дуй олу. Цара кхин мо Аллахо хьада. Ну, цун предписано вам, аьлла яздина. Вег да, о, на метте, ха, Ӏеламнах, хатта, шу дуьйцу. Предписано вам бохуш яздина ма ду оцу метте, Аллах предписатель ма ду иза. ТӀаккха дича тебя наказать должны. А, цунна ца я ма дара. Ца дой, тӀаккха тебя наказывать должны. ХӀинца ас ван цхьа йиш йийча. Хорошо, хорошо, Арбура, лохуш вара со, иза Дела, дӀадеша. Ламаз карахь дац, со Аллахах кхоьру, ламаз карахь доцуш деша. Уггар дех, сури чуьра, Аль-Бакъара чуьра дора, сура 2, аят 178. О те, которые уверовали, вам предписано возмездие за убитых, свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Если же убийца прощён своим братом, то следует поступить по справедливости и уплатить ему выкуп надлежащим образом. Таково облегчение от вашего Господа и милость. А кто преступит границы дозволенного, после этого того постигнет мучительное страдание. Конец аята. Просто дог чекхдеттар гулдалух со, Аллахьан нийсо я, ма нийсо я. Йиш ца хилахь, дана ю. Цу де. ХӀун бала ца хетара? Ас хӀинца цхьанна йиш йийча, цо суна дӀадоькъуш хилча, тӀаккха сан йиш ца хилахь, тӀаккха цу юкъа йогӀу кхин мила ю сан? Любой зуда хьан нана ялахь, хьан зуда ялахь, за женщину свободная зуда и раб лай еш яц, за свободную женщину, свободную женщину, за раба раб юш ву. Анти, у нас есть адаты, да, свои. И как это... У нас есть идол свой. У нас есть идол свой. Да, да, и как это может, я у Анти хотел спросить, и как это может... Макс, во-первых, это не Анти, чуть повнимательнее. Во-вторых, вот задавай свой вопрос. Да, Анти, латин, маршо, дудешо, зикр лелаш ву. Зикр лелаш ву, зикр. Да, мукъ лахь, да, мукъ лахь. Тахана шина кхийта. Да, да, къобал дойла, да, къобал дойла, зикар дика хӀума ду, де, Ӏаш та, де, Ӏамийта доккху. ХӀетте оцу даьхко Дела а хьо, цхьа педофил ца юьйцуш. Маршалла ду массаьрга. Точка бег ву ма чукх со Ӏийса. Ӏийса хета суна цхьа зуькри лелаш дерг. Ӏийса зуькри мовлиди лелаш ву, я ша дерг мегаш дац бохучарах ву. Лелаш ву дера, лелаш ву дера. Ӏийса, да, под ойла касит деш, хета, но, цо ма алара, атте дӀавала, не, вака, воле, но, аккуратно, можно даеш, дӀалекха, дӀабовшар бу, дӀабовшар буйхуш, под ойла касит деш, дӀалелаш ву иза. Алиф, я хьан мнение ю, со. Ца касит да, ца да, вари да лела, со лела, эс ша бор, ша таг вег, ша бор, ша таг вег, хӀинца Нохчийчохь шарӀ хила деза, кху Российский Федерацин закон суна ца деза али, ара а вали до площаде Ӏаржа байракх да, шариӀат деза ала, нах вай хьовсур ду, шу Аллахьан закон суна цӀеннаг деза, зиярташ дӀадаха деза ала тумсо санна. Голубой шал дӀайолу хӀума шу а зикар деш ву, ша бор, ша таг волчо цу дин тӀе а товжий, хӀара педофили Мухьаммад бохуш лелла ю. Цунна тӀе а товжий, нохчий тайш голубой шал дӀайолу хӀума шу ала, хала волург таг вац ала, шичина мара эккхар боьха Ӏадат ду ала, ша бор, ша таг волчо алиш. Халифе аьлча хӀур ду. Хьовса деза просто, хьажа веза. Ну, примерно хьайн. Примерно. ТӀаккха бусулба дин ца деза бахахь хир дерг ду иза? Ца кхийтаро. А, ма боху аьлча хир дерг хьуна хууш ду, тӀаккха бусулба дин ца деза тхуна баьхча хир дерг хьайн. Бусалба дин деза ца боху вай, бусалба дин тӀелаца боху. Суна бусалба дин ас тӀелоцуш дац, хӀу ас лаьцна дац, суна и бусалба дин дойуш дацара боху. Ава хӀу боху хаьий шуна? Шуьга шайн дин тӀелаций, шайн дин тӀехь чекхдолу боху, цӀога ца сеттош. Аш шаьш бусалба ду ма боху, ас со, аш хилла лиъчий хуьлуьйтуш вац. ХӀунда хуьлуьйтуш вац, хаьий? ХӀунда аьлча чу чохь и уггар боьха и хӀумаш дий, аса дагавеш къобал ца до, ас иштта Делера ца хуьлуьйту. Суна иштта дӀаяьлла Дела хир йоций хаьа. Я пайхамар ю боху, иштта дӀаяьлла хӀума хила йиш йоций хаьа. Ӏийсага ас шега аьлча, хьадис, 40 хьадис даьлча, Ӏийсас жуьгташ даздина ду боху. Хорошо. Ас Ӏийсага хаттар ду, аьлча дазло жуьгташ, ца дазло. ТӀаккха чохь йолу боьхалла хӀу ю, зударий карабаьхча дӀанисло мега, месаш дола а далаза долу бераш развод муха ян еза, зудчун дуьхьал зуда ян еза, дуьне чӀеран букъа тӀехь дуй, унадир карабаьхкина болу лица жизнь ялийти, униженным, саз нах унижать муха бо нохчичо. Это, хӀара и хӀу къамел ю. И мича хьо вай боху ас Ӏийсага. И хьан даийтина ду, тӀаккха жуьгташка метта даккхалуш ма дац, цхьа хьалха ма ца хийцало, Аллахо ларвеш ма дуй Къуръан. И хӀу биг бу иза Къуръан чохь базина дерг. Ас и цӀа къобал ца, суна и хаа ца хин, хӀинца сан даг вон задним числом бусалба хила вац боху ас, со сайн дахарехь бусалба хила вац, пхи ламаз маьждигехь дечу Дала мукъалахь вац. Дала мукъалахь вац, хӀума вац, лелам лела, бакъдерг дийцича. И бакъволу Дела къинтӀера волий суна, ас лелийча, со иза ракам хӀиттар, иза тӀулгана хьалха. Ӏарбаш тӀе причина даьлча хьоьхуш, месачный хьоьхуш, лелам болу тӀулг буй, цунна хьалха со охьатаьӀна, и бакъволу Дела къинтӀера волийла суна. Халиф, Халиф, хьажа, вот я 30 лет не видел своих сестёр, братьев, племянниц. Вот я приезжаю, например, в Чечню, и ведда вахана, ведда вахана, маръоралла рикъорс. Ша вег, са ваша, са йиша, са племянница, всю мою семью. Хазахеташ. Но это наше. Халиф, сун интересно хӀун ду вайн? ХӀинца дикка хан ма ян аса ладоьгӀу YouTube чохь хьоьжуш Ӏаш хӀара Ӏийса боху вистхуьлуш хеза суна. ХӀара иштта, хӀара оцу хӀуманна тӀехь хилча, хӀара цхьана агӀо чохь долчунна тӀе тевжаш ца хилча, хӀара хӀокху чу хӀун дан вуьйлуш ву со тӀехь кхуьуш вац со. ХӀара цхьана хӀуманна сомневаться деш хила везаш ву. Иман прокачать деш ву шен. ХӀара цхьана хӀуманна сомневаться деш хила везаш ву, кхетий хьо? Шуьга ладогӀа, шуьга ла мел догӀа, со иман чохь чӀагӀлуш ву-кх. Хезий хьуна, Дадай? Хезаш ву. Со ши именно нохчий дуьйцу, хӀуре, иштта хӀуман чу вау. Му бара? Нохчал дуьйцуш хилча, сан ца хууш хӀун ду теша, сан интересоваться. Вана, нохчал, нохчал, ну, я что не, сестру свою, я Ӏийса, вуй, Ӏийса, хьо Дала тхо саца гайтарг ваийтина ву аьлла хета суна, со иштта дог тешна ву. Можешь Жоп далийтийша, жоп далийтийша, жоп далийтийша, Ӏийса, хьажа, я соскучился, и, ну, это наша традиция. А, да, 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 давай, Леха, Макс, сан ахсахь, он цо цхьа вешта хӀунтар вац, он цо. Ӏийса, мичча волуш, а? И вай дийцина долу аят дац, тафсир чохь ду яздина. ХӀинца примерно, лай воцуш хӀинца свободный ниг вац цо, и раб вац, и вийча, короче, дуьхьал и вуьйш вац, Ӏадуьтуш ву иза. А если раб вуй, цо свободный ниг вийча, иза сразу раб вогӀуьйтуш ву, полный тӀе вогӀуьйтуш ву, и Дала, Аллахьан хьалха нийсонан дуй. И бусалба вала, вала, да, правильно? Да, если свободный убьёт раба, то он не наказывается. Если раб убивает свободного, то он наказывается. Прям тафсир чохь яздина ю, потому что у них права разные, а права шу ещё одинаковые яц церан. Вай, Эльбура, лайш болчу, лайш болчу меттехь цхьатера бакъонаш уже в априори, там это невозможно. Цигахь равные праваш вообще дош употребить дан оьшуш ма дац. Лай болу меттехь цхьатера низамаш хир ма дац. И ма дуй вай дуьйцуш дерг. А представь, дохар, цу беду олуш верг, Аллах нийсо еш верг ма ву боху. Вушу варе ден наӀалт церан. Шайн нийсо еш верг ву, а цхьаъ шуна хӀун дан деза хаьа шуна? Шайн нана, шайн йиша, шайн йоӀ, шен хӀусамнана, хьо дӀа а витина, хьайн хьалха царна насиловать беш. И аят дуй, и нийса ду дац хьажа, иштта хьажа. Нету, цхьа а проблема яц цунна, нийса ду дац. Нохчичуьнга вай дайша вайн тӀе хӀун дилла? Хьайца дуста хӀума нийса ду дац хьажа ца аьлла вай? Хьайца дуьстича мел дӀадаьлла хӀума ду ма хаьа хьуна? Иштта хьажа. Хьо дӀа а вихкина, хьан нана, хьан зуда, хьан йоӀ, хьан йиша кӀелахь хилийта цигахь. Так, Мигала, понтифик, вистхуьлу, со тӀаьхьа хир шуна, тхо сийна цӀе яй доккху. Бусалба дин. Ламаз ас нийса эций те хӀинца, ЧӀогӀа дика, чӀогӀа дика, шу. Абу Понтифик, нагахь сан правый куьг лаьций, лоцуш, тӀаккха нийса догӀу. ХӀинца левую, правую перепутать дина, лера синца ю, я ца аса, хӀинца я цити я, ду валир, бехк ма билла, жугӀар да, халифа, ани, полностью да, ву. Аллахь, иштта дика цӀа хезна вац хьуна, понтифик. ХӀинца чётко яц ма вац хьуна, бо ал. Хаза массо а чо а тӀадбеш, хаза бахача, Машалла. Халиф, хьан беркат ду кхара, дика хьехар дира суна, муха эца деза, хӀун ду. И дийнахь цхьа аз бина, дан дезаш ду хьуна цу телефоном, понтифик. Мусор, и шлак, хьо массо а каналаш чу лелаш, кху чуьра видеош, хьо чу мел ваьлла, хӀун вий хьайн кеш чу хьан виси. Ах, цигахь 3, 4, 5, 21 гигабайт яра сан цхьана дийнахь чохь гули. Вай хьо йоху хьайн деза, мусор ма вий, хьуна ца оьшу. Доппа, вай телефон яйъера сан карахь прямо. Со кхеш волуш, аса хета суна. Маша я Алла. Алла, нах чу хеза. Ай, хьо гӀатто еш, йо, дукха ма кхайкхий, карон, Ӏуьйла, Музыкальный, вуьш да прозвонуш йолчу, лерг кхойкхуш, бац, кеман тӀехь, цуьнан шадерг дуьйцу. Наушнико сесни дера лерг чохь йолуш яла. Кху ца вогӀуш стаг ца. Арбой тӀехь чу баьхкина. Ӏийса, хезий хьуна? И хӀума нийса хетий хьуна, хӀинца примерно хьо, хьан ваша, примерно эцу хенахь хуьлуьйту вай лай лаьцна шу шиъ, раб гӀуллакх шу шиъ. Шуьна хозяин волахь я цхьана кхечу волахь свободный чо, примерно хьан ваша вуьй, цуьнан хӀума а ца доккху. Ахь хьайн вешех дӀадоьхуш ваха а вахана, и вийча хьо вуьйш ву-кх. И нийсо еш хӀума хетий хьуна и аят? И лайш керст ма буй, бусулба ма бац уьш? Бац, бусулба бу, бусулба бу. ХӀун дуьйцуш, битӀа Ӏовдал? Керст бац. Собар де, дойтуш ду цара, хочешь, не хочешь, нагӀост. Хочешь, не хочешь, ламаз дойтуш. Кхин хӀун ду хаьа? Лай, представь, де Аллахо, юха вал, цуьнан ламаз къобал ца доккху. Прикинуть, и хӀара Собар де, Халеб. Собар де, цо цуьнан жоп далийта. Объяснить дийр ду. Обязательно керст вац, бусулба бу лайш, служанкаш бу, наложницаш бу, бусулба, свобода, Аль-Бурак, ламаз цаьрга дойтуш ду. Наложницаш бац бусулба. Уьш, и лайш, хьуна ца хаьа, уьш бусулба бу, просто разница ю, уьш цхьаберш лай лаьцна бу, уьш церан хозяинаш бу, и ю царна юкъахь разница. Уьш цхьа бусулба бу, шайн ламаз, марха а деш долуш. Эцу ситуацехь волуш, и хӀума нисделча, и нийсо хетар яра хьуна иза. Ну, со бусулба волуш уже лай лаца йиш яц церан. Бусулба нах болуш бу. Ӏийса ма дийцина, йо, бусулба болуш, лайш болуш, Ӏийна бу уьш. Юхадаьккхина ду жуьгташ. Собар, собар дел, цхьа хаттар дайтал, цхьа хаттар. Пайхамар лечу хенахь пайхамаре маса зудий, маса секс-наложница, маса лай хилла хаьа хьуна, Ӏийса? Ца хаьа ала? Ас олу, ас олу. Цо боху, лай хилча бусалба хила йиш яц боху, цо бусалба лай хила йиш яц боху цо. Ас меттехь уже галваьлла воьдуш ву иза, Аль-Бурак, чекхдаккха. Али, сабар де. ХӀокхо допустить дина ца догӀу, хьуна хьадисаш ца даладахь, хӀинца ван хьан. Хьо ца теша хьо, вай бусулба лайш. Шегара бух бала байтахь цунга, шегара бух бала байтахь, Ӏийса, хьайгара бух бала бен тӀаккха, дийша хан йолу. Цара цхьаьна хӀума бух бала вар, цхьа бух болуш стаг вуй хьо, цхьа да волчу, ден да хилла, цхьа бух вуй хьо стаг дуьйна, да, цхьа бух бала бен, цхьа хӀуманна бух бала бен, хьо стенна тӀехь лаьтташ ву, хьо. Собар де, со тасли нервничать ца деш. Собар де, собар ахь де, хьо цхьанне хӀума бух балош вац боху хьоьга. Юха тӀаккха ахь боху дуьйна, дац, бусалба дуьйна, лай хила йиш яц боху ахь. Бусалбанаш болуш лай бу и нах. ХӀинца уьш бусалба болуш лай хила йиш яц алий, бух бала бен ахь, дийша хан йолу. Тахана Нохчийчохь ахь цхьа лай лаца, хьо таӀӀан чу вуллур ву, къе бу бух. Тахана ца дуьйцу хьоьга, хьо нохчий ца дуьйцу хьоьга, бусалба дин долу дуьйцу нохчий дитахь. Нохчий шаьш. КӀезиг бала бу, эцу хенахь хӀун ву сан кӀезиг бала бу вай? Муха хьан эцу хенахь хӀун вара кӀезиг бала, хьан муха ву Муз-Махьмадо лелийнарг, хӀара иштта ду бохуш долу, цу тӀе тийша лелаш вац хьо, бусалба дин мичара даьлла хьуна? ТӀедиллина. Хьуна а диллина, шу вара дайшна а диллина, тӀе а диллина, хьан деана шун да хьакхий ца хир валлал. Бух бала бен, хьан тӀедиллина хӀума. Аша иштта нервничать. Цхьа а дуьйна запятой, я цхьа а хӀума цхьанна дӀаяздина ду аьлла, цхьа а бух балош ма вац хьо стаг, нохчашна цхьа а дӀаяздина хӀума дац олий, сразу цхьа а бух бац олий хабар дуьйцуш. Шаьш дуьйцучу хабаран цхьа а бух бала баш, цхьанна дӀаяздина цхьа элп хилла, запятой хилла, и цхьа хӀума хилла, цхьа хӀума хила ца деза, деш къамело. Мичара хезна хьуна? Хьан дийцина хьоьга? Ала йиш юй? Бух хьан ма бац, хьан ма бац бух, хьуна ван эцарна. Сабар де, хьан ву вуьйцург дуьйна, сан бух балахь бацахь, хьан ма ву меттехь бусалба ву бохуш, хьан ма тӀетийша лелаш. Хьан вуй аьлларг? Пантелик, цхьа хӀума ала тӀаккха юкъа нис догӀуш. Мила ву? Ӏийса, хьо санна шаьш бусалба бу мотташ болу нохчашний, шаьш уже ша дерг хьажа а, осознать дина ша, ша велчи, ша лала а вина юхавичи, ша бусалба хир воций, иштта бусалба ша хир воций кхеттарг вац, вайна юкъахь хӀун бошхуьлу хаьа? Страх яц, и вообще Ӏийсах цхьа кхерам бац, вуьйр варий, или шу Аллахо цхьанхьа гӀоттар варий, вообще тӀохал дӀаду суна. ХӀунда аьлча хӀара харцо ю, хӀара Делера хила йиш яц. ХӀара боьхалла Далла тӀе татваьхьаш верг ву опасный стаг. Это хӀара Делера хила йиш ю аьлла, хӀара къобалдинарг ву вообще опасный. Со ца кхоьру Ӏийсах чохь болу нах а ца кхоьру, шу Аллахах ца кхоьру, шух ца кхоьру. ХӀунда ца кхоьру хаьий, шу шаьш шайн дин къобалдеш дац, аша хӀун боху хаьий? Тхоьга аша хӀунда къобал ца до боху. Хьоьга бух бала бе, хьо цхьанна бух хьайна баличи, цу бух тӀе а товжий, къобал ца бо. Цхьа аят къобал, 40 пайхамаран дайна хьадис къобал ца до. ХӀара дӀадешийтахьара, хӀара тӀевоцу дарите цо Бухари хьадис, ну. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бухари, том 1, книга 1, номер 661. Передаётся от Ибн Умара: когда первые переселенцы прибыли в Аль-Узба, местность Куба, перед прибытием пророка, да благословит Аллах и приветствует, Салим, раб Абу Хузайфы, который знал Коран лучше, чем остальные, назначался имамом в молитве. Хьадис ду, къобалдой. ХӀара Салим раб хилли, бусулба хилли, Ӏийса? Суна ца хаьа, суна дика хаза ца хезара. Йо, дӀадоьшу хьуна. Передаётся от Ибн Умар. Ибн Умар мила ву ма хаьий хьуна, хаьий? Хаьа, хаьа. Цуьнгара хьаду хӀара, Бухаригара ду хьуна, том 1, книга 1, номер 661. Когда первые переселенцы прибыли в Аль-Узба, местность Куба, перед прибытием пророка, Мухьаммад пайхамар хьавале, да благословит Аллах и приветствует, Салим, Салим ю иза, раб вуй цуьнан цӀе, Салим, раб Абу Хузайфы, который знал Коран лучше, чем остальные, назначался имамом в молитве. Хьадис ду хӀара. Хезира хьуна хӀинца? Хезира, хезира. И Салим бусулба хилли, массарал чӀогӀа Къуръан хууш дагахь, имам волуш, ламаз хьалхавоккхуш, бусулба хилли и раб? Хилла бац. ТӀаккха хьажалахь, и Салим вуй, цо и Абу Хузайфа вийча, и сразу цуьнан наказание еш ю. Если Абу Хузайфа, цо и Салим вийча, цуьнан хӀума деш дац, и нийсо юй дац, хӀетте Дала кхоьллина ши адам ма ду ши Аллахо. Ой, точно хӀун хуур дац всё равно. Я ещё добавляю. Короче, вай хӀун деш ду, хаьий шуна? Точно, точно. Антишик, вай хӀун деш ду, хаьий шуна? Точно хуур ду, хуур дац, но примерно бохуш, дин лелош ду-кх вай Ӏийсас хьадисехь. Примерно хила мега бохуш. Примерно. Ӏийса, сабар дила, бехк ма билла, къинтӀера вала, соло да, холо да. КъинтӀера вала. Ӏийсас шен жизнехь бусалба дин тӀелоцур ду моьттуш вац вай, вала, эц Меккера, эц Каабех, эц чу велла ши кӀира даккхийчи. Ӏийса, хьаьжцӀа вахана хилла вуй хьо? ХьаьжцӀа хилла хьо? Умра тӀехь. Ца хилла. Ваха везаш ву ца баьхьара цо? Ваха везаш ву цхьана шина шарахь, вовшах кхетар ду. Хьацар доккхуш даккха деза хьуна, Ӏийса, гӀарч, хьацар доккхуш. Хьанал. Хьанал. Рамзан Ахматовичга алий аса, хьо дӀавазий алий аса, йо. Ӏийса, дӀавахана цига, тӀулг подвесить вича хотя бы, да, тешар вара те, Ӏийса. Цхьа гезга маша яц, цхьа онда маша, царна тӀулг цхьа. Ӏийса, и семьдесят ангелов дац, и хьала а латтина, гӀелделла дӀадаханаш вахьабина. Халиф, дика ду тӀаккха. Хьо мича гӀур ву? Хьайниг мичахь ю, святой меттиг ю? Святой меттиг но латта ду-кх. Цул святой меттиг яц суна дуьнен тӀехь. Ӏамал яхьа, тӀедиллина. Хила деза хьаьжцӀан меттиг. Суна сайн мохк ларбар ду-кх, сайн къам лардар, сайн дайшин хӀума лардар, сайн дайша бохучунна тӀехь сацар, и ду-кх со сан декхар. Единственный декхар. Сайн къоман, сайн махкан, сайн латтан пайдехь хилар. И декхар ду-кх сан. Халиф, и массерий ду вай. Но всё равно Да, хьан дин дац, хьуна дойуш дин дац, Ӏарбийн маттахь хьан дин мухӀар бидӀа ду, хьо вуьйцуш ву. ТӀаккха велча ялсамане вогӀу мела. Нохчий яздина ду хьуна бидӀа ду, нохчашна Ӏарбийн маттахь хаьа. Дика ду, ялсамане муха йоккху ахь бац, мела муха йоккху? Хьан ялсамане хьуна юьйцуш хезий, хьан ялсамане синца хӀоттий хьуна, собар де, аша ма чӀогӀа, хӀара хьан дега ненан дийциний хӀара ялсамане, собар де, собар, дика дара хьан хина. Хьуна хаьа и муха ю. Хьуна ца хаьа и муха ю, собар де, ас синца юьйцуьйту хьоьга, хьажа. Хьо вечный йоӀ ца гуш, девственный плёнка хедо вуьйцуш ву. Относительно образа гурии сообщается, что они были сотворены. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Да, публичный дом вуьйцуш ву арабский, голубой дом Аллаха. Иза цигахь вовшахкхетар ду вай, алхьамдулиллахӀ. Шахидчар ма бу вроде. Васатва. Ялсамане вечно ма ю, вечность ю гӀай вообще. Аг дуьйцуш ду-кх цунна вечно лаьтташ. Цуьнан кӀажа болуш, кӀажа белахь а цхьаъ, да-нана чу догӀуш иштта, дӀалачкъо ма дезий, кӀажа а болий, иштта охьасаттош дийр ду. И вечно ладогӀа, вечно лаьтташ кога дӀадоьхкуш дуй, я скотч ца, Ӏар скотч хьо хьайца, иштта кога дӀадоьхкур ду, Ӏайш дӀабоху. Ялсаманехь хьо къанлур вац бохург дуй, даима молодой лаьттар ву. Эй, вечно лаьтташ ду бохург, хӀун ду хаьа хьуна, дӀадуьйцуш хеташ ван вуй. Цхьаъ хьан нана а хьо волчу, хьан йиша а хьо волчу, хӀун мича хьур ду ахь? Кога тӀе дӀадехка ца дезий Ӏар скотч царна? И дац и халиф хьуна йиса кхета. Къанвелча бохург дуй, къанлур вац бохург дуьнен чохь. Халиф, жинаш хиларх тийша. Нис и бит балкон хьо бит ти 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 ти. Ца тийша. Ава дела ава, бензин бит баьлла геле, он амац баьлла. Жинаш мичахь ю, 40 шо кхаьчча со, цхьа жин гина дац суна. И цунна хӀун цвет ю ца хаьа суна, хьал хьа а ца латталой, потрогать ца йолой, цхьанне гина яц и хӀума, со муха тешар ву цунна? ТӀаккха жин даьлла бохуш, сан хьуьнан къо болчу наха хӀора хуьлу. 2000 видео ю кхунна тӀе хи а детташ. Иза и дий бо, тӀе крест Ӏуьттуш жинаш арадохуш гайтий иза? Не, ма гайта, аса ме хӀу аьлла хета, хӀун боху дуьйна нах? Голубой, психически расстройство йолуш нах бу, голубой нах. Кхетам чуьра бовла. Вот тӀаккха и жин арадоккху бохучун цхьа кхин хабар шуна дуьйцу цара, цхьа деш. Жин шен мотт хила ца хуьлу, и адамашин мотт хӀунда буьйцу, шен мотт хӀунда ца буьйцу? Ас хийца ма ло церан. Новенький волчу. Аз хийца бари цо. Бохура. Ас хийцар хетий хьуна? Аллаху дайтин малик дон. Со ши эзар шо ду. 2000 лет. Аз хийца. Специально лелаш. Вот а цара хӀун дан моьтту? Ва шарш бобер. Шуна хӀинца бизнес юй ца хаьа шуна, шоу юй ца хаьа шуна, бизнес юй ца хаьа шуна, ца дӀайоьдуш. Ва собар де, аса суна лично гином ду, и йоӀ. Шаршу бовахь йош, са аз хийца да, мохь юкъ, са тамаш хабарш ду, чи гӀо, специально 10-20 тысяч долларов ахча ду шуна, давай спецоперация, аз дам ца хаьа суна, любой хӀума гойтур ду хьуна цара. Аса суна йойш са гергара хила там бу, цу аз хийцина, тӀаккха цу специально боху ду я. Цхьа бит тоьли, жиннан тӀетатта, атта ма ду жин доьллера суна, ла, аш уже юкъадаьккхина дай, нахана хаьа. А, ма. Вот, а и седа ца луш, цхьа инзаре ницкъ хӀума бара. Ой, и ду, ницкъ беана моттуьйтур ду, шадерг ма, просто психически отклоненеш йолу адам дуй, аш тӀе гӀаж мишта вуй, хьуна чохь жин ду олий, ша цу хӀуманах теша а теша, и цунна тхов дӀахьо-кх аш. До больница йигина, лоьрашна тӀедийдича. Халиф, вай гергара цхьана гуш, шен йоӀ, короче, жин а даккха, шен йоӀ яцийга ша аьлла, юьгуш вахана. Короче, дика хьегар чо арабевлча хенахь, арадаккхина хьуна чо жин аьлча. И цо жуткий йохче чу таӀийна гола дӀахоьцург, цуьнга арадаьлла массо а ма баьхна, хала догӀу гӀо, и чу таӀийна гола дӀа а яккхийтина, хьан эша бахара цо. Жуткий чу куьйга гола таӀийна дӀа ца йоккхуш, цо ша, цо аьлла, цуьнан луъ-луъ дийцина аре иша боху цо и чо ша. Кхин хӀун дуьйцур ду ахь, хӀокху до, ара вацара, Янгулбаев вац хӀокху хьавеано. Цо 20-25 лет тухуш нах бу-кх чу боьхкина. Ӏарчо тӀехьа турба а йолу, чу колючий проволока боху, колючий проволока хьа а иза, хӀара автомат хьа йий ю, хӀара хӀокху подрыв ахь йиний йина боху, и шадерг тӀе лоьцуш нах боьхкина Къарам-чу. Эр ду дера хӀу. Ас масалан цхьа хӀума эр ду бакъдолуш. Со хилла аса, жин ший дӀай-схьай, суна цхьа жин ца гина, цхьа нитӀ ца гина. Амма 8 шо кхаьчна кӀант вац, оцо шен Къуръан дешийтина, шен иштта хӀумаш дича. Муха лаьттара ша? Дика лаьттара ша, боху, цо тӀаьхьаре аьлла, кударе. Дика чекхвелира ша. Паччахь чекхвелира ша. Дац цо аьлла. Короче, жин бен тӀехь хууш долу хӀума дац, цо къамбелаш Ӏийсай, хӀара цхьа Telegram премиум, дац, цу Telegram премиум. Хьуна мичара яьлла, туьйранаш теша дезаш волу хьо, хьуна Telegram премиум хӀу ю, мичара хиъна хьуна вообще? Хьо мичара хьаьвзаш ву? Ворд ма белла суна. Хьуна бакъдерг дийцалахь, хӀинца ойла еш ву со, хӀинца хьо дуьхьал суна къамел деш верг вуй хьо? Адам ду те, я жин ду те бохуш. Хьо лелар ву, хьо саннарш ду. Да, Дела къинхетам бу хьо иштта ойла волуш, Пантихик, Пантихик, Ӏийса Закан-Юьртахь хила везаш. Дела къинхетам бу, Халиф. ХӀара Закан-Юьртахь хила везаш волу ду-кх. Рептилоид. Аса Дела къинхетам бу оццул ямарта хьо воцуш. Да, цхьа дог-ойла хьан цӀена йолуш. Иштта тешам бу-кх хьан. Ала олу кест-кеста теша, со иштта теша цунах. Хьан верза дукха вара, хьо теший? Путин дика стаг ву, вайна, вай къомана дика лууш ву аьлла, теша вуй хьо? Алахь бакъдерг. Бакъдерг алахь. Теша ца, теша ца. Не, теший хьо бохург. Со жоьжахати гӀур хӀума дац, ю иштта, и цунах. Забаде, и ца боху, жоьжахати ца, цу тӀе кхаьчча, гена ду Путин ду, вайн дика лууш ву аьлла, теша вуй хьо? КӀезиг бала бу цаьрца. Ой. Короче, кхидӀа шаьш дистхилийша цунна, короче, я хӀинца ву. Не, Пантихик, Путин вай лош ву, бусул дин де я ца луш. Хара ван видео. Кхин масал дала деш цунна, кхин масал дала деш цунна, кхин масал, хӀун масал дала деш. Цунна хӀума ала хӀара вац, кхин масал. Я, хӀокхуза шадолу жин дан а до дий дац цара, мас малайкули дӀахӀуттар. Вуьшта, короче, дац, и цо, со ялсмане ву, ваций. Причём, хьо ялсмане ю, яц вообще, хьо цхьанний кепа цхьа хьекъал долуш стаг ма вац хьо. Хьуна хӀун, мичара хаьа хьуна ялсмане ю я яц? Иза галваккха жин ду те бохула. Понтифики, аз дукха тамашийна. Рептилоид. Хьуна хетар ду, хьан хан ю хета, тамашийна. Хьуна мичара хаьа Дела ву вац, ялсамани хӀу ю яц муха хууш ца волчу? Шуьга боху я? Боху, хьан тешам буй? Ша бан, ну, Дела ву вац, ялсамани ю яц, суна ца хаьа. Амма хӀара шадерг со кхоьллиний, суна гондахь дерг кхоьллиний цхьаъ. Валахь дуьхьа, валахь цхьаъ хила веза аьлла хета суна. Сан къомо, сан дикачу дайша таханалц соьга хьакховдийна хьабеана некъ а, Дала иштта кхоьллина ду хьуна вай. ХӀара иштта ду хьуна, хьо санна долу адамашца, Дала кхоьллина хӀуманца иштта ларам болуш хилалахь аьлла, сан къомо соьга хьакховдийна некъ иштта бу. Сан къомо, сан нохчийн маттахь, со кхетачу маттахь, сан даго къобал бечу маттахь соьга хьакховдийна некъ цхьаъ бу, амма аша тахана, шу Ӏарбой ду, оцу Ӏарбой Муз-Мухьаммадо, иштта цунна АллахӀ гучуваьллера, АллахӀ тхан Дела ву, и АллахӀ цӀе йолу Дело даийтина хӀара боху, аша хьакхийдош бу некъ, со реза вац боху, ас суна ца беза и некъ. Нагахь санна и Муз-Мухьаммад цо йийцина ялсамани шайна цхьана метта а йолий, дӀагӀойша цу ялсамани. Понтифик. Понтифик. Оккха кхин цхьа хӀума тӀетухуьйту, Понтифик, бехк ма билла. Жинаш дуьйцуш дара хӀинца. Ахьа элира цхьа хӀума гайтиш кхунна. Ӏийса, хӀокхо бохург бакъ дуй тӀаккха, бусалба дин дуьйцуш хьуна. У женщины в матке может находиться шайтан, и после того, как она с мужем отправится на могилу такого-то, или они обратятся к нему с мольбой помимо Всевышнего Аллаха, этот шайтан покинет её матку, и она забеременеет, потому что часто происходит, когда шайтан засядет в матке женщины, её лечение осуществляется шариатским заклинанием. Нужно взять немного оливкового масла и втирать его в место расположения матки, пока этот шайтан не покинет её. Поэтому, если женщина не может забеременеть по причине колдовства или из-за шайтана, то самая полезная для неё причина, чтобы она читала на себя шариатское заклинание, и тогда она забеременеет с позволения Аллаха субхану ва тааля. ХӀара кунцал ца веш, цо дуьйцу къамелаш. Стирать деш ма яра цигахь цхьа меттиг. Ӏийса, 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 зударийн матки чохь шайтан хуьлий? Алло. Ӏийса, шайтан хуьлий зударийн матки чохь? Ас ца де, шай динахь хуьлу бала, хуьлуш хир ду. Собар де тӀаккха. Иштта арадаккха деза, хьажал тӀаккха. ХӀун деш? Ini dilakukan oleh suaminya, Pak. Tekanannya seberapa? Ya, kita kira-kira sendiri. Masalahnya terkadang lemurannya nggak podo itu. Terus kan ada ya. Tapi lemuran rada hilang lagi. Ya. Kalau kan ada tapi hilang lagi. Agak lemah berarti ya. Kalau yang subur, Цо динера аьлла мегаш хӀума дац уьш динехь. Бусалба бохург деш. И жин араделира те цуьнан чуьра? Делира, дохделира. Китаец вуй, халиф, массаж еш. О, китаец, до паранжаш, бусалба дин духуш, боху, беша, уллехь берш, ша берш гуш бац китаец, вала японец, бусалба бу хьай. Зудчун ма хан вара те. Китаец адамаш да, да, ТӀаккха ас накъостий коьртахь пес хӀунда яц? Пес хӀунда яц? Зудчун вара, дӀасбетташ вазо, коьртахь пес хӀунда яц? Да, ЛадогӀа, бусулба велахьара, пес хир яра цуьнан, бац, вац, бац, и бу пес дилла. Бусулба вац. Западе бусулба шабаш пес дилла бу алоло. Вай Западе, азин пес диллачо деш дерг вай бу. А шайн динца лелаш вац, пес дилла, алоло. Бусулба вац, а магайтла. Халиф, мел чӀогӀа видеош гойтура, со галваккхалур вац хьо, ди? Да, хьо пес дилла галваккхалур вац, хьо чӀогӀа нислуш вац. Не, со цец хьан, да, со цец хьан ният лия, хьан со ният лия, ца гирте, хьая да, хьая. Хьа да. Ца гирдайтар де, да, иштта корта айъан да, хьан ца ойхо лия, хьо гулан ту. А хӀун дуьйцу дийца? Нервничать ца деш. Нервничать, да, да, нервничать, да, ца да. Сатасли. Му, сатас. Сатасли, да, шу. Цхьаъ валина, метта валина, чу валла со. Дуьхьал довлар гӀо. Айса, собар де, перстенник хьавалана, собар де. لا حاجی پارٹ 2 دی فلم نویں شروع تھی گئی وے۔ ٹکٹاں لئی جاؤ، ٹکٹاں لئی جاؤ تے آئی جاؤ۔ حاجی پارٹ 2۔ آکھے حاجی ایویں کریسیں، حاجی ایویں نہ کریسے تے ڈسو بیا کیویں کریسے؟ حاجی بالکل ایویں کریسے۔ اے بے حاجی دی وی۔ О, чу зударий бу. Пес, пес, ниш. Айса, пес, пес гойтуш вара со. Пес тилла. Ого, мелла зударий, гича. Шух къа хет. Цхьаъ валина, метта валур вацар те, шу дуьхьа чу ваьлла со кхи. Айса, амма метта цхьа аят ца хууш, цхьа хьадис ца хууш, митӀит ца хууш, ахьа муха валла цхьа метта, хӀун дийца дийца? И ца хаар, цхьа нохчийн мотт бийча кхетар хир бу иша аьлла, дог ойла шу ваьлла. Дог ойла дика болуш. Иза цхьа метта вало, хьо метта ван везаш вац хьо. Дордеш и даде цхьа ала гӀерташ вара дада, хьан ойла хийцаеллина метта вовш ву. Дада метта вайний хьо, ма вистхила. ДӀавала, хьо дика бусулба стаг ву, Ӏийса. Ойла вай аьцца. О, Ӏийса, хьо хаза хьо, нах цӀена лелаш бу, а бусулба вежарий, хьо хаза хьо, как это? لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك. Ӏийса, царна юкъахь муха гойтур? Де, бу, и царна юкъахь муха гойтур ша? Хьакъ яц, хьакъ видео ваташ Ӏаш хир ю царна, царна хьакъ ю, да, ца вийр. Кечйина ба? Миллион таг вовшах кхетча шанс яц. Мича ду те, мича даьлла те хан, оццул луха, мича даьлла те бу, хьакъ ю. Ӏийса, Ӏийса, миллион тагамца, сон 200, 300 тысяч, 500 тысяч адам вовшахкхетча арахь, до того йоккха, короче, шайн полный тӀе а бохуьйтуш, шайн кайтуш, къома, уьш Ӏийначу беттехь ца гӀуллакх иштта бу яха. Хьуна луъучохь хьан волу аса вугар ву, ахь суна иштта бу яха меттиг цигахь гайтахь, ахь бохург ду хьуна. Сакъоьруш бу хьуна уьш. Хьо хӀара хьайнаш, собар де, хӀара хьайнаш хӀун дан боху бу хьуна гойтуш берш. ЦӀена, цӀена, цӀена дин эцна, цӀена динехь, цӀена вай йохуш ваийтина, ва, чӀогӀа цӀена лелаш бу бохуш. Хьуна хьо нохчи волуш, хьо цӀена лелаш вара, бусалба нах цӀена лела мотт бийр дӀаваду. Иштта бу яха хӀумаш ма ю и нах, церан пайхамар хилла иштта бу яха лелаш хьакъ. Эга тӀулгаш хьоьхуш, шайга. Халиф, цхьа хӀума хаттийта соьга цуьнга, цхьа хӀума хатта лууш вара со. Ӏийса, хьо цхьа эртина лелаш стаг хета суна, гӀаш эртина зерате вахана хьо цӀанца? Вахана дера. ХӀинца-м кеста ца вахана, уьш дукха лелла со цига. ХӀинца ваха воьду хьо? Я цуннах уже дӀатеша вац хьо, или вукху дехьа ваьлла хьо, вукхара дехьа ваьккхина хьо шайца? Жизни ца ваьккхина. ГӀаш ца воьдуш, машенахь цхьа чӀогӀа вора со. Машен ю цуьнан. По работе лелош. Оцу вукхарах ларлолахь, опасныйчара корта баккхур боху. Ӏийса, вай дайша, Ӏийса, Ӏийса, хьо бусалба дин тӀеэца вообще дагахь ван вуй хьо? Къобал маца дийр долуш ду, хьо чохь мел Ӏан веза хьо тӀе воцуш? Аша бохуш долу дин тӀеоьцуш дац, сан сайн бусалба дин ду. Хьайниг муха ду, квадратный ду, треугольный ду, хьан муха ду хьан? Горга ду, горга цхьанхьа таса ца хуьлуьйту. Горганиг муха ду хьан, горганиг ду, дӀадуьйцуш дерг ду, хьайниг ду, тӀаккха кхин форма йолуш ду иза. Цхьа хьадис къобалдеш вац хьо, цхьа хьадис къобалдеш вац хьо, аяташ къобал ца до, Къуръан къобалдеш вац хьо, Мухьаммад пайхамар къобал ца во, и хьан бусалба дин хӀун дин ду те? Нохчийчуьра молланаш буй, тешна, церан боху къобал ду аса. Ӏийса, Султан отпуске вогӀу те, и мукъана вала ве хьан, цхьа жима дин довзар цунна. ДӀавала, оцо сразу кхунна мегаш вац эр ма ду, и мел боьттарг ву цхьа. А, и буй хьакхам. Шичун мара оьхкуш ваьчча болчу мегаш ублюдок. Нохчийн мотт буьйцу хьакха ю-кх. Халиф, и полный араваьлла бахо, со цхьана хӀумах ца кхета, ахьа мела муха боккху? Хьо хӀун дуьйцу, Ӏийса? Элар бахар дин ду ша, Египет. Дела, доккхум хӀун ду хаьа шуна, Пантелеймон? Ӏийса бохуш, тхо ву иштта нахаст. Пантелеймон, Ӏийса бохуш, тхо компания ву иштта нахаст. Тахь, ахьа цхьа хӀума объяснить дӀавош, цхьа бийт туьйна дӀаваха, кхин лерг бехе дӀавош. И цхьа шен, и Ӏийса цӀе, шен волна тӀехь хуьлу, хӀу ахьа цаьрга дӀадийцчи, и шайн даг бен ца леладо цара. Ӏийса. Суна хаза шун связник яц хой. Атта ду. ХӀокхуьнан цӀе Ӏийса яц, кхин ю хӀокхуьнан цӀе. Ӏийса ю сан цӀе боху. Халиф, цхьа кхин цӀе ма йоккху хьан тӀе. Хаза ца хезира суна суна. Халиф, даим цхьа кхин цӀе ма йоккху хьан, бара сан битӀал дала волу хьан цӀе со йоккхуш я ма яц. Шу кийрахь дерг дац, цара олуш ду шуьга. Кхетий, лара ца луш со бусулба волуш. Ла, деза а нагал, там велет кийра тӀе лаз баьккхина, ю вала тали. Бусалба дин забаре даьккха дӀадоккхуш лаьтта ван оцу. Ӏийса, уьш, бусалба вуй хьо, да? Вай бусалба. Нохчи вуй хьо. Шу чохь деш. Вуьшта бусалба вуй хьо, ва? Ура, бехк бина, да. И всё-таки и нохчий хӀума дац, забарца дерг, луш дерг, и, да, да, муха, хьо иман чу валор ву. Ӏийса, тамаша, ХӀара муха бусалба ву хаьа, хӀара муха бусалба ву хаьа, тхан накъост ву цхьаъ иштта. Пятницехь. В четверг буьйсанна са хилча тӀебахьийтинехь, пятницехь, вон ахь зубной паста, шайн ДВЖ, движение юкъа дӀахӀоттавеш ма ву, рузбане. Вуьшта цхьа а ламаз деш вац. Марханаш кхобуш, оха хӀун до, цхьана шарахь шиъ кхабар, вукху шарахь цхьаъ кхабар, или наоборот, цхьана шарахь цхьаъ кхобу, вукху шарахь. Ша тхо шича аьлла кхунна. Кху шарахь кхоъ олуш кхийти ахьа тӀе бу олий, давай. Дедах тӀера, дай, гӀо дог цӀийра. Иштта бусалба ву Ӏийса. ЦӀийна цӀе яьлла, ва тӀебахьийтина, ва пятница, просто рузбане вуьту, и цхьа ламаз дан. Всё. КхидӀа ва, шеца бусалба дин бала болуш вац. Бусалба ву иштта. Оцу Ӏийса, и баккъал йолу проблема, и бусалба динна, баккъал нохчийн хӀума ду аьлла иштта цхьа тардина. Цхьа хӀума хир ду иза, массо а, в общем, вай къоман проблема, шадерг. Понтифик и ала гӀерташ вара-кх со. Дела, и как раз и хеташ ву-кх иза, кхетий хьо цхьа нохчийн хӀума ду моьттуш, цхьа иштта волуш хета суна. И цхьа баккъала, и цхьа вай хӀума ду моьттуш, и цхьа вай, и баккъала, вай санна баккъала и лелош, и баккъала вай санна Делах тешар, баккъала Делах тешар долуш, суна стаг вайна вац. Суьйли а ца вайна, Ӏарбой а ца вайна, баккъала а дуьйцуш, хӀинца муха эр ду суна, байна Ӏарбой байна суна дуккха, туркой байна, массо а кепара къоман нах байна суна. Ну, вай санна адамалла а йолуш, нахаца царна адамалла дӀалело, Ӏакхарочунна царна адамалла лело, гондахь долу хӀуманна царна адамалла лелош нах вай санна бац. Бац, и нах бац, вай доцурш, суна байна бац оццул гӀиллакх долуш, Дала кхоьллина долу хӀуманна царна, цунна дуьхьал хьара Дала кхоьллина дукха болуш, цунца оццул лерам болуш, суна дайна дац оццул цхьа а къам ца дайна суна, цхьана къоман нах ца байна суна. Суна дуккха а нах байна. Жимчохь дуьйна 21 шо кхаьччахьана махкара ара а ваьлла, нехан нахана юккъахь ваьхна ву со. Суна и нах байна. Суна тӀебаьхкина нах байна, Ӏарбоша байна, вуьшта а байна, ну, тахана вай санна и Делах тешар баккъала а, Делах тешар баккъала а, Дела а, хӀара а, важа а бохуш долу. Не то чтобы хӀинца Ӏарбоша дуьйцуш долу хӀума а доцуш. Суна вай санна Делах тешарий, Делаца ларам хиларий, Дала кхоьллина долу дика байна дацахь а, бай байна бацахь а, са долу хӀума байна яцахь а, адамаллин царна деган къаьсттина ши кепара ду. Вай санна и хӀума лелош суна дайна дац цхьа а адам хӀокху дуьнен тӀехь. Амма вай олу, гӀазкхичох адам олу вай, кхечунах адам олу вай, хӀунда аьлча вайх тера уьш болу дела, вай олу царех, адамаш олу царех. Уггар хьалха вайна цаьргахь адамалла го. Уьш адамашах тера уьш болу дела, жӀаьлеш дац, цицигаш дац, хьозарчий а дац, кхин а дац. Ну, вай санна уьш адамаш уьш долу дела, вайна цаьргахь адамалла го. Ну, и церан и кхетам бац. Хьо Ӏийсагахь йолу проблема хӀун ю? Хьокхунна хьакъ кховдийна, хьан догӀу цӀендерг аьлла дац, Ӏарбойн маттахь цхьаммо цхьа хабарш йийцина. Мацах суна санна, со санна, кхечарна санна, иштта хӀара ву шуна хӀара Дала вазвина ваийтина пайхамар бохуш дац цхьа хазбеш вийцина волу. ХӀан, и пайхамар цӀанло а ас къахьегна, ас лично къахьегна, и пайхамар цӀанло гӀерташ къахьегна, наха юьйцучу хабар аша Даллий, Далла, Делан пайхамарний тӀе харцо кхуллу бохуш. А Ӏийса шена хууш доцу хӀуманна царна цу тӀехь чекхвала гӀерта, Ӏийса цунах гӀуллакх ца хуьлу. Хьуна лиъчий а ца хуьлу, суна лиъчий а ца хуьлу, вайн массарна лиъчий а хуьлуш дац. Хуьлуш дац Ӏийса, ца хуьлу. Чекх ца долу и. Иштта кхоьллина дац Дала хӀара дуьне, хӀара адамаш, хӀара Ӏакхарой, кхин ерг. Адам къаьстина ду, оцу Ӏакхаро хьакъаьстина ю адам. Вай къомо оцу Ӏакхаро хьакъаьстина адамаллехьа кхиийна шена юккъахьа юкъара вахаран цхьа низам ду дӀакхоьллина. Вай къомо къаьстина кхоьллина ду и низам. Вай къомо кхоьллина и низам хӀокху дуьнен тӀехь кхидӀа долу адамаша шайна юккъахь даржа а деш дӀалелош ду и, амма вай 1400 шо хьалха юхадала гӀерташ къахьоьгуш дохку вай. Вайна хьашт дац. Дукха дац. Оцу наха чу хьайна йийцина йолу хабарий, тахана адамаллах дуьззина Ӏаш долу нохчийн къамий бех дан ца лаьа. Да, хӀокху дуьнен чохь кхин хӀумма а вайгара, кхин хӀумма а хӀокху дуьнен тӀе Вай ба пайда бацахьа, хотя бы адамал йий хӀара адамал вайгахь йолу, хӀара адамал цу нахана дӀакховдо, адамаллах бицбелла лелаш болу нахана дӀакховдо хӀара адамал мукъана а йита вайгахь. Оцу бусалба дине хьаькхна, да, бехйина, цхьа къахьпал дина кхунах дӀадаккха а ца гӀерта, да, хотя бы хӀара адамал мукъана а йита вайгахь. Вай оцу тӀехь чӀагӀдо. Куьйгаш айбина лаьтташ бу шуна. Бистхуьлийта, бистхуьлуш. Хьалатбеш куьйгаш йолуш. И Citizen хьалатвеш, и мукъана вуй те бусалба, суна поддержка цхьа оьшур ву чу. И вац цунна. Хьуна поддержка ца, сан хӀара къамел вац вукху чӀагӀбеллачарна вац, аса Ма дац, со совлар, Дала дийр ду, со совларлур ву. ХӀара Telegram мукъана велар жиммалц деш атта хир дара тхоша. Ва, ас дийцина къамел дича, конкретно хьадуьйцу суна Telegram цхьа ответ дац, ахьа мукъана ала, хӀун али. Цхьа хьадис хӀума юьйцу, иштта дац бохуш. Суна дозу, суна дозу, любой нах цецвер. Любой нах цецвер, хьадис, Хьан дуьйшур дерг хаьа со даже. Цецдацахь, хьалир. Цецвер. Вуй кхузахь оццул. Айса, хӀун деза хьуна? Чуьра хьал маца яккха еза олуш дерг деза хьуна, хӀун деза, цецваккха. ХӀун тӀелоцур дара те? Ца оьшу, ца оьшу, иштта ма дийцалахь. Иштта хезна вай. Аса пайхамар лелийна хаза хӀума ца лаьа. Эцу молланаш хийла хьехам беш нах боьлхуш гина суна, и хьадисаш дага ца догӀу просто дало. Вай, сура Ал-Бакъара, зударий, зударий. Уьш боьлхуш берш, и нохчийн хӀуманаш ма дийца. Уьш нохчийн хӀуманаш ду. Уьш дӀа бусалба динехь и хьадисаш, и хабарш дац уьш. Нохчийн хабарш ду уьш. Нохчий шайна юккъехь чекхдехна хабарш ду уьш. Вахархо хьалатойш. Ламаз кара дуй хеза? Лоьха. Халиф мол кхайкхийта. Дала хан хуьлуш лаьа. Айсан, Айсан цхьа хьадис дешар, кхидерхи Мухьаммад, кхешар лаьа. Айса, хьала? Передала Айша бу. Сахих Бухари, но передала Айша, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет. И он совершил с ней половой акт, когда ей было 9 лет. Ну, это, Айса. Половой акт на пайхамар иштта ду, бейца, Сахих Бухари, но. Он 40, почти 40 штук, но, уж. Представь, да? Халид, ну, хьан хьадис дац. А, язйина вуьйцуш. Ю, суна язйина. Ай, Ӏарбий маттахь. Халид, хьо хӀумаш язош, хьуна буьйхуна, Халид. Халид, со мела а баьккхина шу ийман чу далучу ваьлла ву. Шу цель хӀун ю тӀаккха? Ахча доккхуш ду шу, хӀун йоккхуш ду? Иса меттавало гӀерта, цхьа бутт бу боху чохь къахьоьгуш со. Бесплатно причём. ЧӀогӀа дика, чӀогӀа дика хаттар ду, Ӏайса, аса чӀогӀа тхо деш ду, со деш. Бесплатно йиш ду дор ма дац, и болх бийр бу, и болх бан беза. Ӏайса, хьо хьажал, тхо хӀун деш ду, аса олу дика ду. Хьажал. ХӀун деш ву? Со ваххабиш би. ХӀа. Царах. Хьажи муриш беш ву. И. Хезара. Дика ца хезара суна, хӀун бара цо ала? Ваххабисташ хьажи муридаш беш бу. Хьажин мел дӀалуш ву? Ву дера, ву дера. Вирд доккхуш ву, хьан вирд доккхуш ву? Киши Хьажин. Массаза мел дало, амма хӀун доьшу ахь? Ма дийцал тхоьга. Киши Хьажин доьшу, суна хаьа, массо а дала деза, суна гарга ма вала. Цунах гарга ма волавала, Дела Ӏадила. Вала, вала, Ӏадийца массаза, муьлхачу ламаза я, масса ламаза я, муха дӀабала беза мел дийцал тхоьга. И хӀунда бах сразу хаьа суна. Цхьа ваххабистийн хӀумаш дохьа. Тхо рузбане кӀирнах ца Ӏазавуьйту элира, иштта устазаш буьйцу, дӀадуьйцу так. Тхо чохь а иштта суьрташ дуй дӀасаьрша. А, ду, тхо да воцчохь дӀатоьхна бу-кх цхьа хренаш, уьш муьлш бу ца Ӏаза, цунна и дай. Короче, и цара мел луш ву йо. Иштта шун ойла, шун тӀем болчарна, ца болчарна, тӀоркаш чохь чӀуг Ӏовдочарна. Иза бакъдерг бакъ долуш, устазаш, эвлаяаш бу бохуш бац. Уьш шун, короче, пайхамар ю бохуш лелайо придурок яц, цуьнга хьаш деши ма бу уьш, карахь лело мегар ду. Это, до того цӀена нах бу уьш, эцу пайхамариг хьаш, и асхьабаш, и пайхамарш, и ублюдкаш яц, акха Ӏарбой. Акха Ӏарбой олуш а ма яа ма ю акха Ӏарбой. Цаьрга хьаш деши бу и нах. Ткъа хӀунда бу уьш АллахӀ къобалвеш ма бара? Дера бац уьш цхьа АллахӀ къобалвеш, Дела вуьйцуш бара уьш. 30% сийла дӀа а белла нах ма бу уьш. Да, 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 дӀасакховдош. Шу пайхамарин цхьана дийнахь бен ца белла, шу пайхамариг хи даккхалуш, тхо Ӏаса а латта, гӀу йоккхуш верг тӀехь хилла, беза Аль-Буракъа тӀем болуш берш хилла, гӀуммах чуьра хи дӀа ца долуш берш хилла, шу пайхамариг цхьа а бутт беха белла, кхин ни хрена ца дина цо. Российские рубли цара латтош ду, на честном слове и на валюте держаться деш ду. ХӀинца ахь представить де, и ахча дӀахаьдча, заправка йоцуш, я цхьана а балха йоцуш, моллина цхьамма а зарплата луш, цу маьждиг чу а оьхуш, вайна цара бесплатно бусалба дин дуьйцур ду аьлла, шуна мичара дагадеа? А? Ну, ламазаш дийна. Дела возло дуьйцур да. Вай ламаз дита, бусалба дин дийца мастар ма яц цунах, хьан вониг дика нехан бесплатно, хьан ахча дала дезар ду цунна. Цо балбалай, балбалай, хӀинца хьайн, иштта ду цара доккху. ХӀинца власть кхаьчча хьайга Нохчийчохь вуьшта бусалба нахана буьтур бара-кх, а барий и даржош беш ца волчохь, то есть и молланаш. Бусалба дин, хьайн лаахь буддист хила йиш ма ю, а нохчаш сан йиш ма яц цунна, хӀара шо дӀа хадо. Но и бусалба дин кхечарна, массо а бусалба боцург нохчи ваций, вай АллахӀан законаш царна Ӏан дезаш дуй бохуш, цӀа дай олург, тахана Рамзан сан дӀавига шишанхьа ву, шишанхьа ву вацар, но шарипат волуш цхьа заведение нохчохь хьайна ву, хӀотте хьан ву чохь маьрша хьуна. Ас дийнахь кхуза хьакхаяь ваша дуй, центр яц, и цунна мазхӀаб тӀе а тевжина, золотая середина аьлла буй, вай закай, цунна мазхӀаб тӀе а тевжина, урс хьокхуьйтуш. Кхаззий пятачок нис юкъа хьа йоккхуш. Это диканиг еттина хьакхаяь, кхехкина хьакхаяь ваша. Галнаш еш хьакхийца дика, жижиг гал дуй хьакхийца ден, и да ваша, и чош шарипаташ хӀиттош дӀалатто бара кхаза уьш. Де, хали, хали. Дика ду, хьо молланашна реза вац маьждигехь болу. Ахь хьехам муха бийр бу тӀаккха маьждигехь? Ахь бохуш. Ма дарра бусалба дин дуьйцур ду. Ма дарра, ма дарра бусалба дин дуьйцур ду. Буьйхача а ваьлла. Хьо хьовсал шу молланаш ца дийцинарг, аса хӀинца дуьйцур ду шуна. Даккха микрофон шуьйтар включить дина дуй, полностью. Хьан нах йоцу наха хӀокху хеттарш чам хӀиттош со хеташ вац. Хьерзиш жай, отӀарен хӀунда. Шу цхьанне хӀуманах хаттар жоп далуш йоцуш, лелаш йолуш шу, аша хаттарш сен хӀиттадо? Шу шонаш ю шу. А. Я шайн бух тӀехь дуьхьал дац, цхьа а чӀагӀо яц шу. Галбаьлла шу бух. Хьаьрца бандерик ма баха дуьхьал, къотӀалгӀин къотӀо. Хьо. КъотӀалгӀин къотӀа хьо. Цхьа ма баха, бандерик ма баха, кхиэг ма баха. Хетий хьо, къахьпан корни. Хьо елахь, кхин елахь. Шайн хӀуманна тӀехь цхьа а чӀагӀо юй шу, а? Къахьпеш шаьш ма дара, блядь. А? Маша Аллах, блядины. Цхьа а чӀагӀо юй шаьш лелочу хӀуманна тӀехь. Шаьш лелочу хӀуманна тӀехь цхьа а чӀагӀо юй шу. Гой хьо, ла ца долу, доккха жин ду хьуна чохь. Хьоьга догӀур дац, хьо вообще дуьхьал дац, зуда ду. Конченый, кхетий, хьоьга ладогӀур дац, хьо цхьанне хӀуманах жоп дала, хьо цхьа хӀума яц, кхетий. Хьо цхьанне хӀуманах жоп дала хӀума яц хьо. А хьоьгахь дерг ду хаза нохчалла. Ле-ле-ле-ле-ле, хьан нохчаллех? Нохчалле, нохчалле ма хьекхаделахь хьайн къахьпалла. Ахьа, я цхьаммо. Хаза нохчалла долуш ву, хаза нах яц шу, блядь. Хьан юьхь-сибат гайтахь, сука, ас гайтар. Ой, хӀуманчул соьга дала йо ма дуьйцург. Понтирик, хьан цӀа вола? ТӀедоккху, хьан юьхь-сибат гайтахь, ас хьан къахьпалла тӀедоккху. Ой, хьай, ас муьлш воцу, сан юьхь-сибат ахь. Хьо стаг яц, кхетий хьо? Хьо къахьп ду, кхетий хьо? Ӏарбой къахьп ду, хьо ду, Ӏийса ду, хетар ду. Блядины вы конченые. Шу нах яц, цхьа а ма тӀелаца яц, шайн дин къобалдан яц шу, шайн Муз-Мухьаммадан тӀаьхьахӀитта нах яц шу. Амма чохь суна цӀа чен дуй аша? И аьлий, вай аьлий, пуй, ебить вашу душу, блядь. Кайфую, Ӏийса. Просто давай, а, и всё нормально. Давай, хьай вай, давай. Вай лохи. Давай, Анна. Гимн вакхуьйтур ю вай, гимн вакхуьйтур ю. И понтифик боху суна хезаш вац шу. Суна вац шу, если что. Ялтагана хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. Ялта цхьахотана хьан буьтах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна. Даймехка, ямартло, даймехка, ямартло. Ялта дадийна хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна. Ялта некъашна ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна. Даймехка, ямартло, даймехка, ямартло. Ялта Ӏуьйрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдинчу вашаллин куьйгана. Ялта амалшна хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна. Даймехка, ямартло, даймехка, ямартло. Ялта маттана хьан багара дуьйлучу тӀаьвшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. Ялта оранна мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна. Даймехка, ямартло, даймехка, ямартло. НаьӀалт дӀавахарна, динехь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах Ӏехош нахана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалт хьан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НаьӀалт дӀаваларна, хьо велча хьан тезет хӀотточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НаьӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца босхьа деш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. Дела реза хуьлда, Халиф. Шен метта яра. Мичахь шу, Потакхаш? А, Потакх дуьйна дац, гӀийла ду вай, дуй? НаьӀалт хила шу, ходан а хила. Нах яц шу. Кхечаш яц нах. Шу кхиийна нах. Ӏийса хиш ву йо. ХӀинца луьйш ву йо. Шу ши тота. Понтифик хӀума яц цунна цхьаъ дуьйцуш, зелёный хьалаеташ ю. И вара-кх луьйш верг. Нохчалла даржош. Вай нохчийн хӀуманна тӀехь шех долуш ца ларало хьуна цуьнга, жин ду цунна чохь. Чохь болу зударий шех, жимма ларам бан мегаш дац, вай-м хилийта бусалба. Пайхамар санна ларам бан беза церан карабаьхкича дӀа а нислош. Пайхамар вац кху чохь. Асан пайхамаран суннат тӀехь ларам бан беза. Пайхамаран кӀагдина ду, некъаш бац уьш буьйцуш хьадисаш дийций вай? Халиф, а бохучунна тӀехь ца Халиф, хьо кхин волуй, оха микрофонаш дӀавуьйцу. Цхьацца вер цхьа хаза нохчалла дуьйцу, цхьа инзаре хаза хир гӀиллакхехь вистхуьлучу дац. Эцу хӀуманна чу велла варс дуьхьа хьо YouTube чохь гагина. Цхьа вонниг кадеча хуьлу. Хила шу дехкинчу аганий, шу нах хила бохуш дуьйна, шун тӀе а хӀиттина дуьйна, шу дехкинчу нахана а тӀехь неӀалт хийла царна. Дешне хези. Хеш ву со, балха ву, къамел да, вариант яц. Мегар. ХӀума дац. Дешне балха марчи вуьйту, чӀогӀа зӀазар. Со сан балха вряд ли цхьа ву кхузчохь. Психиатрический отделение болх беш ву со. Иштта меттехь цхьа ву кхузчохь болх беш. О, хӀара ши веш цигахь веш вара. ХӀара ши дӀавига. Волуш ву. Хьо гӀала вахахь, вай ший больнице ван проверка йо-кх вайшимма. Реза вуй хьо? Реза, гӀала кхаччалц Хьанах деш волу хьан? Хьанах деш волу хьан? ХӀун проверка волу? А? Галваьлла мила ву вас проверка бан, жин доьлла ду дац хьажа. Муха е волу хьан проверка? Иза гӀалахь цхьа больница ю, цигахь сразу. А, цунах теша йо? Цунах теша йо? Теша муха ца теша, хьо гуш вац цунна уже хеш. Не, хьо теша боху ас хьоьга, къамел дан, жоп ло. Айса, хьанга ву? Хьан дегӀахь бошал ле. Бакъ теша йоцуна. Даже теша ца хилча, ас бохур дуй? ХӀара ала теша, хӀара, ХӀара нах свидетельш болуш проверка юкъа вай шимма мо чу дӀа а вижина, бан дуьйш. Ас 100% гарантия. Проверка вала. Сен проверка вала. Сен проверка вала. Джинш ду дац, хьали? Да, да, да. БМ бу. Васкина. Хьуна 100% гарантия юлуш, хьо талур ву аьлла. Ца тоьхна? БМ бу. Хьайнаг бу, волчуннаг бу. И проверка еш волчуннаг бу. Хьо хӀун зуда ду хууш дуккха ма. Дера хьайн да хьакхийца. Хьан ара техкинчунна а хилчий дена Ӏалт. Хетий хьо? Нах яц шу. И хир йолуш яц шу. Нохчий къоман ямартлой ду шу. Хетий шу? Шу нах яц. Ца оьшурш дукха дуьйцу. Нормально. Жоп лур ду хьуна. Ахь цо цӀано елчарна ас жоп лур ду хьуна. Хетий хьо, зуда хьо ма дара. Хьо, хьуна гонда мел еш. Ас цунна жоп лур ду шуна, шаьш лелочунна жоп лур шу нах хилчарна. Ас жоп лур ду шуна. Хетий, жоп деха нах шу хилчарна. Хетий шу, дош дацара. Нах боцуш, нах лелош дерг бен дацара. Шу нах йоцу нах дукха яржана кху юккъахь. Шу царна къийса хала ду-кх хӀара, кхетий хьо, къахьпал къийса нохчийчун къаьстина хала ду-кх хӀара дуьйхьа. Шу нах йоцу нах йий? Шу царна къийса цхьа а бух боцуш, цхьа а амал йоцуш дуьйхьа, да, цхьа къахьпеш дац. Шу царна дуьйхьа, да, цхьа меттиг къийса тахана ницкъ бац нохчийчий. Шуна ницкъ де кхочий, эхь, дера вала, шайн да хьакхийса бан, шайн меттиг лахлашна, заддийшаш ма дара. Шуна хьан дуьне дуй, хьан дуьне шуна гат ца лой? Задди. Нах яц шу ю тӀаккха. Антифик, ши тӀом баьлчий ца дахана тохкар да. Хьо цӀа веший гӀур дац. Айала, хьо кхе, дӀаяла, цӀера, хьо кхаьччан ду кӀела Ӏийна даимна, кхет. Йо, дӀаяла, цӀера, дӀа цӀера, дӀа цӀера, ни бо, да, Ӏийна хьо, кхет я, вот да Ӏийна. Хьайн цӀа ирх дойтун, да, цхьан кӀега хӀу йоьрчий дон, баш ца гӀийца Ӏийна хьо. Ӏайса. Я, я. Ай, вообще, йист ма вай бо, шнир, хьо ма яр. Шуй я. Шуй къамел до хӀума. НеӀал чу гӀо, чу и, чу теттинчу агал хила, неӀал. Кхеттон, кхеттон ваша. Ӏайса, иццахь халифа боху бусалба. Нах яц шу, кхета ца кхета. Ӏайса, гӀеш ву. ГӀеш ву, гӀеш ву. ХӀинца халифа боху, хӀала буддист хила, короче, къематде нохчаллин дуьхьал ма вала, цхьа проблема яц, маьрша ву бах, хӀо боху, шайн довда меттиг караелаш бах. ТӀаккха шу хьанна тӀаьхьахӀотта веза? Хьайн Муз Мухьаммад вац, Муз Мухьаммад, ассалату ва салату ва шен де, да, хьакхийцина валлар. Муз Мухьаммад вац, цунна тӀаьхьахӀотта хьо, кардайта бара. Хьо хьанна тӀаьхьахӀотта хьо? Ас бусалба дин лелош, шун керста ву аьлла, понтификс нийса бо. Шу не то, что бусалба дин, шу полностью вай дайшна луьйш долу хӀуманна тӀе а хӀиттина, гӀазкхашна кӀела а хойту, гӀазкхашна тӀе а лаьцна, гӀазкхаша тхуна дуьхьал хӀун лело деза а олуш, тхо цӀеранаш дӀа а буьйцуш, тхо цӀерачарна ямарш ву, тхо хӀуъа дина а соцу вай, шу гӀазкхашна болх беш ма ду, ткъа шу уже действительно довда меттигана, цхьа лаьтта догӀу дезаш ду, шу хӀокху крот и сан. ХӀунда аьлча шу хӀокху дуьненна тӀехь цхьана пачхьалкхехь дуьтур долуш дац нохчийн къомо. Шу хьа а лоьхуш ду къомо, барт хӀутту, низамаш ду цигахь, шу дойур дац. Шу аша тахана санна шишнаш тхий, шош и боьрш доцурш ди, насилие. Къизалла нохчичун хӀума дац, къизалла лай ама баьлла вай дайша. Это Шена каравеана стаг вуй, шена юьйцур, цунна тӀе куьйгаш Ӏиттар лай амал ю къизал. Слабый стаг ву, шу буьйцу категори вац бацахь. Ну, бацахь, шу нохчийн къоман шу, шу я бацахь, хьан адвокат ву, хьан цигахь шу ас решать ма дац, пантеист, то есть боху хӀун ду, нохчийн къоман шу хӀора ма дуй, это шу хьан, ва ша вега со а ву тахана болх бина со, это Ӏедал балахь хилла ву со 3-4 шарахь. Кхин цигахь сацато дан ведар со цигара, шайга охьакхоьссина, тӀаьхьа ца бовлуш, ну, шина-кхаа баттахь уьйтӀара ца бовлуш, мичча Ӏуьрга вахчий, дӀавахчий ца вуьтуш, короче. Это, хала карарвелар, цига кхин сайн дара, цу аьтту вур ву, аьлча Дела воккхур вац. Это, ну, аса цхьана адаман зе ца дина. Сан да-нана долчу уьйтӀа а веана, оккха шу кӀант хӀара дина тхуна аьлла, цхьа меттиг ца йитина аса. Цхьаъ. Цхьана адамеца харцо ца йина аса, Дала мукъ лахь. Цхьана де ала хӀума ца. Ну, иштта хьайца цӀена хуьлу хьо миччахь хилла, тӀаккха цхьа а проблема яц. Хьо нохчийн къоман дуьхьал мел долу хӀума дуй ду, хӀуьттаренаш, кӀелонаш, меттанаш яц. Ша хаа ма хаьа, хӀора юьртан стагана шен юьртахь мотт вугуш хилла хаьа, дера хаьа, хьанах варвала веза хаьа. Аса бахьана нохчийн къам маьрша даьлча, уьш охьабуьйцур бац ма хӀинца нах, дера буьйцур бу. ТӀаккха цара жоп дала дезар ду, хенаш хир ю. Это, там, 5 лет, 10, пожизненно йохуш нах бу вайн юкъахь. Конституци, къоман низам. Цу тӀе кхийдан нах бу, тысячами кӀентий байитина, хӀара призываш еш, хьадуьйна, жихад, пухад, хьаюьйду, Аллаху акбар бохуш, эзаршкахь нохчийн кӀентий байитина нах бу. И царна цхьа оправдание ма, пожизненно, несколько пожизненно хенаш йохуш нах бу. Ӏуьйре дика, Алмас-Ели, маршалла ду шуьга. Маршалла, теза. ХӀун деш ду вай, сакъоьруш дуй? Ду, Ӏийсас. Патимик, Ӏийсас бусалба дин тӀе ца оьцуш. Ӏийсас оьцуш дац, да. Толстокожий ву, чо цу маттахь. Тойзан, хьан цӀе Тойзан хӀунда ю? Ю де, да, ма. Хьо уллехь хила везаш ма ву, иза юьртахь вуй хьо? Иза юьртахь вац, иза юьртара хьадаьлла орам бу тхан. Хьавяза, Тойзан, Тойзан. Оцу деш жоп дала хьашт дац, цхьана кепара. ХӀума дац, мило, Патифик. И зуда шен хьалхе дуьйна дахьа а дац, Далла, цунна дуккха а оправданеш даьхна, оцунах дуьйна дац, къоман кӀант хиларе са а тийсина, къамел доцуш. Забарен дац, и дашна дац. ХӀорш иштта яйна тӀаьхье ю. Шайн дегӀ доьхкина, шайн амал йоьхкина, шайн дерг доьхкина, иштта дӀабехаш цхьа нах бу дуьнен тӀехь. Шаьш нохчий ду. ДӀавала, да, хьо вовза, ца вовза, да, вайзан ваьлла хьо, чекх са гина суна хьоьх. Хетий? Ахь ца аьлча ца вуьту, кӀант, хьан тӀе дӀавала. Хьуна хьо меттиг боьрша хӀума хета, вообще представление яц. Свободеш. Аса хӀума дийци шуна. ХӀинца. Патифик ас. Цхьа минота собар де, Тойзан. Хьуна хьо мел чӀогӀа кӀант хета, вообще представление яц. Хетий? Ахь бойтучунна вала да вац, кхетий хьо, вообще, ахь бойтучунна вала да вац. Хьо цхьа а бухо, ахь дуьйцург. Хьо вообще цхьа а бухо адам ду ахь дуьйцург. Патифик, бехк ма била, цхьа хӀума дийци ас, цхьа реальный хӀума. Цхьа реальный хӀума дийци ас, хӀуманна, дуьнен тӀехь цхьа дехаш ма де, дуьнен тӀехь вехаш цхьа масалш го хьуна, цхьа примерш го, цхьа вывод йо ахь. ХӀинца хьалха кху чохь элира иштта. ХӀара а нис ца хилча, важа а нис хьан тӀехь хӀоттий иза вай олий. Иза сакхетамах цхьа лай алам ю иза, цхьа хӀуманна тӀехь хӀотта хеташ волу стаг вуй цхьа. Со цхьана хӀуманна хӀокху чохь беш бу аьлла хета суна, со цхьана хӀуманна тӀехь хӀоьттина нах дац тхо. Тхо цхьана кхетамца вовшах кхетта нах ду. И цхьа кхетам буй хьан коьртачохь болу, и цхьа тера хилла, иштта вовшах кхетта нах бу. Вовшах тӀехь хӀитта лелаш нах бац аьлла боху. Цхьа масал ду шуна, хӀинца хилла ду шуна, и дӀадаханчу кӀирнан хилла, йоккха Нидерландехь, Голландехь хилла хӀума ду иза. Иза цӀа хилла делахьара, тӀаккха, это редкий цхьа случай ю, А даима хуьлуш стаг цхьа стабильный, цхьа последовательность йолуш хӀума ду и юха тӀаккха. Цхьана школахь, городехь школахь шайн цхьа летний каникулаш йолуш ма ю, тӀаккха и шайн каникулаш йолуш, берийн школа ю шуна иза. Иза ю шуна школа от 6 где-то до 7-8 бераш долу школа, кегий бераш долу школа ю. Шайн и школе летний каникулаш бераш дӀахьовсуш, царна цхьа музыкальный, цхьа мероприятиеш, и бераш вовшах а тоьхна хӀума дина эцу наха, школехь бу учителяш буй. ХӀун хилла цигахь? Цхьа турок, юха цхьа афганец ву боху, мила ву ца хаьа, ну, да хьадийцарехь, бусулба нах бу юха тӀаккха, муха хета шу. Эцу мероприятехь вовшах иза юкъахь дов даьлла иза шина бусулба стаге. Юха цхьа кхониг юкъагӀертина иза, цхьа вукху туркийн накъост ву боху иза. ТӀаккха учитель вац и школе, голландец ву шуна. ЮкъагӀертина, Ӏатти шу хьастовцаг ма леладе аьлла, уьш дӀасакъаьсташ юкъагӀертина и таг, цунна урс диттина и таг лаза а вина, больнице охьавиллина. Школехь ду шуна и берашна, кегий берашна юкъахь муха хета шуна? ТӀаккха аша бо, хьажалуш бо, ас бо, хьажа, хӀунда бу и нах бусулба? ХӀан, бусулба дин ни при чём, это сами люди такие, олу. ХӀан, дац. Иза бусулба дин чохь бакъ бина, хьала а кхуьуш, иза бусулба долу дин чохь Ӏедал хуьлар, и гӀиллакх хуьлар церан, и церан принципаш хуьлар, и лелар, вахар, иза бусулба дин чу дуьллуш ма дай эцу нахана, и ментальность боху эцу. И бусулба дино иштта хьалакхиа наха, и урс диттина волу, и бусулба стаг ву, и цу ойла ца йина, хьажахь, цу берашна юкъахь ву со. Берашна гур ду хӀара хӀума. Юха кхано и берана и гича, иза берийн коьртачохь цхьа нарушение ю ша психически, цхьа бала бу ша, и цу хӀуманна ойла ца йо эцу наха. Кегий берашна юкъахь шен дов даьлла аьлла, урс диттина учителна. ТӀаккха ас ойла йо, вана хӀара хӀун ду дан мукъане? И дино, и нах галбохуш бу аьлла ойла ма йо ахь, вывод и йо ахь. ХӀунда аьлча, хӀокху масийтта пачхьалкхехь вехачунахь, цхьа голландцо и хӀума и дийр дара аьлла, коьрта чу ца догӀу, хӀунда аьлча, это невообразимо, голландцо, хӀунда аьлча, хӀинца боьха керста нах бу уьш, цхьа гӀиллакхаш дац, цхьа кхера дац, и нах бехбой, дӀабоху вай нохчаша. Амма действительность, реальность, и керста нах аша боьха бу бохуш, наоборот, гӀиллакх ду эцу нахаца, оьздангалла ю цаьрца, ларам бу эцу нахаца. Керста стаго и хӀума дийр дацара шу. Кхетий шу? Амма бусулба дино, бусулба стаго-м до и санна. Урс тухуш верг бусулба стаг ву, наркотикаш юхкуш верг кхузахь бусулба стаг ву. Кхетий шу? Законашна ларам ца лелош берш бусулба нах бу. Праваш качать деш бусулба нах бу. Социальное обеспечение тӀехь Ӏаш берш паразиташ санна бусулба нах бу. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча, самый отрицательный масал луш берш, дӀаваьлча, схьаваьлча хьагуш верг бусулба стаг ву Ӏийса кхузахь. ТӀаккха и хӀун дин ду? Иштта и нах, и кхиош болу, и дино кхиош ма бай и нах. Хьо керста семья чу воьдий, церан бераша шайн дийша а дуьйцуш, шайн школе чу баьхкича, юха иза урокаш хьала а ца буьйцуш, да-нанас вахийча бен ара а ца волуш, делаш, иштта цхьа воспитание, дисциплина йолуш ма хӀорш, суна дӀагина семья ма ю, цхьа шайн цхьа дуьненан вахар тӀехь шайн цхьа цел лоций, хуьлу иза керстанех бераш цхьа хьекъал хуьлу цаьрца хабар дийца, а хаттарна а хьуна нормальный ответ, бусулба беран хьо тӀе воьдуш, ни тӀе а ца хаьа. Ӏийса, цундела са бераш дуй Дала мукъалахь. Иза керста аша буьйцу, боьха керста нах юкъахь кхуьур болуш бу. Сехьа цхьа хабар хилла сан зудчун, городе Ӏаш ю и. КӀант ву цуьнан 5 шо кхаьчна, хӀокху кхузахь 4 шо кхаьчначул тӀаьхьа, цхьа начальный цхьа школе, бераш школе догӀуьйту хьан. 7 шо кхаччалц. Ас боху, вахийтиний ахьа, кӀант ца вахийтина ша боху. ХӀунда боху ас, хан ма хилла цу. Шаьш шайн езачу школа шайн карам ца йита тхо Ӏаш долу районехь боху. ХӀунда боху ас? ДӀа ваханчохь берг бусулба нах бу боху, иза зудчун муха хета. ХӀокху чохь ас хӀунда олуш, хӀун бохуш ду? Гатлур ю, Патифик цара ша дуьне гатлур ду шуна. И гатлуш ду шуна. Чохь и цхьа боьхалг санна чохь уже нах ларлуш бу шуна, и бусулбачу нахах боху ас. Хьажал шен бер и школе ца дойту, цигахь берг бусулба бераш. ДӀакхочуш ма лаьтта. ХӀа, и гатлуш ду шуна хӀара дуьне тӀехь, цхьа клеймо санна хир ду шуна тӀехь бусулба нах дуьне тӀехь. ХӀунда аьлча эггара харцо лелош берш иштта болу дела. Цхьаьнца а ларам бац церан. Цхьаьнца а безам лелош бац, шаьш бен бакъ дац, вот мы вот такие, вы все грязные. Амма при этом живут на харчах европейцев, пользуются благами европейских рук. Кхинаг, кхинаг. Суна и некъ нийса ца хета, цундела харц некъ бу. Цундела собар дӀаваьлла, со цхьаьна. Дера кхиор бу. Дера кхиор. Вай, керстанах цхьа вовш. Бусулбачу наха сан кӀант, йоӀ, сан бусулбачу наха юххе бохуьйтур бац суна. Вовш мер бетталуш, вовш хьекхалуш, Ӏаш бу нана йоӀ. Хьажал, и кхетам нийса бац цхьа, и таг гӀо мар эккхали, цо куьг кходай. И кхетам нийса бац цхьа, и марзо ю ша, шайн марзо ю цара дӀагойтуш ерг, шайн ларам бу цара дӀагойтуш берг. Тахана хӀинца тхан юкъахь со балахь волчу нах. Боьрша нах буй хӀун олу, хан дӀасакъаьстина, до свидания, туда-сюда, I love you, man, олу цара. ГӀазкхи, я люблю тебя. И боху хӀун ду, цхьа сексуальный хӀума ма дац, оцу тӀе а вахана, сексом займёмся боху дац. Сан хьоьца безам боху хӀун ду цуьнан? Суна хьо дукха веза, сан хьоьца ларам бу бохуш, и цхьа адамийн безам бу цу цуьнга дӀакхойкхуш, и марзо ю, и хьо дукха, и кхетам нийса ца хилар ду, и аша дерг раз доккхий, коьрта тӀе, когаш тӀе и дуьллий, цунах секс йой, боьха хӀума дӀадоккхуш. Иштта ма дац цара дуьне тахана. Кхетам боьрша юкъахь, иштта и выражение ю церан уже. Иза уже и нах на другом совсем уровне. Не на животном уровне, где один только инстинкты размножения. Кхетий хьо дукха? Уже шайн цхьа адам кхетам бу уьш нах. Вот уровень в жизни уже на, иза коьрта кхетам, цу керстанах уже на другом уровне бу шуна. Бусулбачу нахана до них ещё, не знаю, как черепахе до луны пешком. Да, да, къамел дац тӀехь, таханлерчу дийнахь Канадерий, Техасерий, масала, соьга, суна бовзуш волчу, ну, американцаш, канадцаш наха, соьга цара язйо-кх, хӀинца ас хьошалла лелийна цу нахана, суна тӀебиссина, соьца царна Ӏийна, уьш кӀирнаш даьхна Ӏийна, баттанашкахь Ӏийнаш бу Америкера, Техасера. Цара тахана язйо-кх, уьш цхьа даггара, уьш дукха веза шайна хьо олий, дац шайн американский маттахь хӀинца. Аса сайн нохчий хиларе терра, хӀинца айса цара лелийна долу гӀиллакхан, гӀуллакхан кхета а кхеташ, хӀинца цара яздинарг хӀинца сайн нохчаллехь сайца ца догӀушехь, ас къобал до-кх цара, хӀинца ас шайца ас лелийна болу некъ бац. Гуттара а иштта дукха веза шайна хьо, бакъала а дукха веза шайна хьо бохуш, цхьа ца хуьлу цхьа гуттара а американский маттахь цара иштта текст язъян хьайоуьйту суна. Ас нахана ас шайна дӀагайтина йолу адамалла яц, и ю гуш шайга. ХӀара нохчийн мотт буьйцучу метта чохь Ӏаш цо хӀара зади дац, цхьа а дуьнен чохь хӀумма дайна а боцуш бу. Цхьа хӀума тӀе а тийсаш лелаш болу цхьа нах буй? ХӀорш оццул Ӏовдал хиларах суна просто новкъа ду-кх. ХӀара нах шен долчу хӀуманна тӀехӀитта нах ю, дӀаяккха, дӀаюкъа хьайн бат. Хьоьга дош ца деллера. Къахьта хьо ма дара. Хьоьгара дош ца дийра аса. ХӀара шайн долчунна тӀехӀитта нах йоцуш. Я шайгара дӀакховдо хӀума а доцуш, цхьа бусалбанаш ю аьлла, ша ущемлённый, цхьа виза охьатаӀа езаш меттиг нисдела кхуьнан, гар хузача ма бу йош, ракам латта безаш бу, цӀога ирх дахийтина, ца вара, корта охьа а бахийтина, корта летта а Ӏоьттина, цӀога ирх дахийтина, дац шайн кега Ӏоьттича, ца хууш хьоле баха хала безаш нах бац цу кхаьргахь, тяжёлый хьал ду шайн кегоьрниг хӀун ю ца хаьа кхара. Кхетий, хӀокхаьргахь положение тяжёлый ю. Цундела и шайн кхо яханарг хӀун ю хаьа, оправдать дан хӀокхара шайн ма-хуьллу цӀога хьийза, дӀахьийза, дӀахьийза, иштта лийяр, ца хууш дахана хӀара бохуш, дац иштта къахьталла леладо кхара. Э, хьан дера дукха дац. Нохчаш шайн цӀогӀанкӀел цхьа а хӀума ца яхийтина шу цхьа а. Кхеташ ю. Шу нах йоцу да юкъа йовлалц. Э, нохчаш шу лардина шун даимна. Шу кӀега Ӏуьрг шуй, уьш юкъа йовлалц, нохчаш шайн цӀога лардина шун. Шайн я кхин ала хӀума дацахь, дац шайн тӀеппал, дац шайн бат Ӏуьрг дӀа а юкъий, Ӏад молла Ӏийе. Кхин хӀума алий, кхин хӀума дуьнен дӀакховдайшна йоцийна гуш ду. Шу оццул хьекъал эшний гуш ду. Цундела Ӏад Ӏайша тӀаппали дац, шайн бидӀа дӀа а юкъий дац. И шайн цӀаган кӀел йогӀнаг яц, аккуратно хьа а яккхий, и шайна ца яхана санна, хотя бы Ӏад мона Ӏийе, кӀегӀолуш. ТаьӀӀа кхин цхьаъ юьллур шуна цу юххо. Патихик, кхин цхьа хӀума дийци аш, среду хилла шуна цунна. Атта цига вуьйцуш вацара со, амма сан балахь цхьа сихо а хилла цига, юххехь и волу дера, и нахаца вахана со воцчу машен ю, кхузахь машен хӀора шарахь технический осмотр чекхъяккхий шу обязательно. А ас лелош йолу машена хӀинца 83 тысячи километр йогӀу машен ю, цӀена машен ю, доцца аьлча, техосмотр чекхъяла езаш машен ю. Турецкий гараж ю суна юххехь метта, 5 минот гӀаш вахча, Муса аьлла цӀе йолчу фирми. ДӀавахана, дӀаелла, хьатоьхна телефона, иштта 250 доху хьоьга боху. Ас бо дӀа а ван бо, ас ца баден бо, ас, мила. 250 муха до, хӀун хӀула оккхул цунна 250 ас фига деххала хатта волавели. Вай цхьа фильтр йохха, цхьа хӀара ду, я и фильтр хийца 1000 евро деза, ю где-то хуьйцуша 300 де ду, общий 1400 евро де ду, уьццал ахча дохкун ца лаьа, я могу иштта на это закрыть типа глаза, цундела иштта нис дац ша кхана Ӏуьйранна лацахь, иштта суна цхьа проблемаш хир, цундела нис дац а, за 250 ша хьуна и дохьон боху цо. Хьийди хьо? ТӀаккха явно суна и сол пуьчаш бу чу, гуш ву суна и таг, со цхьа Ӏовдал хета, со эгӀош ву цо иза. Бусалба бу шуна, турок ву шуна, и ва тӀаккха. Кхетий шу? И цхьа случай елхьарам, цхьа хӀума дара, ва даима иштта эгӀо эцу нахаца дӀавахча. Даима, цундела цига воьдуш вац со, сайн ца ваьлла вахана, и ва тӀаккха. Дицу ман дог даьтта, а, лур ма дац ас цунна аьлла, юха балха телефон тоьхна, тахана хӀукхарш дац шуна, тахана машен чекх ца яккха, чекх йолуш яц, тахана со балха ваха тамаш бу шуна аьлла, цаьрга и аьлла, сайн и хан Ӏаддитина, болх Ӏадбитина, именно йо голландцаш болчу гараже вахана со, ладогӀалуш, хазна хӀун ду. ДӀавахи, суна при мне пробивать диагноз ма йой цара, и хӀумаш проводаш гӀовш тухи. Ткъа диагнозна, свет, ца свет, электронка, массо проверить, на тормоза, всё отлично, 70 евро. Так, просто для интереса, да, сан дог даьтта, ас боху, стеги боху. Иштта ваханера со, иза наха со цхьа фильтр ю, и фильтр галъяьлла, аратохуш волу, и боьха, яц иза, и веществаш гучуяьлла, штраф туьйху, туда-сюда, 1400 шу тоьхнера суна, эли. Цо боху, иштта юха хьажа а хьажа, шена цхьа, шена гина дац, юха хьажа а хьажа, диагноз йина цу хӀуманна. Цхьа фильтр яц хӀокхо хьагойтуш боху иза компьютер чохь. Единственное, иза фильтр чохь йолу и хӀун яра, сенсор яц, и юха галъяьлла, и сенсор нагахь, нагахь цхьа чиркх хьалеташ бан ма бай сайн иза машен чохь, цхьа мотор галбаьлла санна. И сенсор юха галъяьлла, и сенсор хийца доккха хӀума дац цунна, цхьа 50 евро а де дац цунна боху цуьнга. Валлахь, и сенсор ас хуьйцур ю, но обязательно яц цунна, юха шара хийцийта цо кхин беш ба проблема яц цунна боху. Хьажа, керста стаг ву шуна. Боьха стаг ву шуна. Боьха керста ву шуна юха тӀаккха. Кхетий шу? Бусалба бохуш дӀавахча. Хьо эгӀа, хьуна пуьчаш баьттина хьоьгара и даккха кхечу хӀуъу юьту цара хьоьга. Эхь дац и? ХӀун бусалба нах бу? ХӀун дин ду уьш? Бусалба бу, ну дин ду. А и случайш цхьаъ ялара юха тӀаккха а боху, ша дара, и боьха стаг ву аьлла дӀадеза дара вай, каждый второй. Из 10 девять старается тебя как бы, как лошару обвести. Не, хӀокхеран проблема хӀун ю хаьий хьуна? ХӀокхеран проблема хӀун ю хаьий хьуна? Бусалба бу бохуш болу, не, проблема хӀун ю хаьий хьуна? Шайн кхохь бехк ма биллаш, ма-дарра алара. Шайн кхохь чекх ца даьллачунна дац, реза бац кхуьш. И ю кхеран проблема шайгги. Извиняюсь за откровенность, по-русски говоря. Вот то, что вот не прошло через их задницу, да, вот они недовольны. Они хотят, чтобы всё прошло через их задницу. Чисто по-русски, если так взять. По-божески, по-русскому божески. Или безбожески, я не знаю, как хотите, определяйте, я могу и по-русски, и по-чеченски. Короче, да, шайн кхохь ца даьллачунна реза бац кхара нах. Нохчийн маттахь дуьйцуш хазам дац цара, томехь дац цара. Амма хӀокху наха оцу кепара шайн къамел ца дича, хӀорш реза хуьлуш бац-кх тойзан. Суна хала хетахь, суна хаза хетахь, я шуна хала хетахь, я шуна хаза хетахь, я шуна томехь ду хӀара, я дац хӀара бохуш дац, гуттара а шу ша ван къинтӀера вохуш хӀара къамел дан сан вариант яц. Но хӀокху чохь екаш йолу хьан цхьа йолу, цхьа хача элеш яц, шаьш дечу къамелана цхьанний кепара а дуьйна, да, жоп дала а нах йоцчу хӀокху чохь къамел деш йолу цхьа ши хача эла ю хӀокху чохь. Шаьш дуьйцучу хабаран дац, дала жоп долуш йоцуш йолу хьан нах йий? Ма Дела дахталийта. Да яра, да хьо, че да юкъа, хьо бос, да, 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 да. Хьо ю указатель, ю кхуза. Хьо маца нахьа ю указатель. Хьо маца нахьа ю указатель. Сабар де. Хьо маца нахьа указатель ю, боху ас хьоьга. Хьо маца нахьа указатель ю? Телеграм. Хьо маца нахьа указатель ю, бац. Маца нахьа яло указание. Сабар де. Маца нахьа яло хьоьга, я ца яло, боху ас хьоьга. Указание. Маца нахьа яло хьоьга, я ца яло хьоьга. Ца яло, блядь. Ца яло, да, хьайн кхуьйгӀа ца бойш. Хьайн уьш дӀаюкъе, хьан тӀера, блядь. Блядина ты конченая. ДӀаюкъе, хьайн, дӀаяьртехьа. Хьайн тӀе, цу тӀе, хьан дӀа а хӀотта, хьан тӀе, хьайн кхо хӀума йолу. Блядина ты конченая. ДӀаюкъе шаьшшинна Ӏуьрг. Нах яц шу. Нах яц шу. Аша ма-дарра бу. Шу цхьанний шаьш дуьйцу къамелана жоп дала нах йоцуш, шу нохчашна юкъа а еана, къамел дан гӀерташ ву шу шиъ. Шу шиъ мила ву? Шу шиъ хьан векал вина ву? Нохчо ву. Шу шиъ векал винарг вийца. Шаьш шиъ шайгара къамел дан саг ма яций шу шиъ. Хотя бы шаьш шиъ векал хьан вина, шаьш шиъ мичара хьан ву, шаьш шиъ хьенан лай ву, хотя бы хьан мукъана дийца. Дуьйцу, сабар де. Дуьйцу. Шаьш шиъ Ӏуьрг дӀа а юкъе дӀаяьлла, йист ма хила. Можно спросить, если по-русски? Вистхила мегадари, Абу. ГӀазкхи маттахь ала. Нохчо ву со. ГӀазкхи маттахь ала боху ас хьоьга, можно спросить, али. Ала гӀазкхи маттахь. Сабар де, Абу Балдевик, цхьа ала гӀерташ вуй те, вистхилийта аша, ма дац. Сабар де, вац, цхьа Не, аса-м цхьа вообще хаза дац, цхьа явно охьатаӀа вац, цхьа хаза ма ца вара. Сабар де, хьан тӀе кӀант. Хьайн коча ца вай. Сан коча ваьлла, ца ваьлла, ахьа суна дан хӀума дац, аса цхьа вистхилийта группа яц цара, вистхуьлуш верг. Вистхила меттиг болча вистхилийтан иши, дукха вистхилийтан, тӀех вистхилийтан, дукха а дийцитан, дукха ла а дийгӀан. Кхето гӀерта дукха къамел дина тӀе. Можно спросить, ала? Хатта. Тойза. Хьан ва, тойза ник хат. Цунна хаттар. Элира-кх, марзо ю, то есть, цара шайн хьагойтичерг. Элира, элира. ЙоӀ кӀант вовшахкхарчар. А хьайн къоман йоӀ кхечунна хилча ЙоӀ кӀант вовшахкхарчар ца бара ас, ца элира, ас ца аьлла, аьлла ма бара. Вай, ас вайга делла хаттарам иштта. Ну, да, хьуна гуш дай, йоӀ кӀант бен дац, суна гуш берг, кхин бехке нах бу, царна юкъахь долу гӀиллакхаш ду, цара лелош юкъахь марзо ю. Ну, ас аьлла хила йиш йолуш ду, аренца еш ву сага. Ой, ду де нах, хӀор таг шиш, цхьа шайн хӀуманаш долуш ма бай, ду де. Ну, иштта хьайн доьзал, даим цхьа гур долуш хилча, цхьа баш хуьлий хьуна бохург ду, цхьа жоп, цхьа хӀума дегӀа гӀерташ вац хуьлий. То есть, цхьа хьуна тӀаьхьакхиа гӀерта со. Хьажал, сан доьзалхо, хӀинца хьажалахь, тахана, хӀинца керста нахана юкъахь, керста нах олу йо тӀаккха хӀокхахь, керста кӀезиг нах бу, бара деза, цхьа динах ма дац, цаьрца шайн гӀуллакх хӀума лелош нах бу. Сан доьзалхо, ас чохь дӀакховдийна болу некъ буй, нохчаллий, алсам. И цунна тӀехь кӀант хилар, йоӀ хилар, хьо нохчи ю хьуна, хьо нохчи ву хьуна бохуш. Иштта хила веза хьуна, хӀара вай нохчи иштта ду хьуна, вай нохчи гӀиллакхаш ду, иштта бере хьал жима долуш дуьйна дац, шу дуьллий ахь цунна, со иштта хьалакхиъна ву аьлла боху, сайн масалца дуьйцуш ду хьуна, со а сан да-нана иштта хьалакхиъна ву со, со мичча вахча а, хьаьнца со юкъахь хилча а, суна юкъахь бусулба бохуш, кхин нах, дукха нах ма хуьлий, амма и сан нохчалла тӀе дӀа ца вогӀу, сан нохчалла гӀиллакх дӀагайтина ас. И ду, иштта ахьа, и доьзалхо хьалакхиабой. И кӀант даима юкъахь латтор ма вац, и кӀант ара а волу, чу а волу. Хочет это, не хочет это, он увидит, что кто-то там обнимается, кто-то там целуется. Кхин гур ма дай цунна. Амма ахь цунна чу дуьллуш долу нохчалла юй, и стержень юй, ахь цунна дӀакховдайой, и кӀант нохчи вуьсур ву хьуна, цо и лелор дац цунна. Но ты не можешь своего ребёнка круглые сутки, как бы, юха. Так, хьуна и бусулба нахана юкъахь. И бусулба нахана юкъахь хир ма ду. ХӀокху наха дуьйцуш долу кхахьпалла дац, и бусулба нахе хӀара йогӀуш бохуш, цара отклонение еш, нохчашна юккъе долу хӀума дац. Бусулбанех цхьа а хӀума дан а дац. Цхьаьна бакъо, со хьажал, цундела вай тойзан, шуьш аш шун нохчий хӀумаш дийцар, ош нохчий хӀуманах бераш бац. Хьажал, иштта хатта дина, понтифик, хӀара дуьйнан манна, хӀокху шен йиша, шен нана, шен йоӀ, шен зуда йогӀийта. उधर से जाओ, उधर से जाओ। अभी डॉक्टर तक जाके रहो, इधर आओ। खलास, खलास। بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. Безам хӀума более открытый бу церан, кхетий, вай санна иштта строгий правилаш яц церан. Амма шаьш лелош дерг хӀун ду хууш, лело хӀунда дезарг, ца дезарг хууш нах бу шуна иштта нах. Шун ма моьтта, шун ма бийца лево-направо, цхьа кролик санна гӀовш тӀе а лелаш, лелаш нах бац шуна уьш. Волуш верг ву царна юкъахь, но основная толпа шайн цхьа правилаш йолуш, шайн цхьа чохь дисциплина йолуш, шайн цхьа даже шайн яхь йолуш нах бу шуна уьш. Кхетий шу? КӀант хьалакхуьура, кӀанта хӀинца керста пачхьалкхехь хьалакхуьуш хилча, цунна круглые сутки цунна юххе хӀоьттина лелаш ма вац, и дискотеке гӀур ву шуна, кхеча гӀур ву шуна, олуш хаза жера а хир ю шуна цуьнан. Кхетий шу? Амма ахь шуна чудиллина долу нохчалла юй, и цунна тӀехь чекхвер ву шуна аша чудиллинарг санна. Ну, аша цунна бусалба дин чу дили, бусалба дин чу дили, и вер вац шуна. Цунна хӀун моьттур ду шуна, хаьаш, хӀара-м керста боьха хӀума яра, хӀара-м ас лелор яра, цхьа а ларам боцу, хӀуъу лелор ду шуна, потому что ислам ему позволяет с другими людьми лицемерить, врать, обманывать. Нохчалла это не позволяет. Нохчо со хьалакхиош, сан дас а, сайн вахаргахь и да тхан дийна волчун Дала гечдойла цунна, сайн жизнь я цкъа а цуьнгара ахчий, Ле дада хӀара езара суна, важа езара суна, тӀе ваха вистхилла вац цо, ле со а, сан ваша а. ХӀунда вац хаьа шуна? Яхь яра сан тхан деца, эхь хетара суна цуьнга ахча дегӀа, и эхь хетар боху, яхь хилар ду шуна. Цунна и соьгӀна оьший хаийтар, яхь яра сан цуьнца. Даим тхан ненан доьху, тхан нанас тӀехь жалоба ду, даим соьга ма олу, шайн деге алуьйш а олий, тхан нанас жалоба ца до. Тхан дас хӀун дора хаьа шуна, суна а, тхан вешина а. Хечхула, сан кочхула, иза хечий коча кисан чохь ахча хӀума кара юра тхойшинна. Тхан нениг хаьттича ахь диллиний, шу дас диллина хир ду шуна. Тхан дана хаьара иза. Цо ша хаа ца дуьллура и. Кхетий шу? Иштта аша шайн бер яхьица хьалакхиой шайца. Яхьца хьалакхиош муха ю а тӀаккха нохчийн гӀиллакхаш бен хьала ца кхиалуш шайн таг. Нохчалла чохь ду и яхь хиларий, и ларам хиларий, и цӀадам. Ю а тӀаккха дӀакегича, мел чӀогӀа а иза бусулба дин чохь а лехча, дац и хӀумаш иза бусулба дин чохь. Дукха да, нет от слова совсем. Ца карадо и хӀумаш. И ларам хилар дуй тегца, и хьан да кхинаг хилар. Цундела боху ас, я суна тхан гуш таг хӀун ду, иза керста бераш дуй, и бераш. Уьш намного образованный хуьлу шуна, дисциплинированный хуьлу шуна, шаьш лелош таг, и гӀонаг далахь, и диканаг далахь, и хӀуъа далахь, и ду олу цара. ДӀавахана со жерохь кхетта, да, я это сделал, олу цара, лечкъа ца до цара и хӀумаш. Ас дина и, ас иштта дина и. Цунна тӀаккха цо и динера аьлла, цунна и боьха стаг вара, хьо хӀун мер боху, цунна коча ош цхьа а вац, и маьрша Ӏад дуьйцу цара, ша кхетталц, кхетий, нахана ойла, новкъарло ца йо цо цхьана хӀуманна тӀехь. Всё. Олуш цхьа хӀума ду, твои права кончаются там, где начинаются права других, кхетий шу. И шен хӀума цхьа тӀедилла гӀайша, и таӀ вай, вахьаш таӀ ца во цара адам, дают ему жить, дают ему возможность допускать ошибки, учиться на этих ошибках, ю а тӀаккха и контроль яц. То есть и маьрша буьту цара и нах. Цундела яра хӀокху йолу и общество маьрша иштта. ГӀиллакхаш, кхинаг, оьздангалла ю шуна и царна юкъахь. Шайн цхьа понятиш йолуш бу уьш, хӀора, хӀунда аьлча хӀора къоман шайн цхьа ментальность ма яй, шайн цхьа национальный идентичность ю, это, и дика ма дай, хазалла ду иза. Дерг вай цхьаъ терх делахь, под копирку дерг цхьаъ хилча, хӀара дуьне тӀехь хаза вахара цхьа интересно а хир дац шуна дукха дахарш. ДӀаваханчу диканаг го хьуна кхечу нахана юкъана, вонаг го хьуна иза нахана юкъахь. ХӀара вон ду, хӀара дика ду, тхуна юкъахь доцуш волу, цунах ма самукъадолуш хӀумаш хуьлу, кхетий шу. Но цхьа хӀума ду, аса балахь ву со хӀинца. Иза балахь пӀелг санна цхьаъ ву шуна со, тӀевеана стаг ву со царна юкъахь, иностранец доцца аьлча. Цхьаъ ву шуна со. Амма и йоккха предприятие ю, и хозяин предприятия, и церан начальник вехаш стаг ву шуна. Сандро ю цуьнан цӀе. Шен цӀера кехат догӀанаш хуьлура, машен доху, ерг соьга хьаелла аьлла шу и стаг. ХӀунда ву хаьий шуна? Ас со ца хьесташ ца боху. Ас даима цунна дӀагайтинарг нохчалла гӀиллакх ду шуна. И чу веача хьалагӀеттина со, тхайн пауза йолчу хенахь, воккханиг вогӀура иза, жиманиг вогӀура и. Стаг чу веаний, хьала а гӀоттий, и царна юкъахь цхьа простой рабочий вац, ну, и цхьа организационный белхаш сан карахь бу. Кхета и цхьа, даже и столовый чохь хила езаш хӀума ю, ас обеспечить ца езаш, цхьа иштта и хӀума ду. И чу веаний стагана, хьала а гӀоттий, кофе юттура ас, кхиннаг до ас, хӀара до ас, сайн гӀиллакх дӀагойту ас, дуьххьара ца кхийтара и нах соьх. Ю ас кхунна объяснять до со, цхьана шуна хьалха лебезить деш вац шуна, тхан гӀиллакхаш ду, воккханиг чу веача хьалагӀотта, и даьсса гӀант далахь, хьайгӀан дӀакховдо, гӀиллакх ду тхан олу. Тахана царна со вайза, вай нохчийн гӀиллакхаш дойуш бу шуна уьш. Тахана и столовый чу вогӀуш со чохь гича, чу вогӀуш стаг воккханиг хуьлий, чу вогӀуш стаг ког чу бахана, тойзан хьала ма гӀатталахь, Ӏад тӀелахь олий, со хьала ца гӀоттуьйту цунна, со хьалагӀоттар вуй хууш. Кхетий шу, сан нохчалла дӀагайтина ас царна, цундела соьца ларам бу иза нехан. Со дукха а веза иза наха, кхетий, ларам хила цхьа соьца тешам бу иза нехан. Бусалба вац и хаьа шуна царна. Ас аьлла шуна, со бусалба вац, дуьххьара бусалба бу бохуш, соьца цхьа гӀиллакхаш леладо цхьа, марха баттахь яам ца юура со волчунна. Ас боху, ша яам яа, ша молчу мала а мол, кхинаг ду со, иштта вац шуна, тхан и хӀумаш дац шуна. Бусалба нехан ду и хӀумаш олий, объяснил им всё. И ду ас лелош дерг цаьрца. Цундела боху ю а тӀаккха дӀагайтина нохчийн гӀиллакхаш лелош ву со. Со бусалба гӀиллакхаш гойтуш валахь, цара иштта а лоцур вацара со тӀе тахана. И ю шуна гой, профит, выгода от того, что ты показал себя или мусульманином в обществе, или чеченцем. Юха аш шайн ойлина, вы должны сами выбрать себя. Кем назваться, где вы работаете, живёте, не знаю. Назовётесь мусульманином, царна сразу хӀутта коьрташ, хӀутта долу сурт муьлханиг ду хаьа, хӀинца хьалхо дийцина школехь урс диттина бусулба нах коьртачохь бу шуна царна. Аса йийцина зуда юй, шен бер школе ца догӀуьйтуш йолу, цигахь бусулба бераш дукха долу дела. Иза ю шуна коьртачохь царна хир ерг. А хьо нохчи ву олехь, совсем другая картина возникает уже в голове у этих людей. Цундела иштта и масалш хилча цхьа, и масалш тидам бина. Коьрта беш дӀа корта ма бай вай массерий, цхьа вывод шен ма йий, цхьа образованный, цхьа цивилизованный нах хилча вай, разумный вай нах хилча. Хьажа, нохчи лелийча хӀара хуьлу, бусулба хӀума лелийча хӀара хуьлу. Цундела хӀора стага шен кхаж тасбе и цу хӀуманна. Ӏийса, хьуна бусулба хила, илла, билла, бусулба хир ву со, хӀо дуьнен тӀехь болчарна ши са даллера со, боьха стаг хеттана, ну, кхана велча дӀавахча, иза гураш юкъахь хир ву со, цунна там беш, ас хӀокху дуьнен тӀехь иштта хир ву со, боьха стаг, бусулба. Новкъа ма далош, хьан гуш долу сурташ дуьйцуш дерг. Ну, цига дӀакхаьчча, бакъдине кхаьчча, я буду сидеть гуре. Окей, это твой выбор, ваш. Но сан выбор жить по заветам моих предков. ХӀунда аьлча заветы моих предков никогда в случае не было, йоӀарш хӀоттар. ХӀо дуьнен тӀехь бохуш. Суна нийса вац, нийса вац, ала ла а ду, гӀо ду. Дика ду воцуш, админ воцу. Хьажа, йо, Ӏийса, шуьга ма бай бохуш ду тхо, хӀора ден ма бай араш. Ӏийса, даже иштта дешнаш тӀехь нахана харцо тӀе кхоьллина ахь, кхетий, тхо дегӀа а ца гӀайча, шагана, явно харцо тӀе кхуллуш ву нахана. Кху чохь шу дайа гӀайча цхьа а вац, ле цкъа муц ца аьлла, никогда шу дайа дезий, хӀара де дезий. Амма противная сторона, ас тахана, со бусулба вац аьлла, сан корта баккхийчу нах бу бусулбачу нахана юкъахь. Хьо и шен боьхалла нохчашна тӀе кхуьйсуш ву. И хӀунда кхуьйсуш ду ахь, иза бусулба дина хьуна, иза бахьана ло де тӀе кхо, бакъо ло хьуна и тӀе кхосса. Га, хьо пуьчаш буттуш ву хьо, аьппаш буттуш ву хьо юха тӀаккха. ХӀунда бутту ахь аьппаш? Хьан аьлла хьоьга хьо вен веза? Ши гоккхачохь олуш дерг бусулба нохчалла ма бехъеш боху, шайн и бусулба дин истина ю боху аша? Окей, докажите другими путями, что это истина, праведный путь. Ну аша хӀун до? И нохчалла бехъеш, и нохчалла вахьа а таӀаш, и нохчалла тӀе а гӀоьттина, цунна тӀехула а доьллина, и шайн бусулба дин бакъдан гӀерташ, и хӀума леладо аша. Иштта нах гӀуллакх ма ца хуьлу, иштта болх ца бо цо. Нохчалла хьехьа а ца еш, нохчалла Ӏадайийти, другими доводами, аргументами бусулба дин цӀена ду алийша, ле истина ю алийша, тахана нохчийн гӀиллакхаш дӀадохуш ду вайн юкъара. Даже шичан мара эккхара цхьа сексуальный вариант йина цунах, кхетий, цхьа животныйшца инстинкт дина, и цунах бех дина, и хӀума, и дӀадоккхуш ду вайн юкъара. Шичан. Тахана йишина, шичина мара эккха йиш яц, цхьа кхана Ӏуьйранна боьрша стаг шичина мара эккха йиш хир вац со. ХӀунда аьлча бусулба дин чохь ма де ю, опять же, не надо, нельзя смотреть на этого маленького мальчика или, я не знаю, маж йолуш кӀантана хьажа йиш яц, хӀунда аьлча хьан коьрта чу хӀун догӀур ду? Ма хаза вара и, ма дика хир вара и аьлла, и коьрта чу догӀур ду. Хьажа, боьхалла ма ю, юха тӀаккха, шуна жукхий даш. Нохчалла чохь дац шуна и хӀума шу, шен и хӀун ду цхьа а нохчашна. И боьхалла ю, и бусулба дин чохь йолу. Бусулба дин — это сексуально озабоченная религия. Цхьа маньяк ца волу, цхьа сексуально озабоченный цхьа. Йоьдучуьнга, йохучуьнга, къемел йоьдучуьнга. Дуьхьал леча зуда кхетча, йоьдуьйту цхьа йоьдуш. ХӀа, и цунна и тӀеэккхеча муха хуьлу цхьа? Иштта ду и дин, цхьа сексуальный, массо а хӀума дӀахаьттинарг цхьа, вокруг вот этого, ниже пояса всё вертится, доккха ма дац. Все объяснения, все аргументы ниже пояса иза бусулба дин чохь. На маленького, на молодого человека смотреть нельзя, потому что тебе захочется его, олуш хаза дац, оформить. И да, хьажа. В 21 веке живём, шу дукха дахарш. Не всё вокруг секса крутится, шу дукха дахарш. ХӀокху дуьнен чохь хазалла, цхьа интерес, кхин дукха хӀумаш ду шуна. Ни один ниже пояса жив человек. Юха тӀаккха доккха дац цхьа. Хийла цец волу ма нахьара, хӀун ду дан мукъане. Массо а и цунна тӀехь ду хӀокху дуьнен чохь тӀе. Къанбелларг, жиманиг ву иштта муха хеташ, уггар хазниг и ду. Цундела, Ӏийса, ма кхийла нахана тӀе харц ма кхолла, хьо вен гӀерташ цхьа а ма вац кху чохь. Ма хуьтту хьо нийса новкъа тӀе хӀотто гӀерташ бохкуш бу ара нах. Ну, хьо иза нийса новкъа ца хӀотта, йо, тӀаккха дика ду аьлла, къурд ду аьлла. И нийса новкъа тӀехь беш, и нийса новкъа тӀехь беш гал ма бахийша, йо, тӀаккха и нийса новкъа тӀехь беш гал ма бохуш. Шайн нохчалла дӀалелош болу нах гал бохуш бу аша. Шаьш тера дӀатарбеш. Нохчалла чохь гӀиллакхаш, Ӏедал чохь и лай бохам, лай аламаш яц и чохь. Бусалба дин чохь ю, дӀаваьллача лай алам ю. Должен подчиняться, должен быть этим, должен быть должен, должен, должен. Массо а хӀума цхьа обязан, должен ву хьо. Маьрша стаг иштта хьал ца кхиаво аша. Иштта кхиош вац маьрша стаг цхьа должен волуш. Массо а хӀума тӀехь. Маьрша стагана выбор дӀало. Хочешь или не хочешь? Если хочешь, будешь таким, не хочешь, будешь таким, олий, и ши масал дӀа а кховдой, и кхаж тосийта и стеге, и ю и маршалла, маьрша хилар и стагана тӀехь хилуш яр. Шу хӀун ду, шу дерг массо а хӀума хила деза, маьрша вац, хӀара ду, важа ду. Массо а хӀуманна подчиненехь хила везаш ву. Амир хуьлда, цунна подчинение дан деза. АллахӀ хуьлда, цуьнан раб хила веза. ХӀокхуьнан раб лайш ду, тхо лайш ду, лайш ду бохуш. И лай, лай, лай бо. Дийнахь бисина коьрта чу дуьллу, и стагах лай во аша. ТӀаккха и стеган шен кхетам ца хуьлу. ХӀинца хӀокху чохь ма аллара, керста нахана юкъахь бохуш, вай Ӏовдал кхетам чу биллина цуьнан, керста нах боьха нах бу аьлла. Цхьамма аьлла цуьнга, всё, он на этом и зациклился, он считает, что все, там, не знаю, христиане и люди другой религии, все плохие, цхьа боьха нах бу. Уьш боьха бала бац, цара дуьнен тӀехь долу цивилизаци, удобство, цара луш бен ма яц шуна, йо, тӀаккха цхьамма бусалба стагана хӀокху дуьнен тӀехь долу адам цхьа аьтту бина, цхьа хӀума придумать йина, цхьа бахьана дац хӀокху дуьнен тӀехь. И цуьнан ойла йиний аша, цхьа хӀунда дац аьлла, ойла йиний аша? ХӀунда аьлча паразиташ йолу дела, хьекъал доцу дела, бала боцу дела хӀокху дуьнен тӀехь. Амма пользоваться мы все готовы всеми благами этого грязного, ужасного, не знаю, злого кефира. Цхьа противоречие гой шуна юкъахь хӀума? Ца гой цхьанна а? Не сходится что-то, да, вот. Суна цхьа кхин хӀун эр ду шуна? Ӏийса, хьайн корта хила беза хьан беллачу тӀехь. Не муллас хьоьга бохург, цхьа молло хӀара боху, хӀара боху, цо бохучун тӀаьхьахӀоьттина ца Ӏаш. Хьайн коьртаца. Иза мулла санна яхь ма яц хьан иза муллаца, цуьнан санна корта болуш. И санна, иза Дала кхолла а кхоьллина адам ма дай хьо дуьнен тӀехь. И муллас бохуш тӀаьхьахӀоьттина хьо муха лелар ву, воккха стаг яхь яц хьан, яхь ца хета хьуна хьайна хьалха. Хьайн коьртаца хӀунда ца лело хьо дуьнен тӀехь? Мичахь ю хьан и гордость, и яхь боху? Со санна, иза мулла соьга ла хӀунда ца дугӀу олий, ойла хӀунда ца йо? ЦӀа йинехь, и мулла хьоьца соьга ладугӀу. Goedemorgen. Goedemorgen. Dat is genoeg, ik denk. Да, дика ду, дика ду, вели. То есть, ik denk, er is geen zin om te dit, u begrijpt dat, ja? Кхетий, кхетий, бис. Gaan we even over alles. Goedemorgen. Sorry, sorry. Morgen, brother. Goedemorgen ца олу цунах, goedemorgen олу цунах, нийса алуш. Делла, тайзан дерриг сийна делла, хӀинца ахь разжевать ди вахьа дилли, и сам собар ца кхечи уже, собар кхача а дина, ас сам. Иштта мел ойхьаз волуш эли, суна къинтӀера довла. Амма уже хӀокхара лелош долу кхахьпаллина уже сайгара дуьйна дац, кхаьрца хаза а дуьйцуш, кхаьрца царна гуттар тӀекаре а вуьйлуш, чукаре а вуьйлуш лела уже цхьа. Вай дайша а аьлла иза цхьа. Совдаьккхина лелош долу гӀиллакхе лай амале дирзина аьлла. Тахана вай оцу гӀазкхий олу вай муьжгаш царна вай лелош долу, сов тӀехдаьккхина долу и адамалла дац и гӀиллакх. Иза вай амалш дирзина, лай амалш дирзина, вайна дуьхьал делла и. Тахана оцу юккъехула дуьйна цхьа бусалбанаш бохуш дуьйна, оцу гӀазкхий, иза муьжгичо вайна чудоьллина долу хӀума дац, цхьа нах оццул Ӏовдал баьхна. Вай шайга дӀабуьйцуш болу нохчийн маттах ца кхеташ лелаш болу хӀокху нахана дац кхара лелош долу кхахьпалла, хӀокхара шух чекх са го аьлча, хӀокхара новкъа а дохуш, кхара кхин бийца мотт бозуш, дац, мелла а иштта ойхьаза, мелла а чӀогӀа аьлла хила мега ас, амма ца дохуш ца аьлла, бакъалла а кхетахьара шу, меттадахкахьара шу. Тхан сайн къоман царна мостагӀалла доьхуш лелаш вац со цхьанна кепара. Амма сайн къоман юкъера ду шаьш бохуш лелаш болу шу тайпа нах бац, шу царна мостагӀалла ду-кх сан открыто кхайкхийна. Ас боху, шу нах яц. Шуна шайн дег ца дойзу, я нехан дег ца дойзу, шуна цхьа а хӀума а ца йойзу. Шу цхьа а бух бац шаьш лелочу хӀуманна, цхьа а бух бац, тӀетовжа меттиг а бац шу. Кхетий шу, шу кхахьпеш санна, оцци тойжа, оцци тойжа, да, хӀокхахь нохчий ду тхо, хӀокхахь бусалба ду тхо бохуш, да, аша лелош долу кхахьпалла нохчичун насквозь чекх са гина шух. Кхетий шу? Шу нах яц. Шаьш нах хила шайна лаахь, да, цхьа хӀума тӀе а товжий, чекхдовлийша шаьш, шаьш хьабохьуш болу некъа тӀехь, цхьана некъа тӀехь чекхдовла, цхьа жимма а боршалла хилийша шайгахь. ХӀара бу оха хьалаьцна хьабохьуш болу некъ аьлла дац, оцу некъа тӀе а товжий, цу тӀехь хьадуьйлийша хотя бы. Ну, шу цхьана пхьегӀане а йитина, шу къамелаш дойтуш, шу лело нах яц шу, ей. Telegram Premium, хьо яц саг. Кхетий, цхьанна хӀума тӀетовжа. Я хьо санна дуьйхьа да, ахь подстрекать веш лело шу Ӏийса вуй да. Цхьа сиса, хьо цхьа кхо иштта вар дуй. Иза а вац. Орта ду дил. Суна кӀорта ца до хьуна, со уже кхо-диъ шо ду хьуна иштта хабар дуьйцуш Ӏаш волу. Кхетий, хьо тайпа. Вела, ва мукъсаг. ХӀа, ву де, хьо тайпа мукъсаг ву-кх со. Хьо вуй мукъсаг. Иштта хьо тайпа мукъа ву-кх со. Хьайх жоп дала саг вуй хьо? Дера ву-кх. Валлахь, тӀаккха хьо тайпа мукъа ву-кх со. Хьо саннаг ву-кх со тӀаккха. Мегар ду иштта? Мегга ду-кх, ӀатӀайча. Иштта мегий хьуна? Мегга хьуна. Хьуна мегар ду, гигахь. Хьуна иштта тайпа хӀума мега. Суна ца мега, кхетий, со хьо тайпа. Соьца отдельно. ХӀа, саба де, отдельно ца, отдельно да. Суна хьуна тайпа хӀума ца мега хьуна, кхетий. Саба, не ларам. Суна сайх чекх ца, хьоьца хӀун ларам хила беза? Соьх ма бе ларам, Ӏийса, хьо ларам бо, ца чекхволчо, Ӏийса, хьо тӀе. Хьо цхьанах жоп дала вац, Ӏийса. Хьо цхьанах жоп дала гӀерта, Ӏийса. Хьайн мотт цхьа жима оьзда лелабе. Сабар де, ас мотт оьзда лелор бу хьуна, ахь нагахь санна цхьана хӀуманах жоп лахь. Хьо цхьанний мотт оьзда лелабе ала меттиг болуш вац хьо. Ахь цхьа а меттиг ца битина хьайна оццул. Забрано ца аьлла ма дац цхьа хӀума сайга. Забрано а ца битина ахь, кхетий хьо, Ӏийса, ахь цхьа а забрано а ца битина. Хьайца мел чӀогӀа забар йиш а ца битина ахь оццул хьайца меттиг. Ас хӀун аьлла, ас аьлла цхьа хӀума ала? Ахь аьлла, хьо хӀума ала а дуьйхьа дац, хьо оцу тӀе вало гӀерташ, хьо масийтта баттахь дуьйхьа дац, хьоьца царна чохь кӀенташ дуьйхьа дац. Хьо кхето гӀерташ, хьегна долу къа дац суна гина и. ХӀара премиум боху, вообще, тӀехьа ву, хьо нагахь санна цунах жоп луш волахь, ахь иштта аьлча хьуна, тӀаккха вай иштта мелла юкъа а ван. Къамел дийр ду, хӀунда аьлча хьоьца болчу ларамца. Ӏийса, хьуна вовзий? Ца вовзу хьуна цунца. Ца вовза, тӀаккха премиум хьайниг ца вовза, хьо жима юхадаккхал ду, дӀакъовлу, хӀунда аьлча хьо хӀинца вообще чо тӀехь вац, кхетий хьо? Хьайн проект тӀехь вац хӀинца. Со хьо волчу хӀусаме виънехь эр дара, со хьо волчу вац. Хьо со волчу хӀусаме веачий, ца веачий, дуьхьал дац, хьо авторитет вац цхьанна кепара. Авторитет ву-м ца боху ас. Хуьлийла а дацара, Ӏийса ву меттан чохь масийтта баттахь, баккъала а цхьа нохчийн кӀант ву бохуш, уьш цхьа хӀокхунца ларам лелош. Ас аьлча, кхечара уьш сабар де ма алахь бохуш, дац, иштта ларвеш, хьавалош, хӀара Ӏийса ву кху чохь. Хьо вообще новенький ву, хьо вообще иштта Ӏийса вац, новенький вац. Ӏийса хьуна даг санна тӀе хӀуттий? ТӀаккха хьоьга а дош лур ду вай. Ӏийса пока хьуна тӀе хӀуттуш вац, пока ахь хьайниг дӀакъовлу, сабар дел. Ӏийса хьуна тӀе хӀуттуш вац вообще. Вац Ӏийса, хьуна вайзий? Ӏийса, ваша ву-кх сан. Дела, да, понтифик, хьо аьлча дешар вац, со уже ладугӀуш вац ахь, хӀинца цӀераш юхуш хезаш ду со. Ахь хӀун дуьйцу а тӀаьхьа ца кхуьйсу. Хьо кхуьйсур вац, Ӏийса. Ца оза а оьза хьан веана моьтту суна. Шиъ оьза-кх. Хьуна мегаш ма дай. Суна мегаш ду, хьоьга лалур дацара. Хьан оццо потах ма дац. ХӀетте кеза. Хьайн ца жима ма ду, цундела ладугӀу. ЛадугӀу аса, нормально, ахь хӀума дийцча, дела, нохчалла дийца, ладугӀу. Нохчалла ладугӀу дуьхьал дац, оццо хьоьгахь потах далахьара дуьхьал. Хьоьга нохчалла дуьйцур дара, хьо нохчалла дийцча дуьхьал дац, ладугӀу, потах оьккхур ду хьан. Дела вазвар ду-кх вайгахь-м ладугӀу. А, дац, нохчалла ладугӀу потах дац хьан. ХӀетте нохчалла ладугӀу хьан потах детӀар ду оццахь. ХӀетте. Хаза мотт-м бу хьуна. А, бу дера. Хьайчунга а ладугӀу. Цундела, кӀентий, и шайн и цхьа гӀенаш дац, уьш дӀа а дахий, мелла а сама а довлий, дӀа-схьа ойла а еш, хӀума де. Нохчий шун муьлхха долуш хӀумаш дац шуна, аша тахана лелош дерш, дуьйцуш дерш. Деда, шун тарделла хир ду тахана иштта мелла а, иштта гонда, хӀара а, важа а нисделла иштта мотт хир ду шун. Оцу Делора дуьхьал дац, гӀазкхий дуьхьал дац, мелла а иштта церан хӀума кӀел долу дац. Шун чӀогӀа вообще декъаза ду шун, вообще шу, вообще хаалур яц шу. ЦӀий Ӏано валле. Муха цӀий Ӏано валле? Аша Ӏанош долу цӀий дац, хаалур дац. Шух цӀий дер дац, со да шух цӀий дац долуш. Цхьана кепара. Шух цӀий ма дац. Дац де. Ду аьлла хета хьуна. Мел цӀий долуш ву аьлла хета хьуна, маса литр цӀий ду хьан кийра? Хаац. А? Хаац. Хаа деза, мила ву ца хууш лелаш ву. Вуй гӀайгӀа. Хир ду де, хьан тайпанаш бу уьш, бале бан лелаш баш. Иштта лелаш ду шайн шакарш еш, дац, аша еччо шакаршах. ТӀаккха генара шок чӀогӀа хаза ю бохуш, дац, иштта шуьга ла а доьгӀуш лелаш цхьа нах бу. Нохчий ду ша, ша бохуш. Иштта аша еччо шок яц, и шу байар дуй дӀахаийта гӀерташ дохку тхан нохчийн къоме. Кхин цхьа хӀума дац. Шайн шок еш дӀалелийша. Шаьш еччо шок яц. И цхьанхьа дуьйна дац, ца хезча тӀедала дуй, цхьа цӀеххьана шайна тӀекхача, цец ма довла. Уже кечам бина Ӏаш ву со. Ӏа мегар ду хьуна кечам бина. Кийча хила веза. А? Амма шо ду ала? 65 ду-кх сан. Валла, жима ма вац, иман чу вахан ма ю. Муьлхачу иман чу? Нохчалле. Муьлхачу иман чу? Иман чу ва бу. О, куда? МаьӀна дан йиш ю? Бусалба дине юхаверзар. Бусалба дин хӀун ду ван? Гуллу даккха йиш ю? Хьуна сел дика Ӏамийна боху, хьо ца хууш вац. Ша баде, хӀинца ахь дуьйцучун ладоьгӀуш ма дуй вай. Хьо ма ву дика дан хӀоттар аш, цхьа хӀума дуьйцуш бусалба дине ван йиш ю. Хан ой, хьуна хуучох хӀун ду и бусалба дине вогӀу хан, ша билгалъяьккхина хан ю и? И бусалба бохург хӀун ду ала йиш ю ахь? ЦӀа тӀехь дац кхунна дохко вала. ХӀаъ, дика ду, да. Бусалба бохург хӀун ду ала йиш ю ахь? Дала бохург деш дӀалелар ду кхуьй. Ну, Дала бохург деш вац цара, хӀунда хета хьуна со? Ткъа хьо нохчашна дуьхьал хӀунда ваьлла? Нохчашна дуьхьал со и? И мичара даьлла хьуна? Тхо шиъ ву оцу, тхо шиъ ца везаш леш ма ву. Лево цӀий Ӏано воллуш ву. Мила ву? Шу шиъ мила ву? Хьо мила ву? Нохчи ву шу шиъ? Нохчи ву. О. Ву дера. ХатӀ дац шу шиъ нохчашах тера? Гина хьуна хатӀ. Шайчун къамел царна ю, кхахьбала амал гуш ма ю шуна. ДӀасецаш, хьасецаш, цхьа мелла оьзда, мелла оьзда. Вистхуьлуш ву. Мелла оьзда вистхуьлуш ву со, ден, да, со ойаг ма ваккхалахь хьайца. Дела ваккхалахь, цхьа бери хин хила тарло. Ма ваккхалахь, бери хин ма ваккхалахь, да, со оьгӀазе ву со тахана. Хьоьгара масал эца езаш ву-кх со хьалакхуьуш. Соьгара масал ахь ма эца тахана. Дера оьцу воккха сан къоман нохчий вац. Хьо ву ца боху нохчи? Ас ши нохчи ву, къаьхкош ву ца боху шу? Ши нохчи волча ас къаьхкош ву ца боху шу? Да. Мичахь къахкийна шу нохчи волуш? Ну, сий тӀе бен ца кхойдара, бахьа къахкоран кхечу кепара ду. Сен тӀе кхойдана? Сий. ХӀун сий дара? Мичахь тӀе кхойдара со? Билгалдаккха. Хьо бакъал цхьа хӀума дина ву моьтту суна. Сан цхьа дина ву, билгалдаккха хьан аьтту бала. Чохь кхиъна. Ой, дийцинарг дан ца догӀуш ву. Хьан билгалдаккха, хьан тӀекхойдан, сий тӀекхойдан меттиг билгалъяккха йиш юй хьан? КъотӀалла вина ву боху ду хьан кхетамца. КъотӀалла вина, шен да ца войш ву. ТӀаккха царах ву аьлла лакхахь тхойша. Сен аьллера аса? Делла аьллера, халифе аса хаттар делча. ХӀун хаттар дара динарг? Власть тайгара кхаьчча, бусулба нах хӀун дийр дара? Бусулба нах муьлш бу аьлла хаттар аса тӀаккха. Жоп ло-кх. Сабар де, бусулба нах. Дел къамел. ЦӀахь берш бу-кх Нохчийчохь. Нохчийчохь берш бу, нохчий бац буй? Нохчий ца дуьйцу вайша, бусулба дуьйцу вайша. Бусулбанаш муьлш бу дийца да? Ас вайга элира-кх Нохчийчохь берш. Масалан. Нохчийчохь берш бусулба бу, Нохчийчуьра арабевлла бусулба бац буй? Арахь берш, при чём здесь? Вай юьйцург власть яра, Нохчийчохь власть кхаьчча бусулба нахана хӀун дийр дара аьлча, цо ша маьрша витар вара тӀаьхьа цӀий доцург, наха зуламе воцург элира. Ткъа ахь юха хьайн юьхь хьагайтира-кх. Нохчаша шайна тӀехь цӀий дерг, цхьа власти боху хӀун къамел ду ца, суна нохчаша шайна тӀехь хӀуъа власть хилча, шайна тӀехь долу цӀий дуй, нохчаша шайна юккъехь дуьйна, цхьа машар бина дерз ца дича дац, дуьтуш дац хьуна. Вай, ас и дитина ца аьлла. ТӀаккха ахь цхьа власть юьйцу, власть бохург хӀун ду хьан кхетамехь? Иштта цхьанна тӀехь ницкъ кхойкхур буй? Хьалха воккха ца веза, мила ваьккхина цхьаъ? Мила ву хьалха воккхуш? Муз-Мухьаммад? Я АллахӀ, хьалха воккхой, мила воккхой хьалха? Мила воккху? Глава хуьлийла, кхин верг хуьлийла. Мила, хьан воккхуш ву хьалха? Къомо. Къомо ваьккхина вуй? халифа ваьккхи вай, допустим. Допустим, ма дийцахь, допустим, бохуш, ас дукха бохуш дийцахь. Ва ас далийнарг дара масал, цундела дийца йиш йолуш ву со. Къомо наг санна хьалха ваьккхиний? Ваьккхина. Векал виний шена хьалхара къамел дан къомо наг санна векал винехь? ТӀаккха? Ну, аш шимма хьо, важа мила, Ӏийса, аш шимма деш долу къамелехьа, суна оцу кепара къамел даллал шу шингара хьекъал дайна дац, шу ши цаьнгара вистхуьлуш ву ца хаьа, суна методически хийцам ца хийцам. Хьо ладоьгӀа дац ахь? Ну, тӀаккха цаьнгара дуьйцуш ду, ахь цаьнгара. Вопрос ладоьгӀа дац ахь, хӀинца аса йодийчи цецваьлла ма ву, ас чозо дуьйцуш ду вега иццийцинарг. Вуьшта хьайн цхьана чмо, цхьана карзахваьллачуьра хьавеана ву. Хьажа, дуьхьа со карзахваьллачуьра хьавеана вац, аш шимма бойуш берг бац. Чохь бай ас бисина, шу шиъ бен вацара, шу шимма бойуш, аш шимма бойуш берг, уже шу шиъ хьалха хиъна, байина а дац, уьш шимма билгалдаккха къамел дина ас шу шинга. Шаьш шимма дечу къамелан цхьа жимма бух бала бе аьлла. Хьо хӀинца кхин бух балош къахьоьгуш вац. Соьга хаттарца даьлла бух бала болу. Кхетий, кхин хӀумма а дац, а дийца. Муха? КхидӀа бойуш, бойуш ду-кх ахь лелош дерг, да, цхьа бух болуш хабар ду-кх ахь дуьйцург. И бух бала бе олу, и бух бохург хӀун ду, муха бала безаш бу, и ма ца хеза. Айса, хьан тӀе хьо дӀа а товжий, да, цхьа цхьанне хӀума цара бух балийна а вац хьо. Хьай дӀа а товжий, хьан тӀе цига, Telegram премиум ву кхузахь, премиум ву кхузахь, да, ас къамел деш. Хьай дӀа а товжий, хьан тӀе бух бала бе. Матта да, цхьа дийцинчу къамелан цхьана, хьан багара хьаелча Ӏан ахь цхьана бух балийна моттар дац, Ӏийса. Бух бала бе, хабарш Ӏемина хьуна. Къамел дан Ӏемина хьуна, Ӏийса. Ӏамор ву хьо чохь нохчаш, Ӏамор ву къамел дан. Кхетий, жоп деха Ӏамор ву нохчаш хьо чохь. Нохчий дӀабийшина моьтту. Уьш дӀабийшина, уьш сем бу хьуна, ладоьгӀуш Ӏаш бу хьуна уьш. Квартира дукха ю дӀавахана Европе. Со даима а сайн къоман юккъехь Ӏаш ву-кх со, даима а сайн къоман пайденна Ӏаш ву со, даим юккъехь ву-кх со. Хьан хӀун къам ду те дуьйцург? Шен къам ду. Оцу Нохчийчохь велахь, цхьаьна кхетий вай лечение хӀума хьовш, мила ву галваьлла? Ӏийса Нохчийчохь ву. Кхетар ду, къамел дац. Ӏийса, хьайн даннаш хьан ву, хьайн сурт хӀума хьадаийтахьа аса меттигчу. Хьо мила ву хаийтахьа. Вовшах кхетар. Ас ма ца боху, даийтахьа. Ахь боху, ахь боху, цхьаьна кхетадаьхьа хьуна. Хьо мила ву хаийта, сан уггар хьалха. Цхьаллиго цхьа шеко яц, со хьоьца вовшах ца кхетий. Цхьа къамел дац. Мила ву хаийта боху, кху ду, и цхьаьна кхетчо тӀе и так хӀур долуш дац. Ца уггар хьалха и мила ву хаийта. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна шу тайпа кхача эр ду кхин, уже дац. Ас боху, кху ду, то есть ямартло яц, шуьгара хьайолу ямартло уже йовзуш ю, нагахь санна шу кхин тӀейогӀуш тӀаьхьенна, иштта дац шаьш динчун дуьхьа ла дайша шу далахьа, нагахь санна хьо мила ву хаийтахь, хаийтар ду хьуна. Так. И хьоьх муха теша веза, хьо мила ву ца хаьа цунна? Дера сан адамех тера аз ма дац, хьан понтифик сум вообще вуьйта, муха вара мила ву те бохуш. Делла, ду, ас адамех тера аз ца дала, ду, сан багара хьайолу цхьаьна кепара хезаш яц хьуна и? Адамийн Ӏа яц хьан йолург, цундела боху ас. Хьан багара йолург адамийн Ӏа ю. Хьайцах къамел долуш ма вац хьо, Ӏийса. Хезна, Або, хезаш ву йо? Хезаш ву, хезаш ву. ХӀинца хӀорш цхьа Ӏай уцахьа как раз дика вариант хьо дика нохчалла дойуш, иштта цхьацца хӀума дойуш ву хьо. Жинча тийш вац хьо, ваций? То есть уьш хилар. Ну, уьш вац. Жинца хьоьга хаьттича вообще да ма дац, даций? Суна дайна-м дац уьш хӀинца. Не, суна ца гина уьш, хьажал. ХӀинца хьо Нохчийчу ваха ву бахьа? Юртахь, лулахь, кулахь цкъа иштта цхьа жин даьлла аьлла, а? Дукха йина, дукха йина, къамел дац. ХӀун йина бо? Иштта жин даьлла, До, не, не, смотри, ас боху ду, то есть цкъа а ю не иштта жин даьлла, йоӀ едда или зуда едда аьлча, цкъа а иштта хьуьнан юкъа лелли вообще. Цхьа эрна хабарш ма дийца вайша, цхьа нах шайн цхьа хӀума тӀера даккхаш лелийна долу хӀумаш, цхьа жинашна тӀекхоьллий, АллахӀа жинаш кхоьллий бохуш, цхьа эрна хабар ду иза. Не, ас боху, ас ма боху леллий хьо боху. Ванах, Ӏийса, хезий хьуна? Хеза. Шу юртахь, лулахь цхьанхьа хилий тӀаккха, иштта цхьа жин даьлла едда бохуш, цхьа случайш? Дукха хилла. Аса и лаха ваханчийн хьуьнан юкъахь дитта тӀехь карабора и нах. ТӀаккха уьш специально иза хьуьнан юкъа бан дитта тӀехь хӀунда Ӏарса цунах тӀехь кхиъуш вац. Психологические проблемы с здоровьем, а тут лечение. ТӀаккха Къуръано лечение хӀунда йо тӀаккха Къуръанцийна? Лечение, там, лечение, психолог. Да, лар вошо, да, за что? ХӀорш иза ца бовлуш бу, кхетий хьо кхаьна. ХӀорш иза гӀенах Ӏаш санна иштта Ӏаш ца хуьлу. Ца вообще, ца хьо дуьйцу къамел дор ка юкъа ца ваьлла хьара, да, цо мел а иштта. ХӀара ответ доцуш вуьш ву. Со оцу хьуьнхахь варий те аьлла, шек ваьлла ю цо. Абу, Абу. КӀентий, сан дов дукха да. Да, Дела да ала, эхь ца хеташ, дуьйцуш дийца, эхь ца хеташ хьуна. Со лелла, со лелла, цхьа къамел дан а гӀерта, гӀерта. Хьо соьга цхьа къамел дан а гӀерта, гӀерта и дуьйцуш дийца. Абу, хезаш вуй со, мича дала? Йо, ас юьйцу, хьажал, со лелла. Хьажал, тхуна карайна цхьа, Абу, ладогӀа, ладогӀа, Алла. Хьуна ас хьайга, хьавеза хьуьнца ахь дуьйцуш дерг, со вообще цхьа, вообще хӀума хета, хета ас дуьйцуш долу къамел. Ахь соьга чекхдаккхийтина ма дац и боху, хета ахь дуьйцург къамел. Чекхдоккхуьйтий? Чекхдаккхийтий вай хьуна, давай. Давай, даккхий. Ас бохург ду, тхуна карийна иштта еддаг. ТӀаккха ас бохург-м, сан вон ойла кхоллаеллера цунах хӀинца данный момент дуй. Может, цхьаьнца цхьа вочу ойланца ара а яьлла, движение йина юха шен жин даьлла, может, ша дитина цо, то есть, едда ма дитина те цо ша аьлла хуьлий? Кхетий хьо? Нахана тӀе ца кхоллале. Хьо нахана тӀе ца кхоллале. Валар, цундела хӀинца ответ. Ахьа муха нахана тӀе ца, хьан хӀун бакъо ю нахана тӀе ца кхолла? Вай жинаш ца хилча, я цхьа кхеча вар цхьа И лохуш хьо лелла аьлла, и бакъо а елла, нахана хӀинца хьарам шен хӀумма а доцучохь дуьйхьна дац, шен къахьпалле едда йолчо оцо шен тӀе цӀе ца кхоллийна, и хӀума дина аьлла, иштта цхьа кӀелхьарвалавал хьо. Ца вал, давай, конкретно олу ас. Иштта и движение. Ма ду вай. Вай, конкретно уже подробно шийца. Дика ду, дика ду, дика ду, давай, ма дарра дуьйцу. ХӀинца ас именно со моьттинарг дуй, ахь дуьйцург къахьпал бохуш ду. Иштта случай хилла, эцу нехан, гергарчу нехан, юкъара нах бойза хьуна цунна даже. Цара и жин даьлла еддийра аьлла, шен йоӀ кӀелхьара яьккхира. ТӀаккха ас юьйцург иштта специально движение йина тийша аьлла, и цӀе кхоллалуш яра, кхетий хьо царна? Кхетий хьо? ХӀун необходимость ю цхьа нах определённо, пример балош, церан проблема яц шу обсуждать, необходимость. Ну, ас конкретно уьш муьлш бу, ас хӀума ца дийчи даже, ас хӀун доказывать должен? И ойхьаз даккха къонах вуй хьажий вай шеха. Мила ойхьаз даккха? И ойхьаз даккха къонах ву вац хьажий вай шеха. Хьажа. ТӀаккха хӀинца ойхьаз даккха ас хьоьга дӀабоху. Шен цхьа къахьпал кӀелхьардаккха дуьйна дац цо хабар йийцам хьоьга. Ойхьаз даккхал къонах вуй хьо? Цунна даре да. Бог, со ца кхета хьо хаттар вообще. Хьо нохчашах вуй? Вот вокруг всего вот таких вещей дукха массо а хӀума церан вертеться деш, да, цхьа цхьа зударий коча белхи, короче. Цхьа пекъарш, короче, цхьа проблема несло. Хьо хула. Шаьш царах къахьпеш дина, да? И зударий шаьш къахьпеш дина. Юха и зударий охьа а таӀийна, да, царна чу жин даьллерий, хӀара хиллерий, ваша хиллерий бохуш, да, и шаьш кӀелхьарбийла цхьа вариант лоьхуш лелаш цхьа нах ца хуьлу. Цхьа и тайпа къамел ду хьо дийриг, соьга хетта. Оцунах жоп дала къонах вуй хьо? Ас хьоьга дӀабоху. Сом хӀинца те шу цӀано йийр ю хьуна, давай, ас цӀано йийр ю. Ахьа йийр ю цунна цӀано? Йийр ю. Цо къахьпал динера аьлла. Йийр ю. Йийр ю. Теш хӀуттур ву хьо, вуй цо къахьпал динера? Динера аьлла хӀуттур вац. Сен хӀуттур ву? Те цӀано яр ма дац, къахьпал динера бахаре уже. Ну, сабар де. ТӀаккха ахьа дуьйцург хьайна ца хуур ма ду ахьа дуьйцург. Ас хьоьга шиъ дийцина, муьлхарг ду ахьа дуьйцург? А, хӀинца шиъ. ХӀинца хӀокхеран блядь, муха кхоьру вара те? На, хьо соьх кхета гӀерташ, да, кхетар вара. А, да, чӀогӀа кхета, нацбар гуш ву суна хьо, кхета, хьан йоккхучо хьан царна. Хьо цхьанний хӀуманах жоп дала къонах вац, хьо кхетий? Вон, ахь ца луш долу жоп лур дара. Ахьа хӀинца цхьа кари, чо шен чу жин даьллера аьлла. А, иштта дацара. Юха дийцал да. И конкретно нахала даьлларг дуьйцу хьуна, и леларе массо а дуй къахьпал? Ма духуш ву хьо? Ма духуш ву. ХӀинца и жин даьлла баьхнарг иза едда аьлла полный юрт, юрт ара йолу массо а хьуьнчу кхул мел йолу метте лелла. А иза кхечахьа яхана хилла. Кхетий, конкретно ца дуьйцу хьуна, сан бича яра ямаш. Цхьа давностица хила юкъа яхана. ЦӀано яхарч ма ву аша конкретно дийца дийр. Давай, цӀано юкъа иза, хьайна цӀано тӀеш ца яхара, хьайца непременно байс. И массо а меттахула теллинчул тӀаьхьа Ӏуьйранна, и важа Ӏуьйранна шен цӀа яхана, иза беша Ӏийжина, ша лоьхуш йихи. Кхетий? Что ша жин даьлла, жинно хьаяьллина санна, куц хӀоттийна цо. ЛадугӀуш вуй хьо? ТӀаккха молланчу юьртара иштта нах хьа баьхкина шен йоӀ иштта, жинно хьа, то есть жин даьлла хьаяьллина, туда-сюда аьлла иштта цхьа тӀех догӀу, нахала ца далий, цхьаьна луур дац, кхин нахала-м делира иза. И цу монта жин даьллера аьлла, цхьацца молланчу тӀулла лелош хӀума а дина, иза наха и сацийра движение, кхетий? Вот, и ду иза. ТӀаккха ас йоӀ цӀанъяр нахала даьлла уже конкретно хууш долу хӀума ас тахана, хӀан, бахарх, эн ма дай, долуш дерг, долуш дерг. А? Жинаш тӀе а теттина, Ӏад хӀунда ца дуьту ахь и гӀуллакх? Ва ас боху цундела, жинашех шу тешаш ду дац. Хьо жиннах тешаш вац, со-м тешаш вацара цунах. Со шу кхетам тӀе вогӀуш ма вай хӀинца, шу кхетам ма вогӀуш. Хьо кхетам тӀе ма вогӀу, хьайн кхетам бу ахь буьйцуш верг. Хьан кхетамна тӀекхиа гӀерташ ма дуй тхо. Хьо хӀокхахь тешаш ву, оццахь тешаш вац хьо. Оццахь цӀандо ахь, хӀокхахь ца цӀандо. ХӀан, шуна ца дийцича, шуна ца дийцича хӀума хуур дац. Ас шолгӀаниг ца дуьйцуш, хӀун дац? Дуьйцур дац, а? Хьайн бат хьоьга дӀа а юкъий дац, Ӏад Ӏе. О, ас хьоьга дийца ца дийци, хьуна ма леладе, кӀант. Дика ду, дика ду. Бан Ӏуьйранна хьоьга жоп доьхур ду. Хетий, хьан чӀогӀа Ӏовдар ду, цундела ма дийца, Ӏад Ӏе, тӀеппале Ӏад Ӏе. Цундела хӀокху бусалба дино и кхахьпалла лело аьтто баьккхина дела, лелош ду наха и хӀумаш. Уьш юкъадовллалца наха ца лелийта хӀумаш, хетий? Бусалба дино. И бусалба дино, и хӀокху бусалба дино именно Муз-Мухьаммад вуй, Мухьаммад вуй, САС, алейхиссалату вассалам, и ши тӀол, кхо тӀол. Астагфируллах. Хетий, и хӀумаш лелийна дац нохчаша. Нохчашна юкъахь чекхдаьлла а дац. И кхахьпалла юкъадаьллачхьана нохчашна юкъахь дӀайолаелла ю хӀара ойхьазло, ахьа юьйцу хабарш, Ӏийсас юьйцу хабарш, кхиболчу наха юьйцу хабарш, хӀорш тӀаккха дӀайолаелла. Нохчашна шаьш хӀун дина, шаьш мичахь дина, мичахь хӀун лелийна, мичара хьаьнгара хӀун даьлла а хууш ду и. Хьулдан дезарг миччахь ду а хууш. Нохчаша хӀума хьадеана таханалц, шу кхахьбеш юкъадовллалц. Цундела шаьш и нахана юьхь дуьххьал шаьш дуьйцур дац, а дац, и бес Ӏуьйги, дӀа а юкъий, тӀеппале Ӏад Ӏе. Вот, я дуьйцу дерг иштта хьайна. Вот. Цундела, цхьа бусалба дине а дерзийна дац, цо кхахьпалла дан а ца веш, Ӏад Ӏе. ДӀаюкъу шен Ӏуьйг. Эхь цунна жоп лур ца хилча, муха лаьнна а хьо Ӏад Ӏе. Хетий, хьайна ца оьшу жоп стенна тӀе ийзош ду ахь? Хьо вац цунна жоп дала де долуш. Цундела хьан гӀуллакх дац и. Хьуна со мила ву ца хаьа. Хиъчи ца хиъчи баха, суна башхалла яц. Мила ву хиъчи ца хиъчи. Мила ву хиъча хӀун ду хьо? Дуьйцур дацара. ХӀа, ну, хьо хиъча хӀун ду хьо? Мила хир вара хьо? Мила хир вара хьо? Мел чӀогӀаниг хилчи, хьо мила хир вара? Не, хьо мила хир вара, мел чӀогӀаниг хилча, мила хир вара? К примеру, ас и дуьйцур доцуш. Соьга ца дийций. ЧӀогӀаниг хир ву ма ца боху ас, нийса кхетал. Кхетам нийса, кхетам нийса бац. Вай буьйцург хьой-сой ма ваций, вай буьйцург кхетам бу, нахана юкъахь лелаш долу хӀума ду. Цундела иштта хьайгара, иштта хьайна хетаргий, суна хетаргий, кхечунна хетаргий бохуш къамел ма де. Дика ду. Нохчийн хӀума шепара хӀума ду. Бусалба дино атташ даьккхина тхуна. Хьуна и тӀелаьа ца лаьа. Хьо нагахь санна бусалба дино и цӀан динерий, хаза динерий, бусалба дино хьара дика динерий аьлла, хьо нагахь санна бусалба дин дийца воллий, давай, вайшимма бусалба дин дуьйцур ду. Вайшинна нохчалла, хьажал. Вай жинске дӀадуьйла дера. Нохчалла, нохчийн мохк, вай нохчийн мел долу хӀума вайшинна дукха чӀогӀа хьанна деза аьлча, дуй баа йиш яра, хьуна чул чӀогӀа суна дезаш хир ду аьлла. Уверенно. А? Хьуна гайла ма дац, хьуна галлал ас хӀума аьлла дац. А, де, хьан хабар царна гуш дара иза. Хьан кхетам бу гуш бу. Суна хьо мила ву хаа оьшуш дац, хьан кхетам гуш бу. Цу тӀехь хьо меттигехь дуьйна, со Геракл вари, вари, Муз-Мухьаммад вари, баба. Суна хьо авторитет вац, кхетий, ахь хьакхийдош бу кхетам бу суна гуш бу. Ахь декъа мел ду суна гуш ду. Хьо сен тӀе кхача гӀерташ ву гуш ду суна. Чекх ца гина. Хьо дуьйцу къамелана жоп дала да ваций ахь. Вай, и жоп ас мелчу хӀуманна тӀехь деза, ас сан тахана мел долу багардаьлла долу хӀуманна жоп ду сан. Ас кхана Ӏуьйранна хьо жуьйпе кхайкхаш дина, ас меттигехь жоп ма дац. Давай, кхайкхахьа со. Доьху хьоьга ас. Кхойкхур ву, кхойкхур ву. Давай. Ахь соьга муьлха хӀуманна тӀехь соьга жоп доьху Аллахьна соьга. Хьайна гучудаьлларг хӀун дара, хьо хьенан ву, хьо мила ву хьадийца? Хьо чо хьадийца боху, сайн мила ву, сайн даннаш. Боху, хьо цхьа хӀума тӀекхийгӀеш ма ву. Бакъал тешаш вуй хьо аьлла долу хаттарна? Ву дера, хьо ма ву кхузахь меттехь. Хьайна цхьа хӀуманаш хаа, хьо тешаш ву, хьо цунах жоп дала, тӀехӀотта, дечу къамелана жоп дала къонах хӀунда ца боху? Хьо мила ву ала, хьо мила ву ала? Со вовзийтар хьуна со. Ва вовзийта хьо меттехь, вовзийта хьо меттехь, хьанал лечкъаш ву хьо дуьйна, да, цхьа бакъ вала дуьйна, цхьа къамел ма дац нохчийша, бакъ вайга дуьйна, да, цхьанна охьатаӀийна меттиг ма бац. Хьо вовзийта. Бехк бан долуш. Понтифик, ахь хӀара дий хьан мила ву хьан? Ас олу хьуна сайн мила ву. Ас цо аьлла, аса ма олу сайн мила ву, со цунна тӀе а вуьду. Ас цо мила ву эр ду, ас цхьаьна иза дац, барт бохий, хӀума дуй, барт хеттар. Понтифик, цхьа хаттар. Со мила ву ала. Со мила ву хаа, чиш йогӀур ду шу. Дела вазло йо дац, Абу Асис дийца, со мила ву хаьа кхана. Дика ду, собар де, давай. Ас хӀинца хьоьга со мила ву ала хьан, къайла, личка хуьлийла. Со кхана ямарт хьуна могӀан мел чу гӀо со. ХӀу йогӀур ю? ЙогӀур ду бах ас. Шу жоьпче соцур, ламаз карахь сецар дац шуьшинна. Дика ду. Далла лор де, ахьа ма чӀогӀа гӀо ву. Эй, ву да, чек ву хьо. Нарт ост хӀума вио. Чек ву, давай, хьан вай шине хӀума кхосса ду, сан ишталла. Хьан вули ду, хьан мила, хьан вули ду, хьан вули ду. Хьан гуш ваккхал хьо? Хьан гуш ваккхал хьо, къамел ца деш? Понтифик, цхьа жима собар де, сиха ма. Собар де, къамел ма де, хӀун ду, хьо гӀайна, кху къонах вац хӀокху дуьнен чохь. Хьо къамел дан гӀерташ ву. Хьо къамел дан гӀерташ ву, хьан гуш ваккхал хьо? Хьоьгара масал эца деш ма ду тхо. Хьоьгара масал эца, хьоьгара масал эца аьнна деза хьуна. Цхьа жима собар де. Деза хьуна, хьоьгара масал эца аьнна деза хьуна. Нарт орца вахеш ву йо. Хеш ву. Эрна къамел ду вай дийриг цхьаьна, ма бур ду. Ай, ду де, эрна къамел ду, дес къамел ду, ас шин дийриг, шиммо. О, шим ду иза дуй. Ду де, къамел чу де. Ас шиммо дийриг, дес къамел ду. Хьан гуш ваккхал хьо, ши мила ву хьагайтал де. Хьагайта, хьан гуш вал. Ас сой мила ву гайта, ас вал, хьан гуш вал, кхидӀа къамел де вай. Ас сой мила ву гайта. Йо, ши къонах ма вий шу шен. Эй, Понтифик. Эй, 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 Понтифик. Хьан гуш вал. Ва, Понтифик. Хьан гуш вал. Собар де, цхьа секунда. Хьан гуш вал, раз, раз. Гуш ма валар я. А хӀунда и гӀаза ма ца кхета со, хӀу аьлла цо? Хьан гуш вал, я, хӀумма ца, я. Хьан гуш вал. Понтифик, хьо рептилоид вац случайно? Голос чохь подозрительный йоккха. А, хӀу гида хьуна подозрительный дон, да? Шей рептилоид дац, одноклеточный, одноклеточный, хьан гуш яккхал хьай, одноклетка. Або, нормально нохчалла дуьйцу вай, вовшах гайта ца бохуш, цхьа личность вуьйш яц кху чохь. Нохчо къамел дийр ду вай, ца дуьйций ду, да, пайда боцуш къамел ца деш, хьо дийр ду, Нийса боху, нийса боху. А, мила ву гайта бах? Къамел ма де, цо яхьа ма ваккха шаьшшинна царна. Дела, воккха вац. Да, да, башеш, а? Меттахь, хьан мила ву эр дуй, вуьш мила ву эр дуй. Шун цхьа а ма ца хаьа. Кхетта. Да. Да, кхетта, Ӏад Ӏа веза, да, таппа, да. Таппа, хӀунда вай дистхила йиш йолуш дац вай? Дистхила йиш йолуш ду, шаьш мила ву хьан вийца веза. Хьо чу волуш волчу, ша мила ву дуьйцуш вистхуьлуш ма вац вай? Дала, хӀокху чохь цхьаммо ша мила ву олуш къамел деш дайн дийхьа. Гайна дац, цундела ахь хӀунда хоьтту соьга хьо мила ву? Соьга со мила ву хӀунда хоьтту, ахь Ас хьоьга хаьттина дац, ас хьоьга хьан ца хаьттича. Цу тӀе хьо ца кхийттичхьана хьоьга къамел дина дац. Да, цей маршо. Хьайн маршо сан ненан ларъян хаьа хьуна. Ай, цей маршо ларъян ца хууш, нехан маршо ларъян хаьа хьуна. О, оццул сан сий кховдар хьоьца, гӀиллакхах ца боьлла со. Церга и маршо дӀаяккха гӀоьртинчуьнгара и маршо дӀаяккха хаьа суна. Нийса ду, ну, хьоьга маршо яккхийра там вац вучу сан. Вац, вац. Делла вац, да. Дика ду, да, ладуьйгӀучарна гуш хир ду кхара. Ну, цара эрна дац шайн гайнаг. Дац, жинчу Дала дукха дуй сразу. Дийцан цхьа пайде хӀумаш. Дела, пайде хӀума дуьйцур дара ас. Пайда оьцуш нах балахь. Пайда оьцуш бац. ХӀара орца тхо совгӀа, хӀинца Дала мукъ лахь, сема. Тхо шиъ ву хьоьгара масал эцар долуш. Хьала. Дала мукъ, Дала мукъ лахь. ХӀинца бусалба динехь, Абу, хьакхаьа мегаш дац-кх? Баций? Бусалба динехь хӀунда дац? Ну, хӀинца и хӀунда дац, ала ца хьа, но хӀинца и давай 70% хӀинца бусалба нах. Вай собар де, не, суна и хьарам юй хаьа сайн бусалба волу дела. И хӀунда ю ала хьоьга, орстол хаьий хьуна, хӀунда ю? Орстол хаьий хьуна? Не, хьуна и хьажа, хьуна и, ас и хьарам юй кхечуьнга дайтина доказать дайтича ца мега хьуна бусалбачу нахана? Ахь хьайна хаа ма бой, хьарам юй. Суна и хьарам юй хаьа, хӀунда аьлча суна чудиллина ду и хьарам хилар, кхетий хьо? ТӀаккха ас боху, и вай нохчашна, вай нохча, и хьарам хилар дац, ас со цхьамма тӀедало гӀерта, ахь вистхила ца вуьту ахь. Со хьоьгара ответ йийш, хьоьга хаттар дала волуш ву. Кхетий хьо? Вай и нохчаш юуш хӀунда ца хилла аьлла, эцу тӀедало волу со. И хьакха йолу юуш ца хилла нохчаш. Аса-м и вредно ю или дегӀан, и боху дай сан. ХӀинца вай цӀахь ю, я хила ма хилла, хийлаза юкъа цӀахь Нохчийчохь хӀинца, цундела всё равно лелош ца хилла цара юуш. Суна билггал хӀинца иштта хьарий, важий аьлча, но нохчаша оцу хьакханехь, и цунна амале хьаьжжина нохчаша ца юуш дуккха хӀума ю хьакха йоцург. И хьакха къаьстина хилар дац, и хьакха бохуш долу. Цунна цӀе яц, оцу цӀера дуьхьа ца юуш хилла-кх и, тахана со юуш вац и хьакха. Дац, суна и хьарами, вуьшти, вуьшти аьлла дац. Вот, вот, цундела баьа аса, нохчашна хьарам ца хилча, яа хӀунда ца йиъна боху, и ала гӀертара со. ХӀинца кхин йолу хӀумаш ша мел лур яц, хищникаш, лаца, я аттар дац. Лаца, кхидӀа атта йолччохь ца юуш, цунна амале хьаьжжина ца юуш хир ю-кх, хета суна, масала. Кхетам. Хьуна хьарам стенна йина? Къаьстина хьайти. Суна хӀинца сай хаьа, хӀинца суна хӀинца кхеча хӀу эр ду хаьа суна. Сайна хезарг. Цунна цхьа ах бара те хьакхий, ах да олу те иштта хаьа. И цхьа вредный юй, цхьа инзаре, цхьа хӀумаш дуй бохуш, иштта хезна ду суна. Конкретно ала ца хаьа. И элари бахари бу доцург, цхьа а ма. Астагфирулла. Ва хӀинца лиъча карор ма ду суна хьарам хилар, хӀунда ду? Суна хьарам ду аьлча, суна тоьа иза, иштта конкретно хьо цунна баккъалла хьарам хӀунда хьо хаа лууш ву, со цунна тӀехь кхиор ву, это Далла гӀерта со. Суна хьакхе амалли, и хьакхо хӀуъа юий, и хьакха езаш меттиг а сайна йен дера, жимчохь дуьйна дахьа, суна ца еза и хьакха. Цу даьлча. Яа магийна агӀо ца йойсу суна цунна. Хьуна бакъдерг Суна ца йойсу. ХӀо чу волуш вара, SM аьлла гойзу. Вайза, аьлча, хӀокху чохь иштта вистхуьлуш вайза. А, иштта гергара вац, вац. Кху чохь суна вайша практически сага вац вообще, иштта юьхь-дуьхьал гина. Ахча юьхь-дуьхьал гина вайша кӀезиг нах бу ма чу со, шиъ-кхоъ валахь, саг бу ма чу вац со. Иза мел ца ган. Царна тӀехь кхетта ала. Характер цхьаьна йохуш шина. Ас SM царна хӀокху чохь вистхилар доцург, SM мила ву ма ца хаьа суна, цунна цӀе а ма ца хаьа суна, юьхь-дуьхьал гина саг ма вац суна, а бакъал бакъдерг дезаш валахь. Telegram Premium. Ма. Так, мега дари, хьо цӀа Ӏаш ву. Вот. Малх бузе а ву. Ма. Малх бузе а ву. ХӀунда ветара? А, просто интересно. А хули лош ван, Telegram? Вот профильное направление, вы как? Не ма дийца, да, всё? А, всё, ну, что, дийца, что, с этим. Орс тхо хеш вуй? Хеш ву. Вистхила? Понтифик сразу наезд тохцу истхал ца вут. А, орс, чё, орс, о, чё? Группа поддержки, да? Конечно, кху чохь ву со даим. А, делоза, бало йир йолуш а вац, канат вац. Муха могушалла? Ларой, лелой. Алхьамдулиллах. Дика, дика Ӏаш ву, Дела, цхьа ву деш ву. Всё нормально, потихоньку, на волш, всё. Сайн Дала деллаг лелош. Алхьамдулиллах, и дика ду. Зуькаршка дӀалелаш ву йо, вот хули. И пока зерта вац. Сана кхийти йо, всех, всех. Дера кхетта. Дитам ца дитна, йомш. А? Ца дитна дера, муха дитас. Мегар дац, мегар дац. Дела, чёрти, чоме хьаьш дац, и бахьана долуш дита мегар дац, сари да то умер солус. Сам. ХӀара халиф вац, воккха. Халиф. Халиф. Бисмилла. Ассалату вассалату салат, Оливье винегрет обо мне. Машалла, Абу Нуъман хууш ма ву. Амма баъд. Машалла. Во имя Отца, Сына и Святого Понтифика. Такбир! Аллаху акбар. А? Мышца это вайвар. Знаешь, того эти? Ваш те чӀогӀа. Меттиг вогӀуш ву кӀезиг, кӀезиг ду-кх хьан меттиг вогӀуш, да? ХӀунда дац иза, хьан цхьа кӀезиг ду-кх, цхьа хан яьккхича хьан меттиг вогӀур ду вай, Дала аьннадале. Дукха яц йийцина. Дац, и Ӏарбой кхахьпал юкъера вай хьан арадовларе. Ашхаду билла. Цхьа къона хи а хила дий, цхьа вай дешан дай а хила, цхьа чекхдолуш, хьадогӀуш кӀентий хир дара вай. Долуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Цхьа вовшийн юьхь-дуьхьал хӀотта, вовшийн дуьхьал дац. Цхьа вай дийцинчу хӀуманна а дуьхьал жоп дала а нах долуш, цхьа нах хир дара вай. Дац, оцу Ӏарбой кхахьпале кӀелхьара вай хьан сий довларе. Къамел доцуш. Ӏийса, хези? Хьо вистхуьлуш ма вац. ЛадугӀуш вара со. Ну, понтификс и СМЛ сум ца ву. Хьана? Шен вевзаш ву вац, вевзаш. Делахь, мотт беттар суннат дуй-м хаьара суна дуьхьал, но со суннатехь ма вац, и вот. Хьайн накъостах лаьцна интересно хӀума ца дуьйцу? Да. Ӏийса, хьо мила ву хаьа хьан, дац сайна? Дац, сайн са кӀел дина а дац, хьо мила ву хиъчхьана. Аса СМ-ан хьо мила ву дӀахиъчхьана, дуй? Аса сайн са кӀел дуьллу хьуна. Мегар дуй? Ӏийса, цхьана вовш, Ӏийса. Ӏийса, хезаш ву. Ӏийса. Хьо мила ву дӀахаийтчхьана, дац, аса СМ-ан, дац, аса сайн дий, дӀакховдадо хьуна. Мегар дуй? Ӏийса, хӀун ву деш? Суна хьо мила ву хаьа оьшуш дац, главное, оцу СМ-ан хьо мила ву дӀахаийтахь. Ӏийса, ва Ӏийса. ХӀун да, турпал де, хӀун? ХӀун бан а кхета аса? Ӏийса, волтан плацик. Ламаз де, гӀойлинги. СелгӀанаш дехкан шер, массо а гӀуллакх дина, ирча дӀасакхета бен. Барт вашаш. Дуьненан ойла еш Ӏаш вара иза. Дера ву, дера ву. Кхин хӀун дийр ду? Реально интересно было. ХӀун ду интересно де, билгалдаккха аша. Дийр нах ма дац, и вай цхьа мотт буьйцуш хьадогӀуш цхьа нах ма дуй вай. Вай сен тӀехь ца кхетам бу вай. ХӀун ду вай галдаьлларг, дийца? Галдаьлларг барт ца хилар ду. Барт сен тӀехь ца хуьлуш бу вай? Тавхьид тӀехь. Тавхьид тӀехь. И хӀун ю аша юьйцург? ХӀун ю ца хууш вогӀу вуй? Билгалдаккха йиш юй? И тайп-тайпана манхӀаж йолуш, йолуш, Хьо ма вухеш ву, Заур. Заур, цхьабар дера цу шега диллал даккхийта, хӀун боху ду и, да? А, соьга кхочуш ву. Да, хьо вац. Тавхьид, Дела цхьаъ вар ду. Да, Дела цхьаъ вац бохуш мел ву. ХӀун олу цунах, мила ву и Дела цхьаъ вац боху? Хьо, понтифик. ХӀун Дела цхьаъ вац боху? Хьо бах. Нохчий шайн Дела вуй, вукхе шайн Дела вуй бохуш вац? Мо нохчий шайн Дела вуй, вукхе цхьа Дела вуй? Ас ца аьлла. А дийцинарг дицло хьуна, понтифик. Дика лаьтташ ма ю хьуна цо лелийнарг. Далла хьай, дац, шун томанна хабарш дуьйцур ма дуй ас, дац, шу шиъ иштта. Дац, шу шин томан, шу шин лахь дуьйцур ду ас иштта. ХӀун? ТӀаккха шу шин томан хабарш дийца бакъдерг дийцича. Цхьа кхаа-диъ сахьтехь дийцина ца тоьу? Ас кхаа-диъ сахьтехь дийцинчунна тӀера лацийша, цхьа хӀуманна юьхьиг лаций дац, цхьана а дӀавада вай, схьавада вай, цхьа агӀо бан хьовсийша тӀаккха. Мичахь лаьцна? Дера цхьаъ вац аьлла, я хӀун аьлла? И вай барт царна тӀехь ца хуьлу ас аьлла. Ас юха тӀаккха а боху, вай нах далахь, вай цхьа нохчий далахь, вай барт ца хуьлу бах аса Ӏарбой къахьпаллий тӀехь. ХӀа, Абу, хӀа, хезна, Абу. Примерно, сан шича ялар тӀе ца лоцу со вообще, хьажал. ТӀулгаш хьекхар тӀе ца лоцу. Иштта долу бер далар тӀе ца лоцу. ТӀаккха кхидӀа соьга хӀун проблема ю? Проблема яц. Ас къоман хьаста доц. Ахь къобал деш дац, ахь проблема яц, амма нагахь санна и къобал деш, и лелийна болу нах къобал беш, хьо лелаш волахь, тӀаккха ас къобал деш вац хьо. Кхетий хьо? Иштта нийса ма ца хуьлу. Масала, ас хьоьга дӀабоху, масала, вай шича вац. И вукху, короче, да, дац, шен шича а ялийна цо. Де йиши йоӀ а ялийна цо. Вай накъостий шен шовзткъа зудиг, короче, вай накъостий, да, иштта кхаьчна бер а далийна цо. И тӀе лоций? ТӀе лоций боху, хӀун ду? То есть цо мостагӀа ца луш? Ну, и къобал дай ахь, дуьхьал, да, соьца мостагӀа ма леладай ахь. Хьоьца мостагӀа дац, абсолютно, ахьа нохчалла мел дуьйцу. Вот, тӀаккха. Ну, а тахана дуьйцу тӀе нохчалла ца гирса. Ас хьоьга нохчалла аьлла совдаккха хӀун аьлла? Ас нохчалла, нехаш ма хьеха боху, хьоьга а боху, любойчуьнга а боху. Ахьа нийса боху, аса а боху, иза ахьа аьлларг. Барт царна тӀехь ца хуьлуш ду, ца хета со. Ну, цхьа бусалба нах али сразу дӀа чу дуьсуш ма ду шу чу. ХӀинца бусалба нах, хӀинца Ӏумар ибн Хаттаб бохуш вац цхьа хача, дац, халхаваьлла стаг вац и. Халхаваьлла стаг вац, а? И боху ду. Ӏумар Хаттаб ву аьлла, халхаваьлла стаг вац. А, бух болуш ма дац? Бух болуш ду дац, цуьнца хьо ву цунна жоп луш. Вац, и хьан ма олуш ма ду, чохь болчарна хаа там бу, удостоверение дац аьлла. Цхьа эшарш лекхаргий, халаволаргий вуьцу. Цо ду Ӏарбой танича дийцина, нохчий халхар. Нохчий халхар, нохчий халхар дуьйгӀан, дац, нохчий халхар дуьйгӀан стаг вац бохуш, цу тӀехь бойла ца нах. ТӀаккха и хала валар со, хьанна ца кхета, Абу, хӀинца хьан кӀант ву, лет 18, 19 долуш. ХӀинца хьан цхьа вешин хуьлийла, шуьга цхьа гергара стага зуда ялийначохь свадьба йоккху. Хьо свадьба вуш и кӀант хьан хьалха ден зуда бечу, хала валар, и нормально дуй иза вуьшта кхоччуш хӀума? Шен дена хьалха кӀант хала валар. Му дена хьалха хала волуш ма ца валий? Де, да, тойнехь хир ву, кӀант нехан зуда бечу хала волуш ву цигахь. Цигахь шен меттигаш хилла, тахана нохчий, вайнехан дац шена ялийначу, зуда ялийначу меттехь шен барамехь нуц хуьлуш вац и хаьий хьуна. Да, и дуьйцуш ма вац вайша. Хьан вешин зуда ялийна? Хабар де, да, вешин зуда ялийна, хьал хуьлуш долу хӀумаш дийци вайшинна тӀаккха? И хьал, иштта суна хууш ду. Хьан хӀума тӀедогӀуш ма ду иза, давай, тӀедала ден тӀа, да, нуц хьалочу. Кигархой цхьана вовшах а кхеташ, вовшийн бовза а бовзуш, вовшийн амал йойуш, цхьа вовшийн марзо а оьцуш, цхьа безам а хӀотталуш, цхьа меттиг хила безаш буй цунах, или Ӏарбоша санна дуьхьал дац. Цхьа суна хьуна кӀел йижа лаьа, со кӀел йитий ахь бохуш, иштта цхьа хабар хила дезаш дуй, муха хила дезаш? Ас делла долу хаттар хьийза а ца деш, и конкретно те далуш хаттар. Делла долу хаттар хьийза а ца деш. Да, цу Ӏарбойн хӀуманах дӀа а ца хьоькхуш. ХӀинца со дайча хьамадар хьадайчарна долуш долуш дац. Ну, жоп ца хилийта суна. Хьуна хир дац цунна жоп, хӀунда аьлча хьо Ӏарбойн амале вирзина ву. Ӏарбой суртехь. Кхечо лур дарий те цунна жоп? Вайша цунна кхечо жоп дала сага ву Халиф. ЗаО, ЗаО аьлча дала там бу. Ван Хельсинги ву, лур дарий те жоп? Абу, цхьанний хаттар жоп ца ло Анис. Да, и чё делать положение? Цхьанний хаттар жоп ца ло. Нохчий халхарх сен деш ду вообще, хӀунда хуьлуш ду, дена хьалха хуьлийла, кхечунна хьалха хуьлийла? Вай, свадьбаш хуьлу ца волу вай, зуда ялийначу? Даьккхина ду и вообще, свадьбашкахь хуьлийла, просто хуьлийла. Ага, и хӀунда даьккхина ду? Нислойла. Сен юкъа даьккхина ду вообще? Ӏеса юкъа, Ӏеса юкъа. Хац суна. Муха хац суна, дӀадерза. Хьан атта даьккхи, муха хац? Хьо сан хӀуманна дуьйна, да, тӀекхийча ма вара хьайна. Вай шен именно. Ас боху хаттар хьо нийса кхеттий те? Вай, кхетта да, чӀогӀа дика кхетта, хӀинца хьоьга юха ма делли аса цу хаттаран, а деллачу хаттаран нохчичун шен цхьа меттиг бу цунна, ас хьоьга цундела боху, хӀинца хьан кхетамехь муха ду и? И юкъа сен даьккхина и халхара нохчаша? Ну, сан кхетарехь юкъа даьккхина боху. Хац суна вуьшта, и дена хьалха кӀант хала валар суна. Таханалца сен лелош ду? Дена хьалха кӀант хала валар аьлча, ответ лоз. И суна башха вайта. КӀант хала валар, хӀу Зуда ялийча, и нуц ца хилар хӀун ду цига? ХӀунда ца ву, сенга? ХӀинца, ай, зуда ялийча, свадьбехь со ца хилар бу вай? Вай, эхь долу дела, иштта, де гергара нах ларам беш, дӀалуьйчу. Сен дуй, эхь хӀунда дуй? Вай, шен зуда ялийначохь муха сеттар ву? Вай, сетта ца сеш, просто нийса дӀалатта ца мега, дӀаватта. Вай, иштта, инца, эхь ду. Мускар юкъе нийса дӀахӀотта латта мегаш вац, сетта ца сеш. Вай, латтаре ши праздникехь саг мела скромный хуьлу, дӀалечкъина товш ву. Антипик а дуьйзаг, арбаш лелош ву. Бусалбанех ма дуй цигахь, мегаш ма дуй. Арбой дуй, арбой бу а буьйцуш. Ӏадат дуй церан, нохчий ши Ӏадат ду, хетий. Ну, да, хӀунда дуй нохчий ши Ӏадат ду? Вай, хӀора къоман ши Ӏадат ду. ХӀу эца. А между прочим, бусалбаниг юкъ-Ӏуьйччи, нохчийниг юкъ-Ӏуьйччи, вайнех юкъ-Ӏуьйччи цхьа хӀун дар сен деш ду цунах? Атта дерг хьалоцуш, хала дерг дӀатоттуш, иштта гӀийла ийман хилар ду аьлла тешна ву со. Ийман боху хӀун ду хьакхетаме? ГӀийла хӀунда? Ийман гӀел боху. Сен луш ду ийман? ГӀелдалар, Ӏесавалар, къинош летар аьлла сен луш ву, Ӏеса сен долу ийман? Иштта Дала боху, бохучунна гена мел вуьйлу ву. Дала боху генавалар хӀун ду, шен барамехь халхавалар ду, я халха ца валар ду? Хьарам хӀуманах лар ца валар, масалан. Хьарам хӀума ду дуй халхавалар? Ӏийса дуй халхавалар хьарам? Нохчий халхавалар дац. Ӏийса нохчий халхавалар. ДӀа ма детта, хьоьза, ай, да, чисто бусулба де, цхьа кхаккхо ца волу, муьлх бахьа долийра ду. Муьлх бахьа долийра, и кхаккхо ца волу, короче. Хезо, аси, хьарам. Муьлх бахьа дац шу, да, цхьа. Сабар де иштта, оццо ирча ма ца лаьа суна шу. Ой, ас вега ма дара, цхьа цунна дӀаала, ахьа юха хьежор ду цхьа шина кхассахь. Хьежош дац дера, ма дара, хьан ала, ас дегга бан эр дац. Просто хьежор желание йолуш вац, хьуна бакъдерг деза, сайла атта адам га вообще желание йолуш вац, сай гӀийла, чӀогӀа гӀийла хеташ стаг ву со. Тхо хьайла гӀийла ца гӀетта хьуна, значит. Ца гӀетта, шу сайла дукха гӀоле хеташ ма ву со. МашаАллах. Мил машаАллах, ю Ӏийса. Понтифик, ладугӀу. И нохчий хӀумаш ца дезар хӀун ду? А? Нохчий хӀумаш ца дезар хӀун ду? Муьлханиг ду и суна ца дезаш долу нохчий хӀума? Ну, мел дерг ду, например, халхавалар. Суна ца дезаш ду боху. Ӏийса. Ӏийса. Ӏийса, хьан Далла дахьа, баккъала а иштта. Далла дахьий, баккъала а бакъ волуш, Делан дуьхьа боху шу кӀентий. Дац, шу царна иштта забаре къамел дий, тахана суна бойуш болу вай, баккхий болу вежарий бац. Вай Дело шу карадехкаш дац. Хила бац шу. ГӀо, гӀо, гӀо боккхур бара шу церан, короче, цхьа гӀо упка ваьккхина дац, цо шаьш шиъ хӀун ю ца хууш, хьоле ваьккхина хир ма вара шу шиъ. Шиъ и. Кхетий шу? Вай Делора, вара шу шинга мел чӀогӀа гӀора дерг вац, шу шина уггар чӀогӀа вац, уггар чӀогӀа гӀиба воккхуш дац, гӀиба ваьккхина хир ма вара шу шиъ. Понтифик, хӀун бахьана долуш? Деш къамел дац. А, хӀун бахьана долуш бакъал? Деш къамел дуй аш шуна деш долу, сабар деш. Со шу царна хаза вистхуьлуш Ӏаш ву. Вай Дело шуна вообще вай нохчий къонахий бойзна а бац моьтту суна. Хьуна чул дика бойзу суна уьш. Да, хьуна цхьа а ма ца йойзу, Ӏилма ма хехка. Вай Дело суна вайша цхьана къонахчо дац. Цхьана дерг тӀера а лаьцна, да, цӀийнгал беш мийр болуш, да, цхьа вон гӀиб ваьккхина, да, гӀортанчу ара а деш дуй. Вон гӀиб ваьккхина хир вара шу шиъ и. Хьо Ӏийса, нан тӀарсо. Хьо шу Дала ларвина шу, бакъала. Оцунна тӀе ца кхочуш. ХӀаъ, Дала шуьга а халла са диттина шу цу саг. Дала дӀадиттина. Шу шуьга тӀекхаьчча минот я дац. И вуьйцу вовшах вуй иза? Вора, Дела баккъала а волу, Дела воккхалора дац. Шу шинга оццул къамел дуй. Секундехь дац шу шинга ладийгӀан ву. Ахьа вуьйцург волуш вуй? Делла ву-кх, волуш ма ву, цхьана куьг тӀехь ма ву. Шу шинга хан пусар дӀадойтур долуш ма ву. Мичахь ву бара? Ву, гӀуб кхоккхур волуш. Делла дахьа вара-кх. Бакъала. Забар ян ду. Хьо бусалба дин, Абу, хьо бусалба дин чу. Понтифик, фу бахьана долуш? Фу бахьана долуш деш ду цара? Хьа? Ахь ца яхца. Мийр беттар бу. Фу бахьана долуш бетташ бу цу мийр? Ай, цу шун деш долу дес хабар дац. Оцу Ӏийсас йо, телеграмци деш долу дес хабар дац. Дес хабаран дуьхьа. Просто виб кхокхор ворт воши. Шен юххехь бу, ши цу юххе вон ваьхьар вацар. Иши. Дел да вацар, цун юххе вон ваьхьар Ма бан, дуйнчу ма бан, мегаш дац. Ва Дел вора ваьхьар вацар. Вай. Цу юххе вон чу да, шол ши цун юххе ши вахча дуй. А мича метте вуйза, а, бакъала къонах йитор. Дел да вацар ши, бакъала къонах йитор. И мича ву дуьйцу? Шо ву дуй? Дела, ас иш мича ву дуьйцур дац? Ну, цун тӀе кхоччуш ши нисвелча дац. Шо цун юххе ца кхаьчча дац, ши ваккхи тӀе кхочур вацар цун юххе. Хезна, Абу. Желание. Просто шаьш шин дуьхьа дац, ладно, мишташкахь представление ма яц, ас вуьйцу стаг хӀу стаг ву. Дел да яц. Нарт орца. Сабате дӀаяхьа хьайниг, нарт орца мича вара? ЛадугӀуш ву со. ХӀа. Бакъала шек ву йо, и сан кӀентий бац аьлла. Шек ма вац цунна, цхьа бахьана хила ма деза, мийр бетташ хилча, цхьа бахьана хила ма деза. Вай Дела вора дуьхьа дац, оцу шин кӀант деш долу къамелан дац, оцу шин деш долу деш къамелан, а? Девзо, нис ах сахьтехь шин ла а дуьхьа, гӀиллакх а лаьцна шин нохчий хиларна, уьш вайнех хиларна, иштта ца шин са а туьхна дуй, тахана соьга а са а деш, хала къамел до цо. Оцу шин хала са а туьхна дац къамел дина, уьш хӀинца ас ца тухуш долу са дац. Каьско цунна толур ма дацара. Цу шин нахосте кхин тӀех са толур дацара цо. Цо а дуьхьа дац, цхьа вон эккхор вара кху ши. Шен юххе. Админ елча боху я? Админ елчи, ца елчи, шен тӀе кхоччохь нисвер ду, админ гӀоьттар яц чу. Видео. Админ дуьхьа дац, даьӀӀанчо цхьана метта хьажавур ю. Ма дийца вулхуш. Ӏийса хеза. Нарт орца. Хьо нагахь санна и тайпа кӀентий вайн юккъехь хӀинца а бац аьлла, хьо теш валахь, хьо чӀогӀа галваьлла хьо, и цӀе чӀогӀа ю хьан. Видео. Амма и тайпа дуьхьа, да, дес хабарш дуьйцуш болу нах, вайн юккъехь дуьхьа, ловш кӀезиг нах. Абу, дес хӀунда хета хьуна? Вай, вукхо дуьйцуш ду, эрна къамел дац, вуьйцу хьан. Дена хьалха кӀант саттара. Шайцани хьо метта, ас шайцани мелла а забаре догӀу бохуш дац, шу забаре а дойла. ХӀинца ши забаре ваьлча, Далла шишнах кхета лаьцна, иштта мелла а шишинца забарш еш, Ӏад Ӏаш ву со. Соьга тахана йойтар йо забар юкъа шишинца еш. Абу, ас Мело, Telegram, ден хьалха кӀант сеттар боху, и цхьа жим пояснить дийр дара. Ас вай кхайкхира а ответанца дилира суна. ХӀинца тхайн дена хьалха со хала валар. Нормально дуй иза? Ду боху. Дена хьалха хьуна болуш со хала. Ну, свайпшка хулкха хӀинца мо ловзаршка хули. Ловзар ду, хьо тхайн дена хьалха сеттар ма да. Ну, хала вала ловзарга дена хьалха. Хьайн оьзда цхьа хала ваьлча, хьайн дена хьалха сеттар дац. И просто раз доккхуш. Хьан да ву, цигахь кхин нах буй хаьа хьуна, хьан дена хьалха сеттар, кхин нах бац цигахь, шайн да, нана долуш. Хьан да, хьо хьалха волуш, ван а вахана, оцу го юккъе дӀахӀуттур вац. И шайн мила шеш, нагӀошций шайн вистхуьлуш, шайн хӀума кхаллахь, шайн пять тӀеккха. Уьш ма да аса хӀума алар. Вац сан да, валахь. Сетч бога, иштта хала вала валхар, о, дӀакхоьхьу. Или хьо иштта хала волу. Масала, иштта хала со валла. Ден хьалха. Да, нийса элира, ден хьалха. Зао, хиш вац. Иза вай цхьа хьалхе дуьйна хьайогӀуш традици ма ю, цхьа кегийна вовшахкхеташ шайн гурбай халкъ болуш хаза беза. Баккхийнаш цхьана шайн, например, хьан да велар, сан да велар, и яче цхьа вахийна шайн вистхилар уьш, йоккхачо йоккхур. Шайн нормально вай, иштта хьан ма даьхкина. Сеттар дац, сеттар де ду, пар, хӀинца гайтинарш бац. И ду сеттар. Дера сийлахь. Зао, дера сийлахь, сеттар аьлла дац, иза меттехь. Дац, хӀокхара бух бохуш дечу хабаран дуьхьа, цхьа раз цхьа само ца кхечи, сетташ аьлла. И сеттар дац, и вот именно Ӏарбоший ду и сеттар. Нохчий халхар олу цунах, сеттар ца олу цунах. ЧӀогӀа дика тидам бина. Нохчий иштта сема бу хьуна шайн хӀуманна. Машалла. Кхетарий? Машалла, блядь. Нохчий иштта сема бу хьуна шайн хӀуманна. Кхетарий? Хаза йиц, шу Ӏарбой-ладди, шу къаьхкалли, аша бойуш цӀогани дац, вала да вац, кхетий, Муз-Мухьаммад елла дӀаелла шу дуьхьа дац, АллахӀ ца воху гӀо дан. Аша лелош къахьпалан дуьхьа дац, вообще вала да вац, нохчий шайна юкъахь ца леладойту и къахьпал, всё, дӀа. Просто Telegram, Telegram, просто хӀинца, к примеру, сайн хетарг бу хьуна, 100% иштта ца бах. ХӀинца ахь дуьйцуш долу къамел хьоьга ладоьгӀча, цхьа, видимо, цхьа некъ, цхьа путь яц проделать, бан безаш хир бу ахь, когда и осознать дина, оцунах нийса кхета а кхетта полностью, да, спустя время полностью, шайолу шишкаш набить йина, короче. А кхетча чӀогӀа цхьа иштта тамашийна хетар ду хьуна, хӀунда аьлча ты просто щас, может быть, у тебя этап такой, да, по-любому, короче. Цхьа нийса хеташ хир ву, дена хьалха сеттар элира, и чӀогӀа цхьа даже ладугӀуш, даже товш хӀума дац кхин, даже это получается, цхьа вай гӀиллакхах, вай традицих цхьа ца вашар санна, да, цхьа хӀума ду-кх аьлла. Вай санна хаза халхар, оьзда халхар дуьнен чохь. Да, дац и до. И вот так вот выражаться, это получается, цхьа, ну, оша цхьа тӀебича хийсар, да. В ответ, если цхьа сихо верг вац, Telegram, цхьа сихо верг нисвелча, цхьа раз цхьа агрессивно высказаться дича, хьуна цхьа тамашийна хетар ду-кх, цхьа не в тему, да, цхьа, как будто бы ас хӀун аьлла, ас хӀун дина, короче. А по сути, уже цхьа гӀалат ма ду, ага, да, да, например. Просто ты это как бы ещё, ну, не придаёшь этому значения. ХӀинца цхьа хӀума ала. Куьйга хьалатуйш. А, го, вообще, ваша ца веш дийчина. Не, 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 нийса бора. Вай къонах вари, вай къонах вуй, ас хьаькхна. Танцы являются тем более нежелательным, даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было. Танцы являются нежелательным. Для мужчин тем более нежелательным, даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было мужчин, танцующих на шахпетках. Не считая человека мужественным. Кто танцует, это как будто человек сам себя унижает, уподобляет женщине. Халиф, ну, то есть ЗАО хиш вуй? Петух яц аьлларг. Петух. Халифу хьагайтина. Омар бин Хаттаб бо, петух езан до, цхьа зударий урамашка берзан лелича, гӀажмаш еччи, зударий насиловать беш. Халиф, цхьа хӀума хатта волуш вари, цхьа хӀума хатта. Эца халифо гайти доли, халар гайри. Примерно, да. А цхьа свадьба и халар деш саг гайта, цӀахь, любой свадьбашка. Я хьайна бехк бу. Хьайна бехк бу. Алан, бусурне Ӏамош бац? Дера, юкъ шу пришман дохуш, ю Ӏайо тхуна, хьехамаш беш, шу петушне, молланаш ю, хала волу стаг вац бохуш. Хала вал бохуш, ма ца бина цара. ТӀаккха, хабар де, собар де, со дуьйцуш ма вуй. Аша цундела ансамбле вогӀад, ваг ца доуьйту кӀанте. Это, тӀаккха эца ансамбле йоӀ а ца веда, хӀунда аьлча цигахь боьрша стаг ца волчу, эца хала йоӀ а дан хӀума дац иза. Аша полностью тхо культура зачморить дина, педофил яц, кӀега тӀулгаш хьоькхуш лелло дона, я зударий насиловать беш, юли лел, буй хьа, и хьа ялин, тхо дайш охьа мел диннаг дӀаяьлла хӀума ю, типа, бусалба динехь дохуш дац бохуш, хӀара педофилан тӀе тойжан, тхо дайши культура, традици, мотт, ша йолу хӀума, цӀераш, духар, облик, шайга хийцан, хӀокху боьрша доцу дино. ХӀинца хьала бой, тӀе битта ялча, кхин даза дисана хӀума дац, хӀинца оха полностью бусалба дин тӀе битта велар бу боху чӀир оьцуш. ХӀара бусалба дин дуй? Хьо нохчо, вело, вело. Да, цу тӀехь. Шу Аллах я охьайгар ца телит. Это, хӀара я шу бакъдерг, шу шайн цӀоган дола дан нах яц, ну, тут тхойга просто дешёвый угрозаш яц, шайн понташ, уьш ца кхуьуш, Ӏатте юкъа ца гӀерташ. Шу цӀа делла разговор хир ду, вай дӀадирзинчул тӀаьхьа. Алиф, Ӏатте угрозаш ца еш. Угрозаш яц, бусалба дин тӀе битта велар бу аьлча, угрозаш ю, дера яц. Сан йиш, сан бакъо, суна цу бусалба дино елла шена тӀе битта елла бакъо. Сан дайша мел долу хӀума сийсаз деш, сан дайша тигри бац, сан дайша голубой дӀайуьллу хӀума шу бохуш. Динца сан лерам хир бац. Угроза ца йоьчу мила ву? Аллах ву-кх. Дала цунна музмама динарг. Цу Аллахьан. Цо киснахь лелийна вара, хьала воккхуш шен луча, йо кисан волуш, хьан вела Аллах. Шу къалийли. Да, да. Хачи чохь. Хачи чурна каллате цунна Аллах. Цуьнга вистхуьлуш шала ма вац цунна иштта. Коч хьала, ой, Аллах, хин цу кхаьа ко ала. Халил. Культура, а, бер дӀаделли, а, нохчийн культура, Ӏамо. Дера. Ас мича а Ӏамо, хӀокху хьабаьхкинчарна, аша тӀехь молланаш а бахкийна, полный дебилизировать бина. Культурный центр хӀума хьавелча меттана Ӏарбой пришман дохучун хьалха маьждигаш хьа а оьцуш, дебилаш хӀума юьлла лелаш ву хӀокху шайга. ХӀинца и ансамбль бу бохуш, любой свадьбашкахь меттаза боху. Хац мо, хац, хац мо. Иза хӀун бу? И бусалба дин юкъадаллалц йоьхна дац нохчийн ловзаршкахь шен барам болуш, шен тхьамда волуш, цигахь халкъ со валийта бохуш, цкъа а лелла вац. Ша ваккхалц йоьхна, ша валийта ала эхь долуш лелла, хӀинцалц хьа. ХӀинца, эца халифа хьагайта, эца бац, шен и цхьа дине берзийна, аша бойуш болу цӀог буй, цхьа дин дуй, хӀара дуй, важа дуй, Муз-Мухьаммади дин дуй, Аллахьи дин дуй бохуш болу. Аша бойуш болу цӀог дац. Оцу тӀекхаччалц нохчаша шайн барам тахана хьабохьуш бу. Понтифи, понтифи, бехк ма била. Хьажа, кариэн нехан зуда насиловать е, шича яло, вешин зуда яло, цу вешин зуда шича накха баа мегаш ду кхин динехь. Ну, видишь, халхавала мегаш дац. Представь, хьан нохчий халхар дац, хӀокху дуьнен тӀехь уггар оьзда тоьлла долу халхар ду кхин. Тоьлла. И дан мегаш дац. Тут, понимаешь, тут, короче, пить, курить, всё можно, про пятницу работать нельзя, понимаешь? Или къахьпе дин дуй. белла шен юьхьанца дуьйна дахьа, иза кхахьпалле тӀехь хьадеана ду иза. Шен блядство тӀехь тера чекхбовла гӀерташ бу уьш. Амма тахана нохчашна шаьш тӀехьекхийла нехаш юй, уьш бале мер ю шуна. Цхьа шеко йоцуш дац, шу нах йоций, шайн хӀуманна тӀехь латташ шу нах йоций дуьйна дац иза. Муьжги яц, нохчиш дуьйна дац, цу венкӀал мийла ду. Кхарна хилла кху ду кхе доьзалш буй. Цундела бехк ма билла, кхе доьзал бац, царна нах ца хеташ лелар ю кхуьш. Униженном состоянии лелар ю шуна. Леру царна миллиш итт деша деш, аша итт молланаш ху балаболе дац, цаьрга хӀоранга телефон ю. Уьш миллиш чу а болуш, аша ху ийца, хӀокху чохь ладугӀу ду, дехьа чохь ладугӀу ду, юха шаьш богӀа богӀу. Миллиш хьадвелла, шу боьрш доцу бин дуй, аша Ӏамош доцу ду. Цара хӀора аят доьшур ду, цара хӀора хьадис доьшур ду. Юхане шуьга дӀа ца ала, Дела ма дӀаелла тайг ю, хӀара тхо да, тхо деваш, хӀара тхо де да бохуш. Суна а хета боху ду. Нохчийчохь дин дойуш цхьа а ву вай? Мила ву вай дин дойуш? Ну, бусалба молла я, да, де. Мила ву хӀинца сан ден дин дойза мотт хьуна, сан ден дин дойза мотт. А, дин кӀорге дойзаг бахац. Ко асам, и ша дерг дойзанчул тӀаьхьа, и тьфу аьлла, дин дуьтчул тӀаьхьа, тӀе шеташ тӀаьхьа. ХӀара кӀорге дин дойуш ву хӀара, хабарийца. Хьуна дойзий кӀорге дин? Ца дойза, довза Ӏарамас. Ца хабар сян дуьйца? Ас ма ца аьлла, цуьнга хоттуш хаттар делла ас. Ца сян дуьйца, ба, вай, хьо дуьхьал сян дуьйца? Интересоваться дина. Да, Ӏаттира дай таппара, Ӏатти, хьо дуьхьал сян дуьйца, хьан дуьйца? Дуьйр ма ца лийна, со цуьнга хаттар делла ас. Элда, хӀара дин, и ша долу аят, и ша долу хьадис, дӀад аса вешин нис, цхьа шо хан елла, суна цхьа шо ши бутт вер, хӀара шайиг хӀара дӀаелла миха. Нис цхьа шо ши бутт. А и цунна ас цхьа шо бен ца ло, хӀунда аьлча дуккха хан телефон чохь волу, ша дерг телефон хӀокхарна сиха ма вези, сан телефонаш лело хан ца ло, сан хьад ведда хилла. Ас цунна цхьа шо хан елла, нис цхьа шо даьлча, хӀокху число, хӀокху дийнахь со связи вер ву. И дин ахь къобал дой аьлла, ша долу аят деша аьлла, ас цуьнга ша долу хьадис. ХӀинца цу хӀуманах теша ву аьлла, цо хьо теша ву аьлла, ас сайн дега а телефон, вайшинний дега дӀа, цо хьан кӀант таг яц хьуна. ХӀара боьрша а те доцуш долу хӀума къобал деш ю хьуна, хӀара ша йолу боьрша, хӀинца ас цуьнга шега дӀа а дуьйцур ду и тхо дега. Дела воккхалур ду, ас тхо дегана со ойхьа, ас цуьнга шега дуьйцур ду. Это, Дела вазло дуьйцур ду. Ас цуьнга шега, ну, а гергарло дӀахадо дац, ас хьо боьрша доцу хӀуманна тӀехула цхьанна деца. Ну, хьо таг яц сан эр ду, ас хӀара хӀума къобал деш ю. И миллела. ХӀара полный деша а деш, хьо чохь аяташ ду, хьадисаш ду. Всё. Халиф, цхьана шарахь Ӏамадин суна ца хуьй, хьо волчу вен хьан кӀорта баккха хӀун ду хьуна? И Дела, хьо валаре Ӏаби, Ӏийса. Къамел дича, Ӏийса, чӀогӀа дегӀ смешно хӀотта, гӀаскаш саде, смешно. Хьан мукъна валаре, цхьа Ӏаби, хотя бы. Цхьа элп Ӏамийна. Иса цхьа иман чу ца ве, ца вале, цхьа шин сахьтана юкъе. Ала иман чу вогӀуш вац шу. Иман чу вогӀуш вара, цхьаъ болу нах чу а лелаш, дац хӀокхара. Икар ца хӀиттавахьара, иман чу веана, ваьлла вара. Мел и цхьа шен тешам, тешам бохуш дац и шен. Хьалхе дуьйна чудиллина долу цхьа хӀума дац цхьа туьйранаш тӀехь. И бакъалла а цунах теша веза ша ма, шиш цхьа бакъалла воллуш ву иза, цхьа бакъалла лелаш хила там бу иза. Ну, хӀетте сан сомненеш ю иштта. Вай вежарш дуьйна, Дала бакъалла лелаш хир ву, Ӏехор лела хир ву аьлла, дац иштта цхьа. Поблажка еш Ӏаш ву со, ну, сан бакъдолуш сомненеш ю. Бакъалла лелаш вуй те аьлла. Суна ца хета бакъалла лелаш ву аьлла. Цхьана хӀуманах теша ву аьлла ца хета. До последнего уверенно вера со цунах, искренне, муха дуьйцу, цхьа искренне ву аьлла. Хьаста цхьа буьйсанна Шек ваьккхина цо со, тахана Ӏуьйранна цо хӀинца хӀо тешам байна со, бала бича. Догу маршо. Цхьа гинийла. Цхьа а вац уьш цу динах тешаш. Цхьа да а вац. Я цу Аллахах тешаш яц уьш, я цу пайхамар педофил тешаш яц уьш. Цхьа хӀума къобал деш яц, хӀокхара хӀун боху, хьан? Аша къобал хӀунда ца до боху? Ас цхьа хӀума али, бакъдерг. Бакъдерг али ас. Ӏийса, тидам би, дик тидам бела. Яра канал хьайринчу дуьйна да, охчу ладегӀа волучу дуьйна да. И кху чохь дуьйцуш дерг кхин баш генара къобал деш вацара со. Шеконаш даима всю жизнь хилла. Ну, всю жизнь, хӀунда аьлча, хеттарш, хьайца жима корта, мозгиш болх беш хеттарш кхол ма лой, хьажа, цу замана иштта хан, иштта хилча, хӀара иштта тӀедожийна а хилча, хӀара тахана иштта ца дича, хӀара далуш ца хилча, хӀара цу замана муха деш хилла те олий, хӀара иштта хилча, хӀара муха хуьлу те олий, хеттарш, ай хьайна коьрта чохь цхьаьнгех дуьйцуш а доцуш. Ну, даима, хьажа, ма чӀогӀа болх беш ду, иблис бохуш, аузубилла бохуш. Хаза нехан санна чӀогӀа, цхьа нахана показуха хин доцуш, хьайн даг чохь цхьа ийман, и даг чохь Делах тешар, и ийман хӀинца долуш ду Дала мукъалахь. Ну, цхьа гӀолла, цхьа кхоьруш, цхьа хӀумаш, и юьйцуш йолу, и райский сады ши, иштта и хӀумаш хӀинца бен тӀаьхьа бен хезна дац, бетта угберкин лелаш волу хийла ойла йина ас, вана тахана жинца хача а йоьхна, окху доьхка а дихкина, представлять дина-кх ас хӀинца окху чу хачи чу боккха тӀулг биллина, муха лелар ву стаг ванах цу заманахь, и баргал шо лелаш волу стаг гай чу кхетта. И гай чу кхеттий ца гойту буьйлина болу тӀулг мел боккха хила беза. И муха лелош хилла те цо, я и сел чӀогӀа гай чу кхетта, и тӀулг биллал, и махо дӀавадор хилла те и тӀулг билла безаш. Оццул миска волу стаг ма чӀогӀа я ум йоцуш, ма чӀогӀа миска хилла и. Иштта хеттарш кхоллалуш хилла, ну, уьш даим шайтӀера ду бохуш, айса сайна иштта дӀа а тоьттуш. Стабильно деш, ламаз долуш, кхобуш, мархи бутт болуш, азкарш, сагӀа, закат, ну, девзаш долу, ша долу фарз, девзаш долу суннат, оцу цхьа нохчий, любой айса сайна цхьа нохчий девзаш долу, цхьа гӀарч аьлла долу цхьа хӀума дац, айса сайн тӀехь, сайн амал царна нисдан гӀерташ долу хӀума цхьа вай дайшка хилла олуш цхьа, вай къоман юкъахь, нахана юкъахь лелаш, хьан юьртахь лелаш, хьан урамехь лелаш, хьан накъосташна юкъахь лелаш, кхечу къоман юкъа дӀавахчий, хьо нохчи ву аьлча лелаш. Цхьа ша йолу качествош яц, юха цхьана иштта цхьа суннат хезча, оцу качествошца йохуш, и суннат а нисделча, вообще чӀогӀа и качество кхин чӀогӀа лело гӀерташ. И цхьа Ӏарбо тара йолу суннат лело гӀерташ. Ну, иштта дуьйцура-кх и суннаташ хьалха, дуьххьара дийца долуш хенахь. ТӀаккха хӀинца тӀехь, хӀинца, последние 20 лет ду ас кхуза Ӏакхаьчча, дуьххьара ас сайн хезина хьадис дийцира-кх, 70 раз ненца гергарло лелийна риба деш. Цо и ас къобал ца деш, и бакъ хила йиш яц, Дала ваийтина оцу веза пайхамаро багара иштта дешнаш довла йиш яц, я Деле нужда яц, иштта и нахе хьекъал дӀакхачо. И риба дика ца хилар ас къобал дийр до, но иштта нахана кхетам дӀабаллал, оццул оьгӀаз тӀаккха 70 раз цхьа Ӏовза, вообще ненаца один раз 70 раз боху, хӀун ду вообще? Цхьа Ӏовза хилча даже хӀун разница ю иза? Кху чу кхаьчча со цхьа со ваьлла веана кху чу. Ну, иштта, кху чу иштта, пхьармат цу хенахь мила ву ца хаьа, вообще, цхьанне мила ву хууш дац, гина вац, Дела, мила ву ца хууш, саго дуьйцуш, дерг хьа а луьйцуш. Оккху, хьай Дела, хьай цхьана хӀуманах теша, теша, служить хьан вогӀуш, хӀинца оккху бакъ дац аьлча, бакъ ца хуьлуш, толлур ду-кх бохуш, Ӏаш, просто цхьа момент нисъелча, чу волуш, ладугӀуш, цхьа цунаш хуьлуш. Ну, самый чӀогӀа, хӀума тӀера, первый шаг яц, оха тӀера шеконаш кхуьллуш верг. И бу шаьш бу бохуш, чу буьйцуш болу нах буй, цара лелош дерриге бакъдича, оцу хьал тӀе хьо хӀинца ца ваьлла, цунах ас боху, до конца уверенно волуш, муха велахь а ледар вац-кх бохуш. Ӏийна со, ну, кху чохь дукха инзаре хӀумаш, бусулба стаге багара дала йиш йоцуш долу хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха и дуьйцучо шена дуьхьал аьлча а мегаш хуьлу, и нохчичо цунна арахь дуьхьал кхаьчча, мел гӀийла велахь шена и санна долу къамел дича, ша цо вуьйр велахь, и хӀума дуьхьал ца олуш Ӏийр вац, и шена дуьхьал ара дуй хаа хууш цо и дӀаолуш хилча, тӀаккха и шена дуьхьал аьлча а мегаш ду. Ну, дукха тайп-тайпана бусулба нах чу эхь буьйлабелла кху чу. Оцу нахе ла-мел доьгӀу суна, просто наха вана, хӀара наха, окху нахана юкъехь, хӀара наха нах дӀа а гуш. Бу ала эхь, вуй хаийта эхь ма ду хӀара, оццул до того чам боцуш, осал, нах бийла буьйлабелла кху чу с первого дня. ТӀаккха юха, уже цхьа, тӀаьхьа уже дуьйцуш дерг открыто хьан дуьйцуш ма дуй, цхьана къайлара, цхьа шийгара ахьа ма бохура, и суна ца хаьа, и моллиг хатта деза, и Нохчийчохь моллиг, Нохчийчохь молла мила ву, хӀун молла ву Нохчийчохь. Нохчийчохь дуьйцуш долу дин всю жизнь суна хезна, маьждиг чохь всю жизнь маьждиге а лелла, Нохчийчохь дуьйцуш дерг нохчалла ду-кх, нохчийн яхь йолуш, шен цхьа понятие йолуш хӀума ду-кх, нохчийн дин ду-кх дуьйцуш дерг, цхьа нах белха а беш, элира-кх. Ӏарбой шайн дин дай бу бохуш бу. Нехан дин дац Нохчийчохь дуьйцуш дерг. Хьуна цкъа а никогда хьуна дуьйцур дац. А тӀе а вахана, ахь кху чохь дуьйцуш долу цхьана хӀуманна, цхьа видеозаписи, хӀара иштта, ца кхетам баьлла, окху тӀе открыто суна иштта жоп ло, хӀара бакъ ду я дац ала, хьо ваьхьа, просто хьо ваьхьа хьажа, хаттар дан, муфтин тӀе ваха, кхечун тӀе ваха. Любом, лучшем случае, хьо ягӀита кхуза кхин санна долу хаттар даш ма вола, лолур ву хьо, иза дика кӀелхьарвар ву, хьуна цара жоп лур дац, хӀунда аьлча и жоп ахь царна дӀагойта, хьош дуй, хууш ма дуй. И дӀагойтича, иза тӀаккха цунна дуьхьал юха а хаттар хир ду, и юьхьӀаьржа гӀуттур ву, цунна къамел чекхдар дац, цунна шена а хаьа и. Чохь хьадуьйцуш долу хьадисаш, оцу бусулба динний, миччахь исламский институт яккхочу, мичча меттехь Ӏамош долу хӀумаш ду-кх. И Къуръан чуьра аят а мел чӀогӀа и чу кхийсина баьхча, а мел чӀогӀа, хьадисаш ша волу бусулба дуьнен тӀехь мел долу къам Ӏарбо хила дезаш хилла, бусулба хилла. И Ӏарбо мотт, цкъа хьалха Ӏарбо мотт Ӏамо везаш хилла, цул тӀаьхьа масайт эзар волу Ӏелам стаге книжкаш еш, церан кхетам муха бу хьаьжжина бен, вала цхьа ког коше баханчу хенахь бен, бусулба хуьлуш ца хилла, иза цхьаверг 50, 80 лет, 90 шо кхоччу хенахь хийла случайш хезна-кх суна бусулба. Вала карик, вала вижинчу хенахь, цуьнан Ӏакъидат хьаьжча, вообще и бусулба а ца хилла, цуьнга заново шахӀадат даладайташ, иштта балла нисделла бохуш дуьйцуш, и хӀун туьйранаш. И бусулба дин иштта ду. Иштта хӀумаш дуьйцуш болу нах бац, цаьрга ладегӀа волавелча, вана, бусулба. Нахана юкъе а ваьлла, хӀара тахана бусалба ву ала, нах буьйлур ма бу, хӀара ву аьлча а. Иштта окху дукха нах шек кецвехкина, со санна дукха хир бу. Ахьа мел чӀогӀа и жуьгти дуй суна ца хаьа, хьуна ца луучунна суна ца хаьа, олу аса, ца хатта деза олу, цкъа а цхьана хӀума хоттуш вац со, цхьа хӀума хьайзар хьакховдош вац со. Вахвелли со дукха. Цхьа ойла яра сан коьрта чу. Ну, иштта догӀу, тӀаккха цӀа лелош вуй хьо, цӀа а вена, цхьа хӀума хьагӀи ахьа хӀинца. Оцу цӀахь санна боьха бен буй, боьха, цӀахь санна боьха бен, хьуна хала а ма хета. ЦӀахь дерг ца хууш бац хьуна, цӀа вогӀуш, дӀа а воьдуш, лелаш нах бу хьуна, ма-дарра хьуна ца дийцарх. Могуш со цӀахь хила мега хьуна, ас соцу нах мичахь ву бахарх. Со тахана цӀахь хила мега хьуна, кхана кхечанхьа хила мега хьуна, хьуна жизни хуур дац со мичахь ву. Цхьанна дийна хуур дац, я хиъчий суна дага а дац, масала, иштта меттигаш хуьлу хьуна. Именно и обанаш чохь лелаш болу темаш, цара иггур боьха лелош долу хӀуманаш шу хьан на первом де месте шаберш бу ца боху уьш. Но и галбевллачарна юкъахь иггур чӀогӀа галбевлларш уьш бу тахана вайн Нохчийчохь. Вайн Нохчийчохь дерг къаьхьа де ду. ХӀу центр, хӀу культура дуьйцу, хӀу ийман дуьйцу, хӀу бусалба дин дуьйцу, вай гӀазкхех дӀатарладеш ду, вай Ӏарбой, вай хӀу ю ца хуу еш ю и специально. И шад болу хӀума любой пачхьалкхехь и хӀума сверху хьадоху, хьалуш ю и программа. И подражание, хьо лакхара коьрте бехачарна тӀехуьлуш ю и подражание ю, оцу коьрто дӀалуш ю и Европехь дала, Западехь дала, Россияхь дала, Нохчийчохь дала, разница яц. Къоман дӀалуш, дӀакховдош болу, оцу хьалакхуьуш долу чкъор, и чкъор хьоьшуш берг оцу коьртехь болу нах бац, церан машинаш церан санна еза царна, дохар церан санна деза царна, лелар царах тарбала лаьа цара, кхетий хьо? Уьш ма хуьлу шаьш и гур дика берш бу бохуш, даим сурт хӀиттош берш уьш муха а белахь. И шаверг цаьрга хьоьжуш хуьлу. Цаьргахь йолу царах тера машен, цара камераш хьоьхкахь, массарна камера хьоьхка лаьа, цара приораш хьоьхкахь, массарна приор еза. Уьш Мерседес тӀе бевлча, массарна Мерседес еза, иштта. Цара тӀейухуш ерг тӀейогӀа лаьа, церан санна цӀенош деза, таро елахь а, яцахь а, мацаллеш а белахь. Царна санна ресторанаш чу гӀо, массо а метте гӀо лела лаьа. Уьш дукха ду, уьш дийца вара, и бытовой хӀумаш дийцина вара вац вай цӀахь, цхьа, и цхьа боьха, и Саудовский Арави цхьа ялсамани йолуш санна юьйцу, и Саудовский Арави а ца гӀерташ, вай цӀахь а уьш мел чӀогӀа яхийтча цунах хир яц. Вай гӀуллакх чӀогӀа бехделла ду, вай гӀуллакх чӀогӀа эрчаделла ду. Аса жимма тема сбить ца дина, цхьа ала гӀерташ вара со, вахвелла, тӀера довла. Дела реза хила, Дуки, дика эли, дика эли. Ойла кхетал эли. Иштта хьан боху, да, поблажка. Поблажка, поблажка еш хьадогӀуш ду вай. Ца кхеташ бу кхуьш, галбевлла бу кхуьш, нисбан беза кхуьш, вай бу кхуьш бохуш, вай хьадогӀуш ду. Хьо цу хӀуманах кхеташ бац. Хьокхарна вай Ӏовдал хета, вай боьха хета, шаьш хӀун ала мега ма вай. Кхетий, кхам-кӀарг яц, и шин пӀелг царна Ӏиттехь хьалаьцча, дуьхьал дац, и шен синпелг. Оцу меттехь шен са дукхаделча, дуьхьал дац, ша хӀун а юьйцур юй ца хууш. Оццо Ӏовдал бан лелаш бу. Шаьш дечу къамелан цхьана хӀуманна жоп дала а дац. Эла, оцу элира, юьйцу элира, юьйдахь бахаре, бохаре бохуш, дац, цхьа хабарш юьйцур ю. Кхана Ӏуьйранна дац. Лаг Ӏуьйчу. Иштта хьадогӀуш ду кхара, хала хета. ТӀаккха а дуьйна, нохчийн мотт буьйцуш хьабохуш болу кӀентий дуьйна дац иштта, хӀуманна ойла йолу лаарх. Цхьа хӀун ю а ца хууш йолу, цхьа хьенан ду а ца хууш йолу, цхьа дин лардой, цхьа Ӏарбой тешар бохуш болу дац, цхьа кхетам дуьйна, шега а ойла. Шаьш а иштта тешаш ду бохуш дац цхьа, шаьш тешаш доццушехь. Шаьш а тешаш ду бохуш дац цхьа Ӏовдал кхетам эцна, лелаш со новкъа доху. Нис бо. Дуки нис эре дере схи. Чул дико, мис Мухьаммад, салам, мижи и вевзун, Милон Ӏийса. Хьуна чул дико и Шахидов Адам вевзун. Хьуна чул дико и Бай Ӏел вевзун. Хьуна чул дико ша вег оцу муфтиятехь лакхара даржехь боху, кегий тӀехь тӀекхиъна берш болчу. Баккхий берш, хьуна чул, хьуна вообще, хьо тахана царна за километр улле вахалур воцуш волу. Тахана сайн леа, сайн оьшахь, суна дика хьа ду, суна оьшуш йоцу, сайн оьшуш хилча жизни ас тухур йоцуш йолу телефон. Сайн оьшахь, сайн телефон тоьхна, сайн луъург цаьрга ала а, хатта а, тӀедожо, аьтту болу суна со, уьш муьлш бу хьуна ца хууш хила мега, уьш муьлш бу хууш нах дукха бу хьуна. Цаьргахь мел ийман ду, цаьргахь мел бала бу къомаца, динца, нахаца, хьатӀе, жим самадовла, ши бӀаьрг хьабелла шайга. Ийман дуьйцу ас, шаьш дуьйла цкъа оцу ийман чу. И шайн тӀера би, и шайн тиллар дӀа а даккхий ван. Ийман чу цкъа шаьш дуьйла. Дала хьо метта вай доццушехь санна, болу меттиг а буьтуш. Дала хӀуманах кхеташ долуш. Дала болу меттиг бита беза. Иштта хила деза хийла тахана а мурад сан вай иштта ала деза бохуш дац, цхьаъ сихвелчи, цхьаьна собар кхачийчи, цхьаъ собар хуьлуш, бохуш, кхеташ ма баций уьш, кхето беза бохуш вай. Мел чӀогӀа къахьегчи, кхеран кхетар ма хийла-кх вайна. ЧӀогӀа кхеташ бу-кх уьш шаьш, хӀун дуьйцу шаьш, хӀун леладо вай. Кхуьттаренна замане дуьйцу шен мотт, и дин бехдан еш цхьа, шу целенаправленно олий цара цхьа, именно ислам дин бехдан еш шу, кхин цӀан да а ца делла, кхин цӀан да а ца делла, кхин цӀан да и мера ца. Бехдеш дац, ша ма-дарра дуьйцур бен, кхин бехдеш меттиг ма бац. Ша дерг ду-кх дӀадуьйцуш. Бехдан гӀертий. Ваша Ӏамминий. Ца Ӏаммо тӀехь ду шу. Ца дуьйна, да, шаьш дуьйцуш ламаз тӀехь дуьйна, ца Ӏам дуьйцу шуна, шайн маттахь. Ва бехдан хӀу ницкъ дуьйна, цхьаммо ара а ваьккхина, бехдан хӀу гӀу. Цхьаьна, ва цуьнгара хьаболуш болу, вай цуьнгара хьаболуш болу, ша дерриге дуста а дуьстина, зе. Ва Далла хьокхахь зе ду-кх деш дерг, хьокхахь пайда бу-кх беш берг. ХӀокхо деш долу зе алсам ду-кх беш болу пайдане хьаьжча. Пайда бан а бац цигахь, зе ду шайга. Билгал а доккхуш, гучудаккха долийша йо, цу юкъе дӀахьекхадо вай нохчий хӀуш, уьш дӀакхетто волавелча, ша дерриге буьйхар юкъе. Хьо сий доцург ву. Далла тӀе харцо гӀерташ, вай аша кхуллуш йолу Далла тӀе харцо юхаерзо гӀерташ, Ӏаш ма ву кхузахь. Шуна шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, аша нохчийн кхетамехь бакъволуш хаза Далла тӀе кхуллуш йолу харцо йий, цо ваийта бохуш волу пайхамарна аша тӀе кхуллуш йолу харцо йий. Эрча хӀума ю. Нохчийн юкъа дийца хӀума ма дац. Мичахь болу беш бу шу кхетам вообще? Муха ойла ю шу и корта? Халхар иштта дой, вуьшта дой бохуш. Вай нах санна ду-кх. Нехан чу дуккха гӀолехь а цхьа жадух дуьне дуьйна, цецца а юьйцуш. Оцу халхаран чудоьллина долчун маьӀна хӀун ду хиъначул тӀаьхьа гуттара а дуьйна, цунах баккхий а беш, оцу дуьнен чохь муьлхха а къам даккхий а деш. ХьадогӀуш халхар ду, кхидерг ду, шадерг а ду. Нах царна ларам бу, лерам бу, шадерг а ду. ХӀан-хӀа, вай иштта хила деза, Муз-Мухьаммада ма-аллара хила деза вай. Дера вац Муз-Мухьаммада шен да хьакхийца вац. Шен да хьакхийца лаьцна Муз-Мухьаммада иза лелор а ма дацара. Оцу кепара кхетам дуьнен чу адаман Делера бу бохуш, хьан муха кхийдор бу? Уже латта хӀума ма дац. Муха дуьйцу дерг хӀума? Нахана юкъахь дуьйцу хӀума ду и? Просто нахана юкъахь дийца тайпа хӀума дуй и? Шаьш ойла еш цу хӀуманна. ХӀуьттаренна гамон дей. Ва шуна хетахь, хӀуьттаренна гамон ду-кх шуна хьажал. Амма Муз-Мухьаммада лелийнарг иштта ду аьлла дӀа ца аьлча ца долу шу. Шуьга сий сигала хьала а довлий, Муз-Мухьаммадий, АллахӀий, шадолу малайк тӀехь а хӀоттий, юха дуьйр-кх шен аьтту балахь. ТӀаккха цхьа къастор ду вай. Ницкъ бац шуьгахь, цхьа а малайк дац шу, цхьа а Муз-Мухьаммад вац, цхьа а АллахӀ вац. Шайн хабарш ю. Тхуна моттарий, тхуна тардаллерий. Барталлине. Эхь ду-кх иза. Лагать деш доволвелла чӀогӀа тифик. Аш вацун. О, интернет ламаз кара долу нагахь. А нохча гарак ца хинди юха бибела ца таймум де калли карл даха ца ге дастали шо. Ца хиш шайнош ца хан ца йош, ишта ца дуьйцу хена керла делча. Их бинах чикик хьакхи таймум де. ХӀа, хӀинца и дийр ду-кх ас, хӀинца и дийр ду-кх ас, иштта, дийнахь куьг чохь бара. ХӀинца хеш вона. ХӀинца и ди-кх ас, иштта, дийнахь куьг тухур дац иштта. Тем деш бара, тем деш. Тем, ненахчуш тем, молча тем. Ну, иштта цхьа тема бира аса. Да, иштта хӀуьттаренна лела моьтту хӀара дукха хан ца ас. Ну. Шу цхьанна хӀуьттаренна лела. Швеция ву, Абу Хьамза бохуш. Путешествовать деш, хӀинца селхана, сому, селхана чу кхиссина анонс ю. Такого-то числа буду в Париже, Лионе, хӀунда а диниг, мина а диниг, боху, городаш а буьйлаьтту, юха следующий ваьлча, Гамбург, Мамбург, иштта хьаязйина ю список. Диагностика еш ву и. Швецера дуьйна дӀа а вогӀий, цхьана йоккха гӀала ваха а хуьйла, ша вогӀуш де билгал а доккхий, в течение недели цхьаьна и тӀе вужу, вогӀу а воьдий. Юха, и цу гоьднахь Ӏаш болу гӀалахь вийна жинаш ду дац. Хьош просто диагностика яра, взрослый 250 евро, ребёнок несовершеннолетний. Дика шадерг ребёнок ду, до 15 лет ребёнок ду, шадерг 150 евро. 15 шо кхаьччул тӀаьхьа уже взрослый ву, 250 евро. Просто диагностика яра цхьа хьоза. И цхьа 15 минутехь. Мобильный госпиталь йина Ӏаш ву. Е, ву, Дала дӀа ву-кх. Доккха дац, я дац, 250 евро. Цхьа вояж, наверное, цхьа. Сан диагностика еш бара, ца хийтар со. Жин хьакхаделла ду дац, жин лазар кхетта вац, вац хьожа. Шейхул Ислам. Ну, шейхул Каждая сессия, ну, каждый визит 250. А следующий, ну, вот, да, чё, да, ЧӀогӀа говзаллачунах тера ду иза, оццул мах боккхуш. Оццул вояж, путешествовать деш лелаш по всей Европе. А цӀа вигина, цӀахь зарплата хӀума деллаш дича, дика аьтту бар бара шуна. Ӏийса, свет там ца аьллера йо? Бакъдерг цхьа дийца волуш, свет дӀайолуш Ӏедал ду цунах. Туба. Хаа хууш баьхкинарш барий? А, Булат, шаьш буй хууш боху ахь? Тилбелла лелачарех бара. Иштта тайп-тайпа. Иштта кегий нах ледар боцуш. Услуживать деш берш хилар бу. Иш бу хал. Цхьа жима некъ бан безаш хир бу цара, Булат, цхьаболчара. Цхьа жима некъ ца бича, хийтар воцуш. Маршалла ду шуьга массаьрга. Аса марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Власть и YouTube чохь кхиниг къамел деш хӀунда ца хилла сийсара вычислить дина ас. Telegram чохь эфир яра церан сийсара. Короче, муьлш бу алийша шуна, чохь ладугӀуш Ӏаш бу. Скайповский яра бу. Цундела YouTube чу кхуссана, уьш дӀа а боху. Уьш чу ца кхуьссу. Скайповский ву. И бригада юкъа дац полностью аудитория. Цхьа хӀума ма хӀутту, 36, 24 так. ХӀуттуне, дац и канал деш, YouTube чу, Telegram чу. Со гучу ваьлла, со по стойке смирно даиттина, короче, гучу ваьлла, полностью заблокировать. Аудитория чӀогӀа яьлла йолуш ду церан, Ибрахим. Приход жима яьлла, прихожане. И дика ду, значит, Ӏовдал. Публики цхьаъ ю. 415. Тумсо публики. Если меньше народу, значит, это говорит о том, что наша молодёжь умнеет. Умнеет, развивается, лебо бац шаьш, молодцы. И шаьш къобалвеш ву бохуш волу и Мухьаммад, и муха лелла, цо лелийна долу хӀуманаш, ша долу хӀума шайна гучудаьлча, ша нохчо ву бохуш волчу стагана цунна хьожа ца йогӀу те? Тамашийна хӀума ду. Кхин а тӀе сов шен Делан хьалха веза лору ша бохуш долу адамам уллем ца хаьа суна, генна оцу нохчи бохучу долчу хӀуманна генна дӀадаккха дезаш адам дуй. И санна долу адам, и буьйха хьожа йогӀу, и буьйха некъ лелой, и адам шен Делан хьалха лоруш долу адам, и муха адам хила деза? И нохчи адам, цунна цхьа а бакъо яц, ша нохчо адам ду ала, нохчо ву ша ала. Эхь ма ду и. Кхин дукха хӀума Ӏамадан оьшуш дац. Цуьнгара даьлла долу хӀуманах мел хуьйшуш долу хӀума, хаза тешалла деш, бакъ деш. Гуттар а бакъдолчарах ду шуна бохуш, цунах лаьцна хьадуьйцуш долу хӀума, ша долу эхь ду. Эхь. И къобал муха дийр ду? И адам къобал а дина, цо лелош долчу хӀуманна тӀехь суннат ду аьлла, дин ду аьлла, цо лелош долу, цо кховдийна долу хӀума тӀе муха лоцур ду нохчочо? И шай, и лай амалш тӀелацар ду. Лайш ма бу уьш. Иштта муьлхха хӀума цхьа хӀуманна жирго ца еш, и тӀелоций, и леладеш долу адам, и лай адам ду, лай бу уьш. Адамийн юкъахь ларам хир боцу адам ду. Иштта лелаш долу адам багара даьлла цхьа дош, ладогӀа дош дац, ладогӀа адам дац. Цо мел леладина хӀуманна тӀе мотт а йоькхуш, вай гуттара и басар дой, хаза дой, и дуьйцуш дӀа а хӀуттий, молла хуьлу. И ша долу, и гӀуртӀ Ӏамабеш, и бераш хьийзадеш, хьуьжаршкахь хуьлу. Цхьа хьехархо ву бохуш. Мичахь нохчийн мотт Ӏамош ма бац, нохчийн гӀиллакхаш. Нохчийн Ӏедал Ӏамош ма дац цхьанна хьуьжаршкахь, цхьанна Ӏарбойн мотт, Ӏарбошна лайш беш бу, ша берш шайн хьалакхиъ догӀуш долу бер. ХӀун оьшу оцу беран лай некъа а делла, лай хила? Нохчочун ша бусулба ву ала нехан хьалха йоӀаржо ю. Муьлхха агӀора. Иза и Мухьаммад боху. Мухьаммад, Мухьаммад ву и. Хьайн ден цхьа хӀунехь динарг лаца, хьайн ден Ӏедалахь. Хьайн ден Ӏедал даздеш валахь, ден Дас делла дегара догӀуш долу хӀума даздеш далахь бохуш, дийца къанал ду и, ладогӀа къанал ду и, ша бусулба ву бохуш волчу стагана. Ша оцу агӀор бусулба ву, ша хӀара шен леладан магадина, хӀара сан гӀиллакхахь ду бохуш, царна дуьйцуш ма ду, царна дуьйцуш ма ду цо. Иштта шайна лаа а лууш, лайш хуьлуш бу жима болуш дуьйна, да, иштта оцу тиллам юкъа а боьлхий. Шайна хаа а ма ца хаьа, хӀара дин, ислам шайна дика кӀоргахь хаа ца хаьа. Далахь ша бусулба ву бохуш, и Ӏалашдолу хӀокху чу боху. ХӀокху чу ма дуьйла, хӀокху чу шайна Ӏамадан хӀун дан хаа дуьйла. И хаттарш дала, и Ӏалашонашна оцу шайх долуш долу хӀума хӀун ду хаа долу, шаьш тӀаьхьахӀуьттуш долу имамашка хатта Ӏа тӀехьа. Шух лайш беш берш ийш ма бу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والصلاة والصلاة. Оливье, винегрет, Цезарь, хечваьллан копс, тӀотӀа беран, амма баӀд. Бусалбашна салам ду, нохчийн къоман доккха маршалла ду, мерза. Марша могуш ву ша вега. Доккха а тӀаьхьа зама сих тӀекхеча, хьажа деллачу салам хьаьнгира, бусалба стаг ца карош. Иштта сих тӀекхочур хӀинца мохьтарам хилар. Ӏийса, дӀаяздеш вуй хьо? Вел, дӀахета, дӀахета, вак, хьалак, сет, даре, наоборот, даре. Вел, сет, дӀахета, варт, хьалак. Урас баха. Азака, маша, ду, сет, дӀахета, варт, хьалаца, Вел. А варт йийцу со, со кхечу вац. Чохь вара кхин цхьа накъост вацара вай. Бой а леташ болуш. Ринг юкъахь волчун мохь бетташ вара кхин. Сет дӀахета! Варт хьала! Микрофон тӀе таӀийра. Марша могуш, хӀун деш, ма дӀатийна. Марша, дукха ма яра хаза зел. Иман, ихлас, Иван, ихван, жавин чӀагӀлуш ву я, африканский носороги, махсан. Девш долунаш дийца, со ца девш ца гира. О, пещери чу а Жабраил схьа тӀуьйцуш санна хезаш ву хьо, Зел. Да, ма, цхьаммо Ӏуьйдуш вац. Ӏовдор йолуш хӀума вара со, ва. Со кхетта, маьрша шолчаьрга вац. ТӀе тӀуьйцуш ца волчу паргӀато вала хуьлу иза маьрша шай. Дагадеаниг дӀаала. Коьртаниг и дара. Маьрша хилар. Къа долуш нах бу кхузахь. Дера, вай дайша забар еш. Иргиш берш къахета кхуза нах. Тан бакъ ду хир. Дера, вай дайша бегаш беш, дагадеана аьлла доцург кхетта со иза. Маьрша вогӀийла, маьрша Ӏойла, маьрша гӀойла. Дала могуш маьрша леладойла шу, Дала могуш маьрша дӀакхачадойла. Ла аьлла ца валун царе. Шехк ма хехкала. А, хӀун шен скорость ду Аллахо дӀахӀоттийна, сан шех, шех, мин шех, шех, вот ты хи ча ву. Раз, дӀа. Маршалла, шу масала. Аудиосистема ма ю ам ца тӀе. А, хӀоттийна са ца гатдалийта, но а. Ручник проверить йира, ручник проверить ела. ЦӀога Ӏала, хьавожо дезаш хуьлу кхуьнан. Такое. А то бухар дӀалелхар ю, ручник ца хилла. Мотор деш, тӀе таӀхар, тӀе чехка йолуш, со хьехо. Цацмаш тӀе дӀадоху чехка йолуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Маршалла ду. Я уже несколько раз говорил, да, предупреждать деш и латешха. О, нахуй, юкъа вич, адми дакъа жосу. Все оглядываются. Да у меня громко телефон был включён, я забыл, что чат включён. Все оглядываются. Дика ван дац, жинаш цхьа жин дайстаьхкаш. Да, все на меня. Охрана, ю там здание, там здание чё, вот что. Цхьа окружить там ца винера. Да, видишь, это нестандартный, мои, это, они слышат что-то не то, короче, там. Но всё равно, да, оригинал моя, ти, гудути, короче, паники, не в понятках. Ну, это оригинально, азан хезяр уже са. Питер Борис, а вроде бы это, вроде не это. Короче. Замешательство хилар, дика ду. Альберт, демократический азан ду, а? Не, уже несколько раз вот так было, что вицло, и чат хьала, ты просто киса, киса, без наушников просто. И забывается, а тишина царит. Вообще, йицло, короче, и там, видишь, ну, а там торговый центр или там госучреждение. Короче, резко. И феминистки видео юй хьоьга? Халид. Хьоьга. Феминистка яц, цо ша феминистка олу. Юберо, чукхоьцна, иза цӀербурах ца цо, дӀайо ито. Канал чу а йолу, сихо. Алла реза хуьлда, хьожус. ХӀинца реза, Алла, сан дас хуьлда. На чёрном фоне шен цхьа боьрша, цхьа мажин, цхьа заьхсан канале гастат, и йолуш 32 секунды видео йо. ЦӀий дӀадала вуьйцу ву со оцу кафиршна. Цхьа жима цӀий дӀаделла бусар хила бацар те уьш, цӀий дӀа а делла царна. Чтоб кефиры через кровь приняли ислам. Жинаш арайолур ду хьуна чуьра. Да. Алло, шорт. Да. Мы же по рождению мусульмане, есть мусульманская кровь, да? Да, да, чтоб кафиры, короче, стали мусульманами на биологическом уровне. Лайфхак ю шуна для вот мусульман. Они вот чем эти всякие, что, ну, голову отрубать туда-сюда. Лучше бы вот так взяли бы, вообще организованно, вообще, ахшарах, кажется, можно сдавать. Я вот, я сдаю где-то каждые полгода примерно. Вот сдавали бы там миллионы, миллиарды мусульман, все эти, да, лучше. Кафиршна кхуза. Болу боху цара массо. Албатта, Ӏенош бен самукъа ца долу. Они хотят доброе дело сделать, хилек там. Шайн исламца боху дика хила веза, нахана, хӀунда. И дӀало, эти, короче, авари кхетта, кхидерг оьшуш нах ма хуьлу. Особенно у кого редкая кровь там, четвёртый минус, четвёртый плюс. Они спасут много людей, шайца. И да, дальше. Кафир, а может, мусульманина спасут. Такие задачи у мусульман не стоят. Наоборот, чтоб все сдохли. Медоца болтать ца деш, на практическом уровне, на практике гӀо дан дезаш ма дуй, доца непонятный цхьа колодец йоккху, цхьа непонятный цхьа. Мича цо и хӀу ю ца, цхьа мерлина гӀо дан гӀерташ бохуш. И они могут практическую пользу приносить. Вот в Палестине, допустим, погибают люди, там много, допустим, крови нужно. Да, ну, в частности, по теме. Все, да, я хочу вот кровь сдать жертвам, ну, вот, которые больным в Палестине, которые раненым, и так далее, значит. Подход дичь практически. ГӀуллакх дийр дара цара. И ещё мусульмане не задумываются, когда они попадают на операционный стол, там, или травма, авария, кхидерг, когда они потребуется им кровь, им могут залить и кафирскую кровь. Вообще даже, вообще атеистическую, вообще, короче, опасную для, ну, их понимания. Нас ма довлуш, хьо, Дела къахетам, тахана вахчарна, до 31-го тӀе вара со. Музалим долу ма сам бай. Нас ма довлуш, бусулба стаг кара дӀа ма хеталаш, держать вила. Айса, дӀаязваш ву йо? Атта бохам бац цунах тӀелаьцнарг, Айса. Хийцалуш ду моьтту суна цигахь. Ларлой со сменашкахь нах ца. Нормально. Хьалха ветти вай цара дӀаязваш. Аллах, Аллах, точно, меттиг. Ора, Айса, у. И Бамбо старый педофил йохуш ма яц. Йола аьлла даже, ма дац педофил, лаху чохь йист хуьлу тхо. Бамба ла а ца доьхуш, йист хуьлу, эхь дац цо. Ма, хьо иштта эхь дӀадоккхуш, я это, ну, педофил защищать дина. Хьайх педофил аьлла те. Эхь, хьайх эли хуьлу, со реза ву, со ю педофил аьлла. Хьайн бен белхи бу Бамба. И ма ду, нехан чу ваьхьаш ма ву. Хьуна хила деза кхин Бамба. Иштта тхо тӀе мел хӀуттучун хир долуш ду. Шен дайшна луьйш долу хӀума тӀе муха хӀуттур ву. ВартхӀ волу стаг хӀуттур ву. Шуна мара йовзуш, ИбрахӀимин дин атеист грёбаный, хьуна мара хӀу ю хаьара. Ца довзуш болчарна бехк а ца буьллу. Довза ма довзу цара, хӀу вала хьовса ду. Ну, хьуна хьо старый атеист, педофил, хьуна ма хаьа яра, мел боьрш доцург. Хьо лелош яц, хьо мудаьхка дин. Нохчашка леладайта деза боху. Я, ден нахьалц яха. КГБшник, НКВДшник, кхахьпа нах хьадаьлла, кхахьпа. Де дакъа деаш. Цхьаъ таг яц чух. Цхьаъ ам яц, вай кхоьллина Дела вара яц. Цхьа доьналла, яхь, ваьхь, сий, пусар, онахаллам хузахь, шу петухиш хьахочена, и дош хьахо а яхь ду. Тагал яц чугахь просто. Не то, что доьналла яхь, тагал яц, просто таг ца хуьлу, уллачу къоман валахь, просто таг хуьлу, бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду ала яхьаш. И тагал ца йисна-кх шуьгахь. ХӀинца йоху шу петухиш. Аллахьи котамаш. Ла чу вуьйцу цара учитель сайн тӀаьхьа яли. Ма вовшашна стох цас. Аллах эсто бой. Ца бан йиш ма яц ас цунна мел дина гӀуллакх. И последняя публикация хьалатен, жим обсудить йийр вай цу хӀу боху. Салам алейкум, шу вуьйцу вас, Ибрахим? Салам алейкум, занятый ву. Ибрахим, важа карийри? ХӀа, ца карий. Я не могу этот видео вставить. Мне эти враги Аллаха заблокировали доступ. Там дина цара. Против кого он встал? Вот этот герой сейчас, который был. Против Дугина? Против Дугина, что ли? Я встал на путь спасения своего народа. Ну, против кого? Против гопников из параллельной конторы, что ли? Типа против ваххабни восстал? Ваххабня, не надо создавать было ваххабню. Целые тонны литературы. Все вот эти арабские, русскоязычные из этого дружбы народов. Из института Патриса Лумумбы выпускники, их не надо было присылать, вот это всё. Если бы главная контора остановила, зачем восставать тут спектакли показывать, что я против этих, против тех? Контора одна, специально вот эти противопоставления суфистов и ваххабистов, чтобы расколоть народ. И человек, который в этой системе сыграл важную роль вот этого противопоставления, он говорит, что он восстал против чего-то. Против чего? Против параллельной конторы русской. Чтобы одну часть народа на одну сторону вытащить, другую на другую. И сидеть, говорить: «Мы строим исламское государство, наша конституция — это Коран». Вот этого, да, восстал? Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду? Дукха иштта тӀом беш ду, пока под русню вы тащите чеченцев, юха, юха хӀаллакдеш, юха, юха, вай, со ма чӀогӀа хьекъал долуш ву. Я сейчас иштта с русскими, там, иштта уьш использовать беш, уьш доить бийр бу, короче, иштта, церан сацкъа мел деш. Бийр бу хӀокху русскиш иштта доить беш. ХӀокхунна хьалха дӀабаханарш ша беш все тут дебилы оказались, короче. Кто пытался и как-то ужиться, и всё, что угодно делать, все эти дебилы не знали, я вот щас самый умный, я щас уживусь с руснёй. Это просто другие не знали, надо с ними, короче, как бы дружественных, такое, чтобы было. Результат: бочка с порохом на стадионе. Ничего нового. Очередной виток исторический запустился, и всё. Хаза сибат ду вай, къонахой ду вай. Дуьнен чохь майра къам ду нохчийн къам. Дуьнен чохь майра къам ма ду вай къам. Ца хилча, вай лайна бала лалур ма бац. Параллельно были ещё другие высказывания других людей. Бусалба нахаца даха вай, керста нахаца ма даха вай. Да, параллельно, ца параллельно. Не, вот представь, Русня разыгрывает сценарий, создаёт в чеченской среде белогвардейцев и красноармейцев, которых, ну, информационно которых аккуратно обрабатывают и подсаживают на вот эти разногласия. Так, вы белогвардейцы, вы красноармейцы. Армейцы такие сволочи, их надо фуэрсайз. Они там как мушрики времён пророка, с которыми пророк воевал. Они, короче, из-за них мы в опасности, поэтому с ними надо джихад делать, с мушриками. Хоть это твой мама, хоть это твой папа. Тут же, короче, тем другим, этим самым. Так, первый хьахан наш красноармеец, ну, вообще белогвардеец, ну, или наоборот, ну, хрен с ним, без разницы. Те вторые говорят, это вот плохие, они красноармейцы, ну, или белогвардейцы, их нужно из-под кровати вытаскивать, у них будут волосы длинные, бороды, о них там завещали. И им головы будут отрезать. Вот такое сейчас настигнет. Это вообще сволочи, они хавариджи, они муваххиды, мувариджи, они пешвариджи. То есть русня создаёт всю вот эту вот движуху, и тут возглавляющий красноармейцев говорит: «Я вышел против этой белогвардейской системы, я вот себе это позволил. Стоя в русском каком-то обществе, в их компании, которые создали и белогвардейское, и красноармейское движение». И те такие: «Да, давай шампанское вместе выпьем, ты против них восстал. Тигр». Так это как раз и нужно было, чтобы ты против них восстал, а они против тебя восстали. И на религиозной почве, чтобы мы друг друга, короче, вот эти шайтаны, вот эти мушрики, вот так вот начали мочить. Восстал. Молодец, восстал. Всё, отработал, теперь пошёл нахрен в космос. То же самое и другая сторона, которая шен хилла куду ца хууш вообще полностью ехать дан волвел. Вай ца деш болу керста нахана тӀе ца гӀерташ. Вай болу бусулба нахана тӀе гӀерта вай. Пока чё-то не видно, чтобы кхузахь бусулба нахана тӀе гӀерташ. Все, наоборот, кефиром идут. Давайте слушайте все Зелимхана Яндарбиева, кто его уважал, кто его там на него ссылается, кто за вот эти шарикаты был. Именно, и дук и бог. Они все кефиром побежали, и воду вообще. Ой, цхьа хӀума дина, иза мафия ю шун, уьш тесна мафия ю шун. Ва ООН-о тахана 300 тысяч нохчи ма ву лелош, ООН-е бахьанца. Церан конвенцешций, церан инициативиций. Понятно, что они не в полной мере выполняют. возложенные обязанности на себя. Но немалую часть выполняют, и это тоже факт. Остальную часть, чтобы довыполнили, вы должны быть живыми. Мы вот должны к этому принудить и ООН, и остальных, и сами в ООНе должны быть, и сделать из неё мощную организацию своим присутствием. Мы же ООН вообще стаг яц, короче, вот тхо тигар вар, цига оьшуш как раз, ты. Я, хӀунда аьлча, восстал против них. Ну, это он рассказывает полностью тому, кто весь этот сценарий замутил, и его полностью в этом сценарии на результат пустил. Цаьрга вахана, я восстал, блядь. Да, да, молодец, я, ну, как, шёл вон отсюда. А вот, я на стадионе, вон отсюда. Так, следующий. Следующий. Ещё щас умные. Так, мы щас русских там будем доить, использовать. Да, так с ними надо было, вот так. Надо было, где надо лизнуть, где надо это сделать. Окей, окей. Флаг в руки. Только не надо над чеченским народом эксперименты проводить. Кто хочет там лизнуть, подлизнуть, договориться как-то, что-то. Ну, давайте, вон в Украине джихад. Бисмилля.